Komið sæl og verið velkomin að Rauða borðinu. Ég heiti María Lilja og með mér Sigur Jón M. Egilsson. Sæl. Hæ, herðu, það nú ýmislegt að gerast hér við Rauða borðið í kvöld sem endra nær. En við endum þáttinn hér á Bridge-móti. Björn Þorláksson, hann ætlar að segja frá á Bridge-inu. Hann hefur nú staðið sig vel í því. Mér skilst að það sé stórt mót frámundan. En hérna, já, eitthvað sem að hann gerir skil. Ég kann ekki Bridge. Nei, ég kann eitthvað, en sko, þetta var á sín tíma þegar Íslendingar eru heimsmeistari í Bridge að þá voru þið þar í heiminum sem ég man nú ekki hvað var, það sem að sko var klukkan var öfugt við ómynd við okkur og þá var fólk að vilja vakna sko bara með eitur til þess að vinna staðanværi, sko, þetta var svo spennandi. Það er hægt að gera svona íþrótt spennandi. Einmitt, já, við höfum svona nokkur svona skiptum þjóðasport. Manstu eftir því þegar hérna Magni fór í hérna Rockstar Supernova, þá var það rocktónlist að eitthvað svona þjóðasporti. Það var einmitt svona svipað, þá vakti fólk framöttir til þess að geta kosið hann. Já, ég var þá í Kúanóinu með þeirri tónlist bara. En já, það svo sem ýmislegt hér annað á segði, en við fáum fréttir frá Færeyjum. Já, það fyrir að verið kannski. Já, einmitt, við veist nú að við ættum að vera aðeins duglegri að segja frá Færeyjum. Vinarlegi vinaþjóð. Einmitt, en það er Karl Jóhann Jensen sem segir okkur fréttir frá Færeyjum og ræðir meðal annars heimsókn Kristrúnar, varnarmál, nýlenduhyggju, bókmenntir og annað við Oddnýju Eir. En þar á undan fáum við hér svona ýmislegt þéttingastefnu, en það eru hér Hildigunnur Sverrisdóttir arkitekt og Ólafur Hjálmarsson hljóðverkfræðingur og Ásta Lóadóttir verkfræðingur sem eru sérfræðingar svona lífsgæði íbúa og húsbyggingar. Björn Þorláksson, hann hefur nú verið svolítið að pæla í borgarumhverfinu og svona hvernig hvernig líður fólki best í borg. Og hvernig að borg að vera. Einmitt. Gunnar Smári, hann hringdi til London og ræðir þar við Guðmund Auðunsson, hagfræðing, bresk stjórnmál. Hann svona aðeins verið í því. Hann góð vinur okkar. Mikið rétt og hann ætlar að svona aðeins að þeir ætla að fara yfir umbótaflokk Nigel Farage sem að svona flestir þekkja sem harðlínu hægri mann og svona eiginlega bara rasista ef svo mætti að verða komast. Og sömu stundum alltaf. Já, einmitt. Hann svo samt sem aður, hann stórmerkilegu maður, pólitíkus, svona í stjórnmálalegum skilningi, þó maður sé ekki samanlónum. Þannig að það verður áhugavert að heyra hvað þeir hafa hann að segja. Hann hefur rautt ýmsu vegi, sko. Hann hefur nefnilega gert það og það allt í hennu lítur út fyrir að hann sé orðin vinsalisti pólitíkusinn í Bretlandi. Keir Starmer hefur einhvern veginn dregið verkamannaflokkinn niður í bara fyrir frostmark aðrir virðist og það er svona, já, þetta virðist vera svona næsta stór afl í breskri pólitík. Það verður gaman að hlusta á þetta. Akkurat, en þá að vaxtalækkun Seðlabankans sem að og svona stöðu leigjenda í því samhengi, en Björn Þorláks ræðir hérna við Sönnu Magdalenu Mörtudóttur og Björn Þorláks þetta leigjendamarkaðinn. Hann talaði Guðmund Hrafn Arngrímsson, formannleg í fyrirgefiði. Hann, þess að hvaða áhrif í rauninni svona tilfæringar Seðlabankans hafa á leigumarkaðinn, af því að það þetta hefur alltaf áhrif. Já. Á sauðsvartan almúgan, eins og var. Já, mikið rétt. Nei, þetta er ekki bara einhverja tölur og blaði og búið, þetta hefur allt afleiðingar. Akkurat, og þetta er nú kannski sá hópur í samfélaginu sem svona stendur ekki jafn styrkum fótum og þeir sem að eiga sitt eigið húsnæði. Vestvarinn á öllum. Akkurat. Það var bara sem sko. Og svona húsnæðis og heimilisöryggi þeirra getur verið í mikil hættu ef Seðlabankunum dettur í huga að hækka eða hvernig sem það er. Þannig að það er áhugavert að heyra hvað þau hafa það að segja. En ég er svolítið spennt fyrir reynsluboltanum í dag, Sigurjón. Það er reynsluboltan í kvöld verða mjög fréttnæmir. Það er þannig að meðal gesta er Ragnheiður Davíðsdóttir sem var meðal allra fyrstu konun til að verða lögga
og segir okkur svona smá sögur af því. Já. Og svo það hún amma Óskars. Já. Kólumbíska stráksins sem við erum öll að vona, eða flest að vona, að hann fái að vera hér áfram hjá. Það er nefnilega sonur Ragnheiðar og tengdadóttir sem eru foreldrar Óskars. Hún semst amma Óskars. Hún amma Óskars, Já. Akkurat. Og hún segir okkur alveg ævintýralega sögu. Hvað búið að berjast mikið og skrifa mörgum háttsettum. Ingu Sæland, Kristrún Frostadóttur, Þorgerði Katrínu og Guðmund Inga örugglega líka. Á þess að fá svar, ekki þetta ekki tími til að fara einhverja lögformlega leið að ráðurum. Nei. Þetta ekki það. Einmitt. Já, fyrst að kona sem að hringdi þarna mast út af Ástu Lóumálinu. Akkurat. Fyrst að það var strax fara að vinna í fundabeiðninni hennar. En þannig erum við með líf efnilegs 17 ára gamla strengs undir. Einmitt. Og það fólk þegar búið að verja háum fjárhæðum í þetta mál. Og þetta alveg sorglegt. Tilbúið til þess að taka fulla ábyrgð á honum og meðan hann er ennþá barn og þú má ekki gleyma því að hann er auðvitað undir 18 ára og líf hans í bráðri hættu ef hann verður eða hún verður brottvísað. Já, og það vita allir í rauninni, en svo það þannig að barnaverndarnefnd Hafnarfjarðar hafði málið á sinni konu, því vísaði frá sér og þá það barnaverndarnefnd Suðurnesjabær, ég held ég sé ekki að fara með neina vitleysi að segja þetta, og svo barnaverndarnefnd kemst að því að það eigi að veita honum skjól á Íslandi. Það bara þannig. Já. Og hvað þýðir það að vera komið með það í hendurnar? En lýsingar Ragnheiðar Óskars eru bara alveg ótrúlegar. Já, þetta hlýtur að fá á þau. Alla fjölskyldan. Þau þekkja öll Óskar og málið og þrá ekkert heitar heldur en hann nái bara lendingu hér. Þannig að þau hefur djúp áhrif á þau öll. Og vera í stöðum ótta að eitthvað komi upp á eða lögreglan banki hreinlega upp á og sækjan. Já, hverjum degi, hverjum mótni. Fyrsta sem Ragnheiður amma gerir þegar hún vaknar það að hringja. Eins og ömmur. Já, hvað gerir þeir hvað nótt, Akkurat. Þetta mjög vont. Svo líka hjá mér Hörður Torfason og Drífa Sigfúsdóttir fyrrum bæjarstjóri og bæjarfulltrúi. Og hún var varaformaður Landssambands eldri borgara þar til daginn. Og hún með grein sem er ofnotkun svefnlyfja. Já. Og hún nefnir þetta í þættinum. Ég held að fólk svona almennt að leggja við hlustir. Þetta hvernig breytingi verður. Það sefur ekki bara betur. Það fleira sem breytist og ekki til batnaðar. Einmitt. Já, þetta hefur gríðarlega áhrif og þetta hefur aukist ekki satt. Þessi lyfjanotkun alveg. Jú, við erum langt fyrir ofan aðra þjóðir, fjórfalt meira heldur en Danir og svona. Við stöndum okkur ekki nú vel. Nei. Við erum alltaf að plástra hlutina, Við förum aldrei einhvern veginn í rótina ef að fólki líður illa eða sefur illa og svo þetta helst það í hendur líka. En í stað þess að dæla út lyfjum þá ættum við að reyna að komast að kjarnanum hvað það er í samfélaginu okkar sem að gerir svona marga svona þreytta og veika. Já, og rænir fólk svefni. Þannig náttúrulega mest að tala eldra fólk, en þetta þýðir það að jafnvægi verður ekki eins gott, og það er vakandi og mér hætt að þau detti og það er ýmislegt í þessu. Og hún skrifaði reyndar grein líka inn á vísi.ru sem þetta. Það var nú eiginlega kveikjan að ég hringdi í hana. Og þetta er eftir þetta vert. Já. Og svo náttúrulega Hörður Torfason sem er alltaf fínn í svona þáttum. Já, hann klassískur. Já, hann er svo mennskur, svo mannlegur. Já,
Akkurat, hann alveg frábær. Og þetta bara hér eftir stuttar auglýsingar, en ég ætla hér áður en við höldum þangað ætla ég að segja smá fréttir af Gaza. Já. En heilbrigðisráðuneyti Gaza fullyrti í dag að Ísrael hafi vísvitandi skotið niður og á allar rafstöðvar og orkubúnað við starfandi sjúkrahús eða það litla sem eftir af þeim á svæðinu og séu því með öllu óstarfhæf. Þetta kemur svo sem ekkert á óvart, það hefur svona verið í að þessu áður að þeir séu markvisst að eða svona eyðileggja alla innviði og ég meina þeir eru svo sem búnir að því en þetta sem að fólk kemur sér upp ykkur á svona vararrafstöðvar og annað til þess að halda spítulunum gangandi að nú sé hreinlega búið að slökkva í þessu. En sprengjum rignir áfram gjörvallt Gaza svæðið og það eru að minnsta kosti 42 sem hafa verið drepnir frá því að hádeginu í dag en það þá bara þeir sem tilkynnt og hægt að bera kennsl á. Ísrael hefur svona verið gagnrýnt núna aðalega síðustu daga af leiðtogum Evrópuríkjanna. Þeir hafa Kristrún Frostadóttir, hún sendi nú frá sér yfirlýsingu í gær og kallaði eftir samstarfi við þvingunaraðgerðir og annað. Bretar, Keir Starmer og Frakkar, Macron og svo Kanada hótuðu því beinlínis að ef ekkert yrði aðgert og ekki, vistum yrði ekki hleypt inn á Gaza og þetta yrði ekki stöðvað, þetta blóðbað, þá myndi þið grípa til einhvers konar aðgerða, hvað sem má nú svo sem lesa í það, hvort það verði viðskiptalegs eðlis eða hernaðarleg, en almenningur í löndunum hefur verið að hvetja hreinlega til hernaðarinngrips til þess að stöðva þetta og Sameinuðu þjóðirnar gáfu þarna frá sér í gær þetta með 14.000 börnin sem að væru að deyja úr hungri og þeir nefndu töluna það er einsdæmi að Sameinuðu þjóðirnar tali með þessum hætti en 14.000 börn muni deyja á næstu 48 klukkustundum senduðu frá sér í gær sem þýðir að það eru tæpar 24 stundir þangað til að 14.000 börn eru deyja úr hungri, manngerðu hungri og þetta virðist hafa vakið aðeins í allavega yfirvöld í Evrópu til meðvitundar. Hvernig þetta, hvaða bata, svo að þið komi núna og fá eitthvað að borða eitthvað í líkamann. Hvaða bata horfur allir sér allir ekki búið að skaða eitthvað líffæri bara? Jú, það sem alvarlegt með einmitt svona mikið hungur og eru skemmdir á heila. Það eru kannski svona og svo auðvitað á öllu kerfinu, ég meina þessi börn verða líklega og munu líklega ekki bjóða þess bætur, þau verða kannski ekki alveg alltaf söm þó að þau myndu komast núna í næringu. En það allt betra en þetta halda áfram. Akkurat, en það auðvitað, en svona, svo auðvitað fer það auðvitað eftir aðstæðum og svo kannski svona líkömum og líkamsbyggingu hvers og eins og öðru. Þetta fyrir bara minna á seinni heimsstyrjöldina, Já, ég held að við, og margir vilja meina að við séum komið langt fram úr því, en uppfærðar staðfestatölur særðra og myrtra eru 121.688 særðir og 61.700 myrtir. Þetta eru samkvæmt tilkynningu frá palestínsku stjórnvöldum í dag. Þessi tala fyrir utan alltaf fólk sem týnt og undir rústum. En það jafnframt talið af. Þannig að ég sá nú einhvern tímann, það var læknarit sem ég man nú ekki alveg hvað heitir, sem að spáði fyrir að ef þetta myndi halda svona áfram þá spáðu þeir fyrir ári síðan 500.000 manns. Þannig að ég hugsa að við séum nú örugglega komin vel yfir það með öllu því fólki sem týnt.
Það er viðbjóður, algjör viðbjóður. Akkurat, en það var mótmæli við utanríkisráðuneytið í morgun. Ég fór þangað og það var mikill hiti í fólki, það var gríðarleg mæting og þetta var bara þetta klukkan 9 morgun. Og í klukkustund fólk kom þarna saman og hrópaði að utanríkisráðuneytinu. Þorgerður Katrín er að vísu í Brussel þar sem hún er að ræða við aðra leiðtoga meðal annars Gaza. En hún, mér skilst að hún hefði annars komið út að ræða við mótmælendur en hún virðist svona hafa tekið við sér svona og er svona orðin, hvað ég var að segja, svona ómyrkari í máli einhvern veginn þegar kemur að þessu, hún er svona hægt að kannski tala í kringum hlutina. En við höfum heimildir á samstöðunni að málefni flóttamanna sem eru og fjölskyldusameiningar og annað. Þetta sé núna komið ansi langt, það komin vinna við að koma hér heim eitthvað 50 einstaklingum sem eru með íslenskt dvalarleyfi en eru föst inn á Gaza. Við fórum á svona ákveðna vegferð hérna fyrir ári síðan, sóttum 200 manns yfir landamærin en síðan þá hafa 50 manns fengið samþykki á fjölskyldusameiningu og eiga því skýla sem rétt á að koma til Íslands og sameinast fjölskyldu sínum. Þetta hefur svona tekið svo litið langan tíma að einhvern veginn ná áheyrn og ná þessu fram en mér skilst samkvæmt heimildum að það sé þessi diplómatíska vinna en ég sé nú á mestu lokið og nú verði farið í aðgerðar áætlun sem að þýðir vonandi að hér verði koma fullt af litlum börnum og sameinast foreldrum sínum. Sem eru þetta óbúslega vel en þá er einmitt hægt að segja frá því jafnframt að alþjóða fólksflutningastofnunin IOM sem að Inga Sæland sagði upp samningu við fyrir ekki svo löngu síðan að dómsmálaráðherra Þorbjörg hún hafi og eða sé að semja aftur við þau svo að hægt sé að flytja fólkið. Þetta er auðvitað stór mál. Inga Sæland hafi sagt þarna upp einhverjum samningi svo litið upp á sitt einstæmi. Þetta sé svo tekið upp í öðru ráðuneyti og þar þú tekið tilbaka. Ég veit ekki til þess, þú kannski þekkir það betur. Sé svona... Ég er sjálfgæft held ég mál fara á milli ráðherra. Einmitt. Þetta er skrítið. En vonandi bara fer vel. En þú ert búin að vera ekki að segja okkur núna. Það er bara öflugur fréttapakki undan. Já, það er heldur betur. Það er bara mál eftir mál eftir mál. Mál eftir mál eftir mál. Og það er bara svona eins og svo oft hér við rauðaborðið. En við byggjum ykkur að tóka við fáum reynsluboltana Hans Sigurjóns hérna eftir stuttarauglýsingar en ég vil nota tækifærið og minna ykkur á að hægt er að gerast áskrifandi á samstöðinni á samstöðin.is, það er lítill hnappur þar sem hægt er að eins og ég segi, gerast áskrifandi og greiða lítið gjald sem að rennur í þetta frábæra og kraftamikla starf sem að á sér stað hér við rauðaborðið á hverjum einasta degi. Þannig að endilega kíkið á það. En hér stuttarauglýsingar og svo beint í reynslubolta. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samlokubrauð, maltbrauð, tjekknestbrauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, komið sæl. Við höldum áfram hérna við rauðaborðið og nú er komið að þættinu sem við kallum reynslubolta og ég er með 3 gesti. Það er Drífa Sigfúsdóttir, fyrrverandi alþingismaður og bæjarfulltrúi.
þingmaður. Varaþingmaður? Já, en ég var fórsti bæjarstjórnar og var að bæjarstjóra líka, sko. Já, þú er setið sem þingmaður ekkert þegar ég var þingfréttamaður, þetta fastið með þess vegna. Já, ég var þarna nokkur skipti. Já, Ragnheiður Davíðsdóttir, þú fjölmiðlakona og lögreglu þjónn. Já, það vil nú eiginlega tolla svolítið við mig alla tíð að hafa verið eina fyrstu lögreglukonunum. Já, þetta var merkileg tíma. Já, þetta var mjög merkileg tímabil. Já. Og svo Harri Þórðarsson, má ég segja söngvaskáld. Já, fullt af titlum, já, það er fallegt. Það er fyrir, jú. Og baráttumaður. Já, eitthvað. Hvað er búin að gera marga plötur? 26. Er þetta enn að semja? Já. Það fer ekkert í burtu. Nei. Þetta er eins og ég kalla oft, sko, minn skriftastóll, ef mér líður illa eða er eitthvað að pæla, það bara ekki eins söngu það. En ekki líði vel, eða? Jú. Er eitthvað að pæla, sko. Já. Allt fyrir mér, það er dælu öll í gegnum söngvanar, sko. Já. Texta og lag. Já, nú er líka ágætur í samtölum. Samtölum? Já, tala við. Já, þakka þér fyrir. Já, samtal hérna hjá okkur. Já. Heyrðu, Drífa, byrjum á þér. Þú ert nú nýhætt sem varaformaður Landssambands eldri borgara. Já. En þú ert með hérna grein í nýjasta blaðinu. Já. Og þetta eru hættuleg ofnotkun svefnlyfja á Íslandi. Byrjum á þessu. Já. Við erum margfalt meira, 6 sinnum meira en Danir. Já, í hversni óskopunum ætti við að geta 6 sinnum meira en Danir og 2-falt meira en norðmenn að svefnlyfjum, af því að þeir sem eru helst að taka svefnlyf er eldra fólk og þá dettur fólkið og þetta koma fyrir elliklöp og það eru fullt af hættulegum hlutum. Ef þú fær flensu og tekur svefnlyf, þá 6-faldast líkurnar á dauðsfalli. Og það er fullt af svona öðru sem að gerir það verkum að þetta er hættulegt, fólk veit ekki af þessu. Og það er þannig að við gáum út 2 bæklinga, sofðu vel, þeir voru gefnir út í Kanada og þeir lefðu okkur að þýða ánkostnaðar og það var 40,2% af þeir sem notu bæklingan í Kanada sem náðu að draga úr notkun svefnlyfja sem við tölum alveg frábært því að svefnlyf þau kannski virka í 2 til 4 vikur en það er 10,4% þjóðarinnar sem ávísað á svefnlyf. Íslendingar. Og hvers vegna í óskopunum er verið að dæla sér í fólki þegar það er svona fullt af alls konar og þið sjáu sko fólk fer út að keyra og það er svefnlyf í þeim og þú kannski stoppar ekki stöðunarskyldu þá er gott að batsa ekki fyrir fram að því og þetta er hættulegt og þú sefur að meðaltali 7 mínútur lengur ef þú notar svefnlyf sofnar fyrir menni en sefur 20 mínútur lengur þannig að það eru ekki mikil áhrif en svo ánetjastu svefnlyfunum. Og hvað er eitt af einkennunum sem að fylgja því? Jú, það er svefnleysi. Þannig að þetta er vítarhingur sem fólk lendir í og það er auðvitað mjög margir sem glíma við svefnleysi en það eru, þessi bæklingar hafa hjálpað fólki og hún sagði mér að lyfjafræðingur heima. Það er að koma fólkin í apóteki hjá henni sem vill fá aðstoð við að hætta og sko við eigum ekkert að gera kröfum að fá fullan svefn alla nætur. Við höfum þá bara að gera eitthvað skemmtilegt, fara úr rúminu, gera eitthvað annað. Við verðum bara að finna okkur nýja leiðir því að við erum hættuleg í umferðinni og við erum hættuleg á öðrum. Þetta er ábyrgðar hluti en það er hún Anna Birna Almansdóttir sem hefur stýrt þessu verkefni. Hún er prófessor við Kaupmannahafnarháskóla, kom með verkefni til Landssambandsins og við eldri borgarar voru með henni í þessu, við vorum 8 stykki og það var nú eitt svo áhuga samræn kerfið frá Patreksfirði og alla fundi. Þannig að þið sjáu það áhuginni verulegur. Þannig ég er rosalega ánægð með að það virðist vera að þetta er að skila árangri. Og þetta verður, sko átakið er svona mestu komið, svo heldur hún áfram og við með henni og hún fer í gegnum þetta. Það verður sendur úr spurningalistar og svo verður gerð loka verkefni sem hún skrifar og gengur frá og skilar. Ég held að þetta sé mikilvægt. Þannig að þetta er svona, sko, við verðum taka allt og mikið af þessu með aðra þjóðir og það er ekki bara einstaklisbundi, þetta er bara hættulegt í samfélaginu. Já, mjög hættulegt og það eru mörg dauðsföll, það eru framan á keisla og aðra bíla og það er alls konar umferðaróhöpp sem tengjast þessu líka. Þannig að það er mikilvægt að við náum tökum á þessu. Við höfum segja við þau sem eru búin að fá þetta blað hérna að endilega lesa greinina. Já, þetta er blað Landssambands eldri borgara. Já, bara síðan núna í apríl. Já, frá landsfundunum, já. Já, rétt fyrir góðviðris tíðina. Já, svo er ég vísir í dag.
Já, ég sá hana, þess vegna var ég búin að skrifa hluta af henni hérna. Já, ég setti þetta í Vísita. Já. Herðu, Hörður Torfason, það svona tímamót hjá þér. Þú varst gerðið hvað, heiðursfélagi samtakana 78? Já, ég var sæmdur heiðursmerki samtakana. Heiðursmerki samtakana? Á laugardaginn. Já. En hérna, ég tók nú aðeins svona glefs úr ræðunniðinu sem hélst að þessu tilefni, sko. Já. Ég ætlaði aldrei að gera baráttumaður fyrir einu en neinu, hvorki réttundum mínum né annarra. Þú er búin að veri síðan 1978. Að berja sér réttundum einhverja? Nei, lengra, aftur í tíma. Já. Ég útskrifaður voru 70 fyrir 55 árum sem leiklista, sem leikari. Og þá var ég búin að vera í 4 ára námi. Já. Og ég var alltaf sko svona bolti, sko, það var alltaf verið að sparka í mig, sko, því ég neitaði að ganga, að fela mig. Ég var ekki að flagga, ég var í hommi, þú veist, en ef að ég bara óbeint komin úr skápnum. Ég hef aldrei verið í þessum fræga skáp. Nei, já, þess að heldur, það var betra. Og eftir ég rætti bara í einlægni við foreldra mína 17-18 ára gamall, þau sem bara verða svo þú getur ekki verið annað. Ég stóð við það. En sko áður en samtökin verða til, sko, og það fræga viðtal 75, 1. ágúst 75, það 50 ár liðin frá því. Og þá var ég búin að þola ansi mikið hérna, sko. Og þetta viðtal, það reyndist, ég fór í þetta viðtal vegna þess að ég hélt að ætti bara að ræða þetta mál. Og svo var ég bara gerður opinberlega hommi með þessu viðtal þegar það birtist 1. ágúst. Og þetta kostaði mér næstu í lífi, það eins og flestir svona úr hinsegin-leikanum, sko. En það var til þess að ég áttaði mig á því, sko, að þetta hlutverk mitt sem listamanns. Fara til Íslands og bara taka á þessu máli, og þó ég var bara einn, það þorði enginn að koma með mér, sko. Svo ég tók gítarinn og fór bara að fara í kringu landi og vera að sýna mig, því að fólk vissi hver ég var, homminn, vissi hvernig ég leit út, það vissi allir Íslendingar hver ég var. Með stórum staf og grein. Og ég fór og auglýsti tónleika, kom ekki á tónleikana, ég labbaði niður í Kaupfélag og Símstöðina, niður á Bryggju, ég sýndi mig. En enginn talaði við mig, sko, eða fáir, en það var talað um mig. Og það var bara ég áttaði mig á því að, sko, ég fæ ekki annað fólk til að skipta skoðun með að segja því. Ég sýni sjálfa mig og leyfi því að efast, vegna þess að menn voru með sterkar skoðanir á því hvernig hommar litu út og ætti að haga sér. Og manneskja sem, og ég margótt upplifði þetta með annað fólk, að ég sá efa í það með framkomi. Og þá fyrir að spyrja sjálf og svo koma samtölin og fólk skiptur skoðun. Það margótt sagt mér, en ég breyti ekki skoðunum annara með á annan hátt. En hérna, varst þú í Sál, leiklistaskólanum Sál eða? Nei, ég er úr leiklistaskóla Þjóðleikhússins. Já, en þú segir hérna, þegar þú varst að þakka fyrir þig, að þú byrjaði mjög vel í leiklistinni. Eftir útskrifaðist ég sér það á 5 árum frá 1970, ég útskrifast með 3 samninga í vasanum þegar ég held að engin annar á okkur nefndum hafi verið með, ég var með plötu samning, ég var á samning hjá Þjóðleikhúsinu, ég var að syngja og dansa þar, og svo var ég í ferðarleikhúsinu, hérna Light Nights, og þá voru gerðið sjónvarpsþættir á 5 árum, 2 kvikmyndir, fjöldi sjónvarpsþátta, sem voru mig sérstaklega, svo kom ég fram í sjónvarpsþáttum, ég var með tónleika all land, sko, ég var með gríðarlega feril. Og ég var bara upp á við aðeins að taka, ég gerði aldrei neitt, ég var ekki með umboðsmann eða neitt, það var bara, ég var mjög eftirsóttur. Þetta hvarf svona, 1. ágúst 75, það var lokað á mig og leikhúsunum alls staðar. Samningu rift og... Nei, það var svo sem einhver rifta, það var bara lokað á mig. Og hérna, já, stellurinn var ofboðslega stór. En það
þegar maður skoðar það þá segir það meira samfélagi heldur mig. Já. Sæpur, munið þið eftir þessum tíma? Já, ég man svo sannanlega eftir þessum tíma. Ég ekki langt frá herði í aldri, þannig að ég man þegar þetta viðtal kom í Samúel. Og bara hverslas fordóma ríktu á þessum tíma. Og ég varð verið við þetta þegar ég var í lögreglunni, guð mig góður. Því að lögreglan nú einn íhaldsamasta stétt sem að fyrir finnst. Gleymið ekki einu stunni voru við sendi í útkallar sem að 2 sambýlingar af kallkyni höfðu lent í einhverju slagsmálum og annar þeirra slasast og hann var ekkert klæddur eða mjög lítið klæddur. Þá gerðu þeir það að leik sínum, félagar mínir í löggunni, að láta mig klæðan til að gera honum erfiðara fyrir. Niðurlægjan. Já, til að niðurlægja. Þetta er bara eitt dæmi. Já, og mig leið auðvitað. Já, nákvæmlega. En ég varð oft verið við þetta. Og sérstaklega á skemmtistöðunum eins og Harður var nú að segja frá áðan áður við byrjuðum upptökuna, hvernig bara var komið fram við samkynnið fólk á skemmtistöðunum. Þá var nú minna samkynniðar konur og þeir voru allavega ekki komnar eins mikið fram. En þetta fór ekkert fram hjá manni. Nei, það var opinberlega og skrifin þetta og bara svívirðingarnar í allar áttir. Þetta svona... Sko, þá velta maður í fyrir sig, hvern fjandan kemur fólki það við? Hver elskar aðra mannesku? Hvað kemur fólki það við? Manneskjan eitthvað öðruvísi? En þetta var þessi tíðarandi, sko. Við vorum ákvæðlega svona niðursoðið samfélag, sko. Það var, til dæmis eins og að fyrsta sem ég lendi í vandræðum með, það er orð, það er bara til orði kynvillingur, sódómískur, þú veist, aftanín og allt þetta. Og ég skrifaði orðabók Háskólans og það bréf fannst nú einu sinni. En svo var það til í Þjóðleikhúsinu á orðið samkynhneigður. Maður stóð algjörlega í myrkri, og svo enga stöðning og allt þetta. Já, þetta við erum breytti tímar og sjá samtökin í 78 í dag, þetta svo flott stofn, þetta svo mikil hópur af flottu fólki og svo klárt. Þegar þú segir þetta að, sko, þegar ég bjó í Ólafsvík þá var viðurkenndur hommi þar. Já. Maggi. Já. Og mér fannst einhvern veginn, það var bara. Ég er að segja fólkinu þar, það til hrós, að þetta var bara. Það var enginn eitthvað, ég hef aldrei talað, það er bara... Þetta er aldrei stefnilegt, eins og Ólafsvíkingar eru þeir fyrstu sem rétta mér hjálparhönd. Og þeir ráðaði mig til sín sem leikstjóra í haustið 75 minnum. Og það alltaf verið, sko, það var bjargvættur minn, þá voru leikfélagin sem ég hafði unni með. Það byrjaði þarna, já. Já, það var aldrei rugl og fyllir í og vitleysa í minni leikstjórn, sko. Já, svona er það. Sem betur fyrir hefur þetta breyst bæði mörguna og ástir fólks. Man skilur ekki, sko, hvað fólk að láta að fara taugarnar ef þú elskar eitthvað. Og ef maður skoðar Ameríku líka, það er sjálfsagt að vera agnast út í þetta og ef að kona gefur brjóst, þá var það eitthvað vont. En þú mátt skjóta og drepa 20 manns í bíómynd og það eru leyfðar. Ég skil ekki þetta viðhorf að eitthvað jákvætt sem þeir snú alveg við og gera neikvætt, en eitthvað sem er svo neikvætt að skjóta og drepa, þetta er öllu snúa haus. Já. Þetta er mjög undarlegt. Enda er sko, mín reynsla þegar ég byrjaði að fara í kringum landið sem yfirlýsti eini hommin á Íslandi. Fólk var ekkert á móti mér. Nei. Það voru auðvitað inn á milli, en fólk, bara þegar ég talaði við það vissi ekkert okkur annað en ljótar sögur. Og þess vegna var það að stefna við að kalla saman homma og lesbíur og fara að vinna okkar eigin málum, efla samstöðuna og upplýsa. Það er stefna samtakana frá upphafi og er enn. Með gríðarlega góðum árangur. Enn til fólk sem hefur eitthvað á móti ykkur.
Já, elskar mig. Við sjáum það bara kringum sko... Það ekki 10 dagar sem maður réðist að mig. Já, með svoleiðis svífringur, sko. Virkilegt. Já, það þarf nú ekki mikið að stíga tærnar af fólki til þess. Það hringdi einmitt kona á þann að skamma út á þessari grein. Já, þetta Af því að þetta var eitthvað sem henni fannst mjög óþægt að lesa. Svefnlyfin. Já, svefnlyfin, sko. En ég meina, eins og ég sagði, þetta hjálpar almenningi, þá það bara þannig. Og það ekki allir á sama stað. En ég alveg sammála, það bara þannig. Ég man nú ekki eftir viðtalinu við þið, þó ég hef heyrt það, en ekki á þessum tíma. Þú eina manneskja sem ég man eftir ég man alveg eftir að heyrtum viðtali en þá var maður bara maður var upptekinn við aðra hluti og svo fannst maður það kannski bara ekkert mikið mál. Nei. Það líka sko systir mín samkynhneigð og kom út úr skápnum þegar hún var eitthvað 25 ára og okkur fannst það bara nákvæmlega ekkert mál en aftur hún móti amma sem þá var hún mjög fullorðin, hún var ekki beint, hún var svo hissa, hún vissi ekki að þetta væri bara hægt. Hún sagði, elsku Binna mín, getur þetta verið rétt? Hún var alveg steinhissa á þessu. En núna þá velti ég því ekki einu sinni fyrir mér hver samkynhneigður og hver ekki, það skiptir bara engu máli. Nákvæmlega. Svona það. Sko, förum yfir í svona eitthvað sem hefur að gerast í samfélaginu. Mér langar svolítið að byrja að tala Eurovision söngkennina. Þetta ég veit ekki hvað að segja þetta. Til að byrja með allir bara að segja þetta að mér finnst íslenska atriði svona bara eins og vel hefnað bekkjarpartí sko, eitthvað svona. Þetta heilla mig ekki nokkurn hátt en það mikið að þetta sigraði heima. Þetta svo gott það alltaf að segja en svo þetta með Ísrael og það hvað þeir fá mörg atkvæði frá sko, áhorfundum og þetta einhvern veginn svona fullt af einhverjum efasemdum. Já, sko, við tókum fyrst þátt í þessari keppni árið 1986 og við höfum aldrei unnið hana eins og allir vita. Ég held að við vinnum aldrei í þessa keppni fyrir við fáum einhverja professional laga og textahöfunda til að semja sérstaklega fyrir keppnina, eins og Svíarnir hafa marggott gert og unnið hana. Við erum alltaf með. Við erum alltaf einhvern veginn með og þeir sem að vinna undankeppnina hér heima eru oft svona fyrir tilstilli unga fólksins og oft bara hreinlega krakka, barna og unglinga sem nota mikið snjallsímana sína. En varðandi Ísrael að þá var ég eiginlega alveg steinhissa hvað þeir náðu góðum árangri með hvernig þeir eru búin að koma töluna. Ég hef engan á þessu, ég horfi alltaf íslenska lagið og einhverjum. Og þegar kom þessi búki til Ísrael og þeir fóru í fyrsta sæti, wow. Býtu, ekki var Rússland með núna? Nei. Hvernig stendur á að Ísrael fekk að vera með en ekki Rússland? Nákvæmlega. Þeir eiga peningamarkinu. Nákvæmlega. En sama tíma krakkar og við erum að horfa á algjöran hrylling sko. Algjöran hrylling. Ég gerði það í fyrsta skipti mjög meðvitað, ég kveikti ekki á sjónvarpinu vegna því ég veit að það, sko þetta eins og með útvarpsþætti og fleira, það hægt að mæla hlustun. Og kveikir ekki á þessu, þá það í raun og vera að mótmæla. Ég sé það þannig. Já, ég aftur hvort að kæmi eitthvað fréttnæmt. Það í mínu eðli svolítið. Já. En sko, þess erum að horfa á núna að þetta svolítið hryllingur og svo bara í dag að þá kemur sko sendinendin á Vesturbakkann og það eru viðvöruna skot bara. Já, það. Það er skutengan en bara var á við, bara fari ekki langt. Já. Ég get einhvern veginn alls ekki skilið á hverju að það má ekki senda hjálp til þessa vesælins fólks. Stoppa hana.
Af hverju? Þeir eru að reyna að drepa. Þeir eru að því. Hefur þetta ekki alltaf verið þarna niður frá sko þessar hótani, ég ætla að drepa ykkur, alveg þurka ykkur út og það hins var ámáti, ég ætla líka að gera það við ykkur. Þetta bara búið að vera átök. En nú horfum við upp á að vera að gera þetta sko. Þetta hefur verið í gangi, þetta ekki að byrja núna. Hamas búin að vera að skjóta og drepa líka, en þetta bara svo óhugnalegt núna. En svo líka vandamál hjá okkur líka hvernig við setjum upp öryggisráð Sameinuðu þjóðanna. Þú veist, það alltaf einu stóru þjóðunum sem neitar og þá aldrei hægt að gera nokkuð skapaðan hlut. Það verður að breyta kerfinu svo að setja að ganga inn í svona, af því þetta mun aldrei heppnast og peningarnir sem þeir dæla og völdin sem þeir hafa yfir stjórnmálmönnum allan heim, það er með óhugnalegt. Þess vegna gerir enginn neitt. Og þeir komast upp með þetta. Þetta á ekki að vera hægt. Nei. En samt, ég veit ekki að ég allar ævi lifa við þetta. Það Kúbudeilan, og ég er það gamall og svo var einhver brjálæðingur í Afríku, ég man þegar ég var á námsáran, hann drap svoleiðis Idi Amin Uganda. Sko, veröldin svo full af þessu og í dag það er besta sem ég ger, ég bara slekk, ég næði þess ekki. Já, það var ekki sagt þetta hérna reyndar líka. En samt sem áður þá, við sem horfum, þá þetta að gerast nú. Við erum að sjá börn sem ekkert nema skinn og bein og hjálpargögnin eru til, þeir hleypa ekki að fólkinu. Þeir búin að hleypa ykkur inn á Gaza en ekki til fólksins. Og foreldrar eru með börnin sín bara sko deyjandi fanginu úr hungri. Óhugnalegt. Ég ætti að hugsa, sko, getur ekki einhverjir bílstjórar að tekið sér saman og fara upp í fremstu bíluna og bara gefið í? Þeir eru drefnir. Þeir hleypa engum. Þeir hafa nú verið að skjóta á sjúkrabíla og hvað sem og logið öllu. Hafið þið tekið eftir hvaða rök þeir hafa fyrir þessu að hleypa? Ég meina, ekki segja þeir berum orðið, þeir ætla að svelta þjóðina. Þeir segjast alltaf að losa sig við svæðið, það er bara þannig. Það er engin rök sem hníga að því að stoppa mannúðaraðstoð. Hjá þeim, jú. Þeir ætla bara að drepa á. Það er samt. Og þeir komast upp með það, alþjóðasamfélagi hefur ekki náð að grípa þannig að þetta gangi ekki. Þeir þykjast ætla að senda eitthvað en þeir mun ekkert gera það. Nei, þetta er óskiljanlegt fyrir okkur. Mjög vont mál. Mér finnst það hryllingur. Þetta er hryllingur og alla daga, maður horfir á þetta alla daga og maður er svo algjörlega, getur ekkert gert, máttlaus. Það er óhugnalegt. Já, þetta er það. Því miður bara Sameinuðu þjóðirnar og bara valdamenn heimsins, þeir eigi að gripa inn í að maður. Þá snýr maður sér bara eigin landi. Og þeirra besti vinnur Ísraela er stórveldið Bandaríkinn. Nákvæmlega. Og það er bara verið stuða til að þeir eiga það bústalega. Og svo ósmekkli náttúrulega forseti Bandaríkjanna fór að tala um að hann ætlaði að gera þarna svona bara gala baðströnd og sólarbæ sko. Það er nú ekkert í hans ferli sko. Þetta er stórundalegt allt. Ég held að sé alltaf verða fleiri og fleiri sem að þegar koma fréttir frá þessu að það fólk bara tristi sér ekki til að horfa á þetta. Það hefur fólk sagt hérna sko að bara falli í grát þegar það hefur verið að horfa á þetta. Þetta er svo mikið skelfing og óhugnalegt og öll þessi börn. Þetta leikur svolítið út í samfélagið og þetta dregur sko alla einstaklinga, þetta veikir varnir okkar í samfélaginu. Við verðum, ef að þeir með að gera þetta þá má ég það líka. Það losnar einhver siðmenntun í okkur, hún losnar og við förum bara að ráðast á annað fólk líka, við megum þetta, þeir gera þetta, því ekki ég. Þetta er eitri sem fer út í heiminn. Ég horfði á mjög merkilegan þátt í Ríkissjónvarpinu í gærkvöldi, sem heitir Torgið. Þar var Daði Már Kristjánsson, fjármálaráðherra, hann teldi þar fjöltefli. Var á Grundarfirði? Já, það var verið að ræða veiðigjöldin og það var hann og Heiðrún Lind Martinsdóttir, framkvæmdastjóri FSF sem voru þarna og svo með það var spurt sko hverjir eru á móti og það réttu allir upp hendina nema Daði Már.
Já, var það allir bara allir? Já, hann sagði reyndar í gríni, skils mér við stjórnendun, allir þið ekki að segja eitthvað sko. Hvernig var valið í salin? Það bara íbúar. Er ekki bara íbúar dauðhrættir að missa allt úr höndunum? Þetta er atvinna sem eru hugsa. Þekki þess að menn persónlega suma sem voru þarna. Já. En mér bara finnst þessi uppsetning alveg sama hver hlut, uppsetningin er galin. Galin að gera þetta. En leið þá getur maður lært að því að sjá þetta gerast. Þetta, ég hef gert fjölda söngva þetta, að koma inn í pláss, það sem að þorir enginn að segja neitt upphátt. Og ef eitthvað er sagt þá tjekka, er eitthvað nálægt og að helst ekki sjást tala við mig út á götu. Og þegar ég gert söngva svona ástand, það sem að menn ganga ansi langt í að stjórna mínu samfélagi. Þú rækinn í burt eða þetta var svona. Það er svona enn, það fór enginn að segja neitt. 84 kemur kvótinn. Já, þegar kvótinn, þegar fara Austfirðin að sjá heilu plássin, það voru tóm hús alls staðar. Já, það voru til að spreita sig og Stöðvarfjörður. Já. Þau hafa ekki búið sitt barn sín. Reyndar komið eitthvað svona, Já, flestu fjörðunum. Allir talaði þetta, hvað gertu þessar fjölskyldur. Höggin sem voru á sundraði, fjölskyldu sundrað, bara því að einn þurfti að taka kvótann. Eitthvað svona. Það voru stóru mistökin þegar þetta veiðistjórnunar system var sett á að leyfa hvað kallast það að selja kvóta. Það er 91 sem það er gert. Það er setna, og veðsetningin, af því að það voru eign þjóðarinnar og leifa veðsetningu, það finnst mér ekki gangu. Aldrei var þessu fólki bætt eitt eða neitt. Nei. Sama í hruninu. Bara eitthvað svona ímynda dæmi, eitthvað fjölskylda kannski nýbúin að byggja sér hús og allt í góðu, svo bara búið. Og þá sitja þau uppi með húsi og skuldirnar og enga atvinnu. Bara horfa eftir tóran. Ég sem leikstjór, ég sagði við leikfélaginu og þegar ég kom á staðina, ég vil einbýlishús. Og það var að því að ég var alltaf svo fyrir miklum árásum, ég þurfti að passa mig. Það var yfirleitt á þessum stöðum, ég fekk einbýlishús. Já, laust. Já, þetta er óhugnalegt. Það kom upp staðan, á maður ekki að kaupa þetta hús fyrir 100 skall, eitthvað svona. En ég verð nú að segja það, ég dáist að þessari ríkisstjórn að hafa komið fram og standa við það. Þetta er mikið mál. Maður er loksins, eins og ég sagði daginn, loksins það örlar á von í áttil stjórnmálamanna. Ég hef ekki treyst þeim, hingað til. En ég er alltaf inn að fá smá von. Það er að koma ríkisstjórn sem er að vinna fyrir fólki, þau eru bara alltaf inn að fara að vinna sína vinna. En Davíð Már, hann sem sagt stóð sína plikt bara alveg. Flottur. Hann var þarna, svo búið að birta myndir hann sem tekna svona skjá, hann lokuð augun eða gal upp í munnin eitthvað svona til að reyna að draga niður, Já. Sem algjör, ekki sterkari maður en að þetta færi með hann, Ég veit ekki hvort það var spurt að því í gær, hvernig stæði á því að það væri svona umpt ástandi hjá útgerðarmönnum að þegar að vinnslustöðin í Vestmannaeyjum var að borga 2 milljarða í arð, var það ekki? Jú, Ísfélagið. Sumargjöfin. Menn er búin að tróða bara sokkun í kóki á mér þegar ég segi þetta sé bara eðlilega ávöxtun af því mikla fé sem er bundið í fyrirtækinu. Þá er eitthvað kapli sem ég er ekki byrjaður á. Ég sé bara tölurnar og ég segi, gátt ekki fresta aðfundinu frammi við þetta til að vera ekki að borga þetta í miðri deilunum. Það er alveg sama. Það er verið krúttlega. Ég ger nú ráð fyrir Ég hugsa ekki þannig. Þetta er ég á þetta, ég má þetta. Ég ger nú ráð fyrir því að Samherja menn séu nú ekki á horriminni heldur. Nei. Þeir eru nú fjárfest við og það er komið allt frá því sem er í sjónum. Sjóðareigninni. Og svo fer það út á suður peningarnir þar. Þá veltir maður í fyrir sér, hvað verður næst? Verður selt frá okkur heita vatni okkar eða? Það er búið að selja það víða. Ég skal bara segja ykkur það. Lindirnar okkar á annan hátt. Ég las í einu Landsvirkjablaði sem það var að vera kvarta mikið yfir því hvernig við tækjum þessu. Við skulum ekki skilja það að veiðigjöldin skerði þeirra samfélag og fleira. Og þá var að hvort ætti ekki að setja auðlindagjald á heita vatni til þess að Orkuveitu Reykjavíkur.
Mér finnst það vera allt annars eðlis, þessi áratuga gamalt fyrirtæki sem að við í landi sko Reykjavíkur. Er það? Sko þetta er auðlind. Já. Ég meina það er búið að selja eins og þú veist á Suðurnesjum við, það er búið að selja. Þetta er orkan og þetta er auðlind, rafmagn, hitaveita, heita vatni, sandurinn, þú veist það vantar sand allan heim og eru að flytja 1000 kilometra til New York. Þú veist þetta eru auðlindir úr landinu. Af hverju má það gera auðlindagjaldið og nýtir náttúru auðlindir? Já. Ég sé bara ekki mun á þessu. Þetta er náttúruauðlind. Já. Og ég til að það megi. Þetta er engavæðast meir og minna. Af hverju er þetta fólk að græða á þessu? Já. Sveitarfélögin seldu flest sinn hluti Hitaveitu Suðurnesja. Já. Og ég er ekki viss að það hefur verið góð breyting en ég held nefnilega að það skiptir svolítið máli hvernig þetta er meðhöndlað. Já. Það er eins og Ísavía, OHF, þú veist, já. Svo stofnaði bara fleiri hlutafélag og þá þurfur ekki að fara eftir neinum lögum og reglum á ríkjunni, hvorkum ráningar eða annað. Þú veist, það er svo mikið verið að leika sér með þessar eignir sem að voru ríkisins eða sveitarfélagana. Ertu að meina, Drífa, að það er alveg eins að borga auðlindagjöld fyrir heita vatni sem við notum, alveg svo til dæmis að fá að skoða Þingvelli? Það er bílastæðagjöld? Já. Af hverju borgar ekki fyrir, hver á að borga það? Þú veist, þessi ferðarmenn sem kom hérna, geta ekki alveg eins borga til móts við okkur. Því annars borgum við þetta með skattpenningum. Er það nokkuð verri aðferð? Nei, við erum náttúrulega búin að borga ansi mikið. Já, höldum áfram að borga. En þeir taka þá þátt í þessi ferðarmenn sem koma. Ég telst nú í hópi vandra ferðamanna heiminn. Mér munar ekkert, ég veit að þegar ég er að fara í eitthvað land sem ég þarf að borga fyrir, þá veit ég það og ég gerir það með glöðu geði því að ég sé það sem er vel gert, mér langar til að sjá eitthvað staði, eitthvað slíkt og ég borga alveg glaður fyrir það en ég skal segja ykkur og þið vitið það náttúrulega að bara undanfarin 10-15 ár þar sem áður var frítt allt í ennast að borga kannski 40-50 eurur í dag, þetta kostar rosalega mikið og hérna, ég sem betur fyrir, ég er búin að sjá flesta af þessu, sko, en hérna, við erum að sjá þetta með sundlaugagjaldið, eldri borgarar, við erum alltaf að fara að borga í laugarnar og það er til þess að hérna, er það ekki, tengist það ekki túristunum? Jú, svo sé þetta rukka þá sem eru 70 ára eldri. Mér finnst alveg sjálf það er alltaf að ég borga túrist, ég ekki þessi túrist, ég borga glaður meira heldur en innlændur. Sko, það eru bílastæðagjöld og það er, ef ég fer rétt með, gerð krafa að það fær í uppbygging á stöðunum og það hafa þeir engan veginn staði við. Þeir rukka bara rukka og uppbyggingin, hún lætur bíða eftir sér. Og snar hækkuði allt inn, ég var að borga mitt bílastæðagjald, 32.500 krónur. Fyrir 3 árum var þetta eitthvað 5.000 kall í krónus, ég maður það ekki nákvæmlega. En það er allt inn snar hækkaði. Já, þú byrðið í miðbænum. Já. Og akkur að þarf ég að borga 32.000 krónur fyrir bílinn minn á ári og ofta tíðum leitenda bílastæði, mjög erfitt að finna bílastæði. Svo fer ég hinum með við Snorrabrautina, það er frítt. Þetta er mismunum. Akkur þeir í útkværifunum að borga ekkert. En við sem búum hérna í bæ, við verðum að hafa bíl. Það er bara þannig. Sko það er, til dæmis í Stokkólmi, það sem ég þekki nú vel til, þar eru bókstaflega borga fyrir bílastæði allstaðar, sama hvort það er í útkverjum eða annar staðar. Já, það á að vera. Og þetta er stefna borgaryfirvalda til þess að beina fólki inn í almenningssamgöngunar. Sem að væri gott að blessa að gera hér á landi eða væri þá almennilegar almenningssamgöngur sem það eru ekki. Það er málið. En þetta er stefna þegar ég á Reykjavíkurborg að gera þetta þannig að ég verð að velta fyrir mér það sem að þú ert að kaupa þér íbúð eins og þarna við norra flugvellinum Reykjavíkurflugvelli og þá farið 1 bílastæði og eins og þarna nokkrar eldri dömur sem búa þarna. Þær þor ekki að fara út eftir 4-5 á daginn því að þá getur ekki lagt nú nálægt til þess að geta að labba inn til sín. Og ef það ætla að koma gestir til þeirra vinkonunnar að eldri kantunum, þá treysta þær sér ekki af því að þær geta ekki komið þarna. Þær verður að hittast annars staðar. Það er Þorfinsgötunni eða það? Ég man ekki hvað þessar,
Ég er utan bæmannski. Það ekki valdsferðir. Við þekkjum þetta sem búum hérna á vissum tímum að hreyfa ekki bílinn. Já. Og ef við hreyfum bílinn, þá hefst þetta hringsól þegar maður koma heim. Já. Og stundum finna bílastæði, maður bara keyrir þangað til eitthvað drattastúrstæði, hring eftir hring, allar götturnar. Ég bjó í Þingholtunum í 27 ár og ég var þeirri stundu fegnust þegar ég fluttið að. Já. Það var hryllingur orðið vegna þess að í hvert skipti sem að gamalt hús var rifið, einhver hluta vegna, þá kom heil blokk í staðinn. Já. Og það kostaði bílastæði fyrir 10-20 manns. Og það var bókstaflega ekki hægt að fá bílastæði þarna á ákveðnum tímum. Nei. Fyrir utan og allt skröltið í ferðartöskunum og rútunum þegar Airbnb byrjaði og allt það. En þetta nú það sem að gerast eins og ég mikið í Uppsölum, þar sem ég að passa barnabörn nokkra vikur, nokkra mánuð ári. Og það bara þannig, maður sér að, þú kaupið alltaf rétt til leggja hvaða hverfi sem keyrir nálægt miðbænum, ekki kannski alveg í úthverfunum, en þú getur ekkert lagt að því að þarna stendur að ef þú ert ekki býrð ekki á þessu svæði, þá mátt ekki leggja þar. Já. Og það það sem kannski þyrfti að vera hérna, að þeir sem eru með leyfi til að leggja á svæðinu fá að leggja þar, aðri vera bara að leggja annars þar. Og ég held að það sé svolítið málið, en það einmitt verið að beina í almenningssamgöngur, en þær eru svo lélegar þessar almenningssamgöngur. Það ekki hægt. Að fólk treysti sér ekki til að nýta þær, en það þurfa að vera betri. Það umhverfisvænna. Það aldrei síðan, þegar ég bjó í Danmörku, ég kom hingað, pabbi bjó upp í Breiðholti og ég var hjá honum. Ég labbaði frekar í bæinn heldur en að bíða eftir strætó sem keyrði svo fram hjá mér. Úps, það kom oft fyrir. Get svakalegt. Ekki að því að það varst þú. Nei, það var bara brunaði frá, Ég var að taka viðtal við mann sem var svona sérfræðingur í þessum málum. Og hann sagði hérna sem ég jeppaði fyrir framan húsið á þér, þú þarft stæð undir hann, stórt og mikið, fyrirferð mikið, svo keyrir í vinnuna og þú helgaði þér svæði til að komast í vinnuna, annars kæmist ekki neitt fyrir hennar bíliðinn, svo stoppar á bílaplaninu í vinnunni, ferði inn að vinna, svo leiðin heim, þá gerir þetta aftur, þá fyrir helgaði svæði á götunum, stoppar í bónus til að fara, það stæði líka. Og þá ég var búin að reikna út hvað þessi eini bíll hafði tekið marga fermetra yfir daginn undir sjálfan sig Þannig að þetta svona Það er að reikna þetta á ýmsan hátt. Já, þetta var mjög skemmtileg samlíking því að þetta svona margir bílar bíða og hver og einn þarf sinn hluta að gatnakerfinu. Og ein hverju bíl. Já. Heyrðu, en nú förum við yfir í lokuna þetta njósnamál. Hvað Páll Magnússon fyrir múndastjóri, hann sagði við mig þegar hann sá fréttina þetta var reynda daginn eftir það, þá var svona hann hló bara, hann tók þetta bara eins og þetta var eitthvað brandari, þetta var eitthvað svo aulalegt allt saman. Þetta var allt mjög aulalegt og þetta kom mönnum mjög í opna skjöldu því að einhvern veginn höfum við stært okkur af því hér á Íslandi að engin spilling væri innan lögreglunnar. Við horfum á bíómyndir þar sem að hver löggan upp á annari sem að í einhverjum monkey business. En hér hefur maður álítið það að lögreglan væri heiðarleg fram til þessa og þetta kom mér mjög á óvart og það sem kom mér kannski mest á óvart var að þessi menn skyldu hafa haft aðgang að gögnum hjá sérstökum saksóknara eða ríkislögreglustjóra eða hvað það var og vera samt í einhverjum engabusiness að njósna menn út í bæ og nota þessi gögn til þess. Og þá velta maður líka fyrir sig hvar fengu sjónvarpsmennirnir þessi gögn. Já, það svolítið spennandi. Það þó sem aldrei að vita það. Já, við fáum sjálfsagt aldrei að vita það, en það skiptir ekki öllu máli. Heldur að þetta komst upp. Það versta sem ég man eftir að gerðist í löggunni í svona spillingamálum, ég eftir að tala um það var einhverjir sem voru í húsleit sem stunga á sig nokkrum 1000 köllum með eitthvað svoleiðis og þeir fengu áminningu eða eitthvað og síðan var ekki meira rætt um það, en það var nú það versta sem man eftir, og svo einstaka sinnum þegar það voru ólögmætar handtökur og beitt óþarfa hörku. Já. En ekki svona mál af þessari stærðargráðu En þetta var eiginlega hjákátlegt, þetta var það. Þetta var
Þeir voru það er eins og þeir væri í einhverju lögguleik. Já. Einhverju svona... Já, bóhasar. Já, bóhasar. Undarlega svona skrippó. Já. Þetta var það, en samt þetta ekki alveg alveg. En mér fannst alveg ótrúleg svörin hjá sérstökum saksóknara þegar maður spurður að því hver bæri ábyrgð á þessu. Og það eru auðvitað þeir sjálfir sem ber ábyrgð á þessu, sem að huguðu sér svona. Hvað þið sagt við bara mörgum öðrum tilvikum þar sem að undirmenn gera eitthvað af sér? Já, bara ef þú ferði í gögn á sjúkrahúsi og það nú skráð hverju nota það, þá yrði það litið mjög alvarlegum augum ef þú ferði að skoða eitthvað sem áttu ekki að skoða og tala nú ekki þú getur tekið það með þér. Þetta eitthvað sem menni áttu náttúrulega að vita hvaða gögn þið voru með. Þannig ég skil þetta ekki, þetta mjög skrítið mál. Nei, ég held að það sé afskaplega vont fyrir alla, en hérna, sko... Mér finnst það líka svolítið umhugsunarvert að við skulum láta það og talið að nokkur beri ábyrgð á þessu. Og þetta svo oft svona í þessu samfélagi okkar. Ef einhver brýtur af sér í opinberu starfi, hvort sem það bara, við þurfum ekki að nefna það er bara komið fyrir alþingismenn og fleiri, það þarf eitthvað mikið að gerast til að viðkomandi að segja af sér. Út í Svíþjóð, ef mann rétt frekar í Noregi, þá var einhverju þingmannum á að kaupa mjólkupott fyrir kortið í þinginu og hún sagði af sér. Það kannski svona absúrt dæmi, ég segi það ekki, en hér má eitthvað mikið ganga á til að menn segja af sér. Það alltaf á Íslandi, sko, það alltaf hlaupið í afsökun. Það alveg sama hver það að sem gerir eitthvað af sér. Mamma sá svo erfitt. Það kemur alltaf eitthvað svona, já. Já, eða það sem oftast heyrist nú, við munum læra af þessu. Já. Það alltaf, þetta sko einu sinni, ég var að Andri Snær talaði hrædda þjóð og ég var alveg sammála því, en mér finnst þetta orðið einkennandi á Íslendingum. Það gerist eitthvað og það allt afsakað. Já, nákvæmlega. Það tekur engin ábyrgð. Það alltaf afsökun fyrir þess og hinn. Algjörlega. Staðreyndir út af borðinu. En það líka kannski að því að við erum allt og umburðalinn þjóðin í þessum málum. Annars kæmist menn ekki upp með þetta. Við mótmælum ekki nógu kraftalega. Það eitthvað að okkur að við skulum samþykkja þetta. Já, svo ertu bara eins og ég að vera mótmæla hérna og bara eins og ég segi bara hreitt út, sko, rastilla alla stjórnmálamennina með búsaldabyltingunni. Það ekkert smára sem ég fengi fyrir það. Eineltið og njósnirnar og svívirðingarnar og það hefur gengið. Frá löggunni? Nei, ekki frá löggunni, nei. En bara löggan lá nú undir grunn. Njósnir og svona klikk í símunum og allt þetta. Nei, það bara þegar ég að tala þegar eitthvað gerist og að mótmæla að þú bara eitthvað klikkað. Átt að mótmæla. Hvað alveg? Já, en sko... En ég man nú eftir góðu tilviki þegar Sigmundur Davíð þarna gerði upp á bak á sér og Austurvöllur var svo kjaftfullur. Ég lagði bílnum mínum fyrir utan Hótel Borg, ég vildi vera komið snemma, ég náði hann ekki fyrir einhvern tíma seint kvöldið. Burtu. Það var stór stund. Og það að því að búsaldabyltingin heppnaðist og fólk vissi þetta. Það lærði og gerði þetta. Ég var staddur á Nýja-Sjálandi á fyrirlestarferð og það var hringt í mig, getur ekki komið til Ísland eins og skot. Það tekur meiri sólarhring að koma, svo ég sagði það allt liðið hjá, sko. Það þessi tekið Bjarna Ben niður í liðinu, sagði ég. En þetta hérna, sko þetta moment sem var þarna til, stórkostlega. Þjóðin hafði sigur þar. Já, hafði það nefnilega. En svo þynnist þetta út. Já, svo þynnist þetta. En ég held að koma upp önnur neykslismál sem kannski ekkert í gert. Það gerðist með Bjarna Ben þegar hann var að selja pappa sínum í bankana. Sko ekki bara eitt skipti, nokkur skipti og það bara allt í lagi, en svo það líka viðhorf stjórnmálaflokkan mismunandi til þess og hans flokkur telur þetta sé minna vesinn og minna málheldur en fólk í öðrum flokkum og þetta mjög undarlegt. Ég skil ekki hvernig hann komst upp með allt þetta, Æsopon og nefnið að Panamaskjölin og þetta. Ég get ekki skilið þetta.
Nei, og að selja bréf í rétt fyrir hrun, korteri fyrir hrun. Já, nákvæmlega. Það svindl. Það var skuggalegt. Já, og maður alveg verður svo bálillur þegar maður sér þetta og heyrir. Og maður verður svo vannmáttugur líka. Já, það málið. Fólk varður ríkt þarna. Eðlilega reitt. Þetta gegn réttlætis tilfinningum hans þegar svona gerist. Já. Og ætti ekki að gerast. Það bara synd og skömm að það hefur alltaf fengið að ganga áfram að því að hann var svo valdamikil. Já, en nú það staðan samt svo að hvorugur þessa stjórnarflokka, Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks í ríkisstjórn. Það bara þess að segja það að fæðast nú. Eða bara kosningasögu okkar. 3 konur sem stýra núna. Já. Það spennandi finnst mér að fylgjast með. Já. Það kunna ágætlega að koma fyrir sorði og hafa bara, ég bara hlakka til að fylgjast með. Já, ég meina, ég ánægð með þetta frumvarp þeirra til breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu eða veiðileyfagjöld. En svo ég ætla að sjá hvort þar standa undir væntingum í mörgum. Já, það málið, maður býður aðeins. Býður eftir því. Þetta allt annað blær á þessar ríkisstjórn heldur fyrir. Það fyrsta. Hingað til bara í stjórnmálum. Ég hef bara aldrei orðið var við svona finnst mér. Nei, og þá bara okkar fólksins að vona að þetta skili sér með einhverjum hætti til okkar hinna. Já. Sem að Já. En svo búið að láta svolítið illa í veikasta hlekknum, flokki fólksins. Það allt tínt til núna, svona til að reyna að höggva í þau. Sko, maður velti svolítið fyrir sér ýmsu þegar að, ég veit ekki hvort ég má segja þetta, ég verð ábyggilega barinn fyrir það, en þarf ekki að setja fólk í embætti, stór embætti sem að veldur þeim. Ég ætla ekki að nefna neina nöfn. En við í fjölskyldunni minni erum búin að vera að berjast fyrir tilvist lítils drengs frá Kólumbíu. Sonur minn, hann tók hann inn á sitt heimili og búin að vera með hann í 2 ár. Og þetta fylgdalaust barn á Íslandi sem á að fara að flytja úr landi. Þessi sem hefur búið að vera fjallast um. Óskar. Og þetta svo hryllilegt mál að Útlendingastofnun segir að hann eigi að fara og hann hefur engan til að taka á móti sér úti, engan. Og pappans, hann var sendur héðan með enga flugvél og 2 lögreglumönnum út og pappans hljóp frá honum leið og hann kom á flugvélinn, hann var með honum í flugvélni og skildi hann eftir og hann var á götunni í heilan mánuð þessi drengur. Eftir að lögreglumennina sem voru með voru búin að reyna í 2 klukkutíma inn í flugvélina að hafa samband við eitthvað sem að gæti tekið á móti honum og það var enginn. Sonur minn fer út og sækir hann og komið með hann aftur og það verið að berjast fyrir tilvist þessa drengs. Það sýsti því fór út að sækja hann? Nei, sonur minn. Og núna, talandi flokkfólksins, það þess vegna sem ég að nefna þetta. Ég búin að senda inn í Ingu Sæland 2 pósta og beða hann að svara mér. Ég búin að senda Þorgerður Katrínu pósta og ég búin að senda Kristrúnu pósta og líka barnamálaráðherra, fleiri en einn. Ég fæ aldrei svar. Þeir virða mig ekki svars. Hvað þessi? Þetta mjög algengt. Og svo vorum við að fá í dag og það ljósi punkturinn í þessu öll saman. Við vorum að fá hérna álit frá Barnaverndarnefnd Suðurnesja sem tók yfir Barnaverndarnefnd Hafnarfjarðar vegna þess að þeir voru bara vanhæfir þar. Ákveðin aðili var vanhæfir þar. Nema það að þeir eru búin að skoða mál Óskars og búin að hafa samband við kólumbísk yfirvöld. Það enginn sem getur tekið á mótunum og það mælt með því hann fái alþjóðlega vernd. Útlendingastofnun á sama tíma að safna gögnum og til þess að flytja drenginn úr landi og bara með hnefann á loft og segir hingað ekki lengra, hann fer úr landi, hann 17 ára gamall, hann barn samkvæmt íslenskum lögum og það ekki farið eftir barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, það ekki farið eftir barnaverndarlögum og þetta svo hryllilegt mál og þá dettur mér í hug. Inga Sæland lætur ekki svo lítið sem svara mér út af þessu alvarlega máli en hún getur vaðið upp út af því að það tínast skór hjá sonarsinninnar eða barnabarninnar í einhverjum skóla. Halló, og þar hún að misnota vald sitt. En hún svarar mér ekki þegar mannslíf í húfi. Hún hefur vissan tíma, hún verður að svara inn ákveðs tíma. Það stjórnsýslulög. Ekki svona, ekki tölvupóstum, það verður að vera svona formlegt. Það ekki tími til þess.
Sko, ef hún hefur ekki tíma til þess, ég skil það. Nei, tími til að fara formlegu leiðina vegna þess að málið að lokast. Akkurát. Og svo býður þessi fjölskylda, þessi yndislega fjölskylda, þó ég segi sjálf frá, þar sem að hann getur fengið alltaf besta atlæti sem til og fær, milli vonar og ótta, hvenar verður bankað upp á, með fulltingi lögreglunar og drengurinn fluttur út á Keflavíkurflugvöll og hann svo kvíðinn sér strákur að það sko andlita á honum, það fari ljósið úr augunum á honum. Þetta yndislegur drengur. Hvaða rök notar Útlendingastofnun að það neyðist til að fara? Hún notar fyrir rök að það sé hann fari í öruggar hendur þegar hann kemur út. Nú barnaverndarnefnd það stenst ekki. Nú barnaverndarnefndin þar búin að fullyrða að það ekki. Já. Samt sem áður býðum við milli vonar og ótta að verði bankað upp á einn góðan veðurdag. Þetta finnst mér hryllilega ómannulegt. En að því þú staðir í upphæðu sko að væri komin tími til að við hefðum fólk til þess að sem væri menntað og hæft til að gegna stöðum og við erum einmitt að sjá fjármálaráðherrann sem talandi dæmi mann sem að kann sitt fag. Þetta er svo ég sko stundum þá bara missmar andan yfir í liði sem ég veit og ekki andlegu jafnvægi sem kennst út af frændi, frænka, vinur. Við sjáum þetta í æðstu stöðum oft. Það vinir, þetta svo spilt og það enginn sem látin bera ábyrgð. Þess vegna getur þetta fólk alltaf sko hringt í pappa eða systur sinni. Sko á Íslandi ríkir ekki ráðherra vald, það ríkir ráðuneytisvald á Íslandi. Þetta eru sömu embættismennir ár eftir ár. Svo koma einhverju viðvaningar inn í ráðuneytin og titla sig með orðinu ráðherra og þeir kunni ekki neitt. Og það eru bara mörg dæmi það án þess að ég vilji vera að nefna nokkuð nöfn hér. Davíð Oddsson sagði 2013 þegar að Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur myndu ríkisstjórnina, enginn hafði áður verið ráðherra. Og þá sagði Davíð Oddsson, ég skrifaði, það er svo mörg dæmi það að sumir ráðherra verða fljótt húsvanir. Veist, þetta sem þú ert að segja. Verða húsvanir, að þeir fari bara vilja ráðuneytisins. En hvað þetta var sko, ég er búin að senda til Ingu. Ég er búin að senda til Ingu, ég er búin að senda til Kristrúnar, ég er búin að senda til Þorgerðar og barnamálaráðherra líka og svo er ég náttúrulega búin að senda til fjölda þingmanna sem ég þekki bara persónulega en þeir auðvitað hafa ekkert vald og einhvern veginn heyri ég það milli orðana að það þori enginn að taka af skarið, skiljiði. Munið hvernig, hvað gerðist þegar fatlaði drengurinn fekk leyfi til að vera hérna sem var á spítalanum? Það þurfti bara eitt símtal. Hvort það var hann Guðmundur, fyrrverandi umhverfisráðherra, heitir hann ekki Guðmundur? Guðmundur Ingi? Nei, Guðlaugur. Nei, fyrrverandi umhverfisráðherra. Hann hringdi klukkan 10 kvöld og það var allt vitlaust. Já, Guðmundur Ingi. Það þarf einhver að taka af skarið. Það svo taki enginn af skarið. Og þetta er bara svo sorglegt mál á allan hátt. Og sko nú er ég ekki alls ekki að mæla því bóta það sé öllum veittur hér sé veitt hér alveg hægri vinstri landvistarleyfi. Hér eru vaðandi upp í glæpamenn sem við vildum sjá bara á eftir strax út og hvernig var það þegar börn, sko, það sko þetta eru börn Þetta er sem sagt systir þín og maðurinn hennar. Nei, þetta er sonur minn og konan hans sem eru með drenginn. Já. Og hann sonur minn hann er sko búin að verja milljónum í lögfræðikostnað og sér ekki eftir 1 krónu. Ríkið þarf ekki að borga 1 krónu fyrir drenginn í uppihaldi eða gistingu eða eina en einu. Og sko það er ekkert sem mælir gegn því að drengurinn fá að vera hérna. Hann er búin að vera í skóla í 2 ár, hann stendur sér rosalega vel og hann er blíður og yndislegur og góður og hann er jafngamall eldri syni sonar míns. Já. Og við bara erum, sko, ég er klökk fyrir að tala þetta því að þetta hefur svo mikil áhrif á okkur. Já, ég skil ekki, maður skilur ekki út Hörður, nú þarf að fara að mótmæla. Veistu það, ég er alltaf vonað að komi annað fólk og taki við, en ég bara þú rifjar þetta upp þá Paul Ramses dæmi sem ég stóð fyrir og það kýldist í gegn. En það var með hótunum, ég bara varð að hóta Birni Bjarnasyni og hann vissi að ég stæði við það. En það fór í gang og ég gaf honum mánuð til að klára málið. Ekki varst að hóta í lemjan?
Nei, ég bara hóttunum skilur sko, stórum mótmælum og virkjum, þú komst ekki alveg þarna. En það að þurfa að standa í þessu, skilur, og það er eins og þú segir, og við vitum, ég horfi hérna í kringum, ég svo gapandi hissa að sumt fólk í valdastöðu. Ég veit að hefur enga mentur, enga hæfileika til þess. Þetta eina starfið á Íslandi sem þarf ekki einu stund að hafa bílpróf. Hvað það veldur meira? Skilur, það er ekki gerða neinar kröfur mentur, tungumálakunnáttu eða eitt eða neitt. Og þegar ég fer að nefna þetta við einhvern, já, svona lýðræðið, þetta lýðræðið. Verður ekki að vera þekking til þess að stjórna stóru málaflokkur sem snerta líf fólks. Það æskilegra. Já, og líka þekking og reynsla og menntun. Ég meina, til hvers erum við með skóla og mennta fólk ef að... Já, þetta svo, getur verið svo afdrífaríkar ákvarðanir sem þetta fólk þarf að taka. Já. En þetta verður að ég ætla að svara þegar nefndin sko, það eru 70-80 prestar hjá þjóðkirkjunni búin að lýsa yfir stuðningi við drengin og biskupinn líka. Já, og fjöldin allur af fólki sem að bara sendir okkur kveðjur og óskir á hverjum einasta degi en það agalegt að búa við þessa óvissu. Það agalegt. Ég hringi á hverju morgni í þau og spyr, eitthvað að frétta? Bara til þess að sko, geta farið rólega inn í daginn og það allavega ekki búið að gera neitt. Já, kannski hjálpar þetta. En hann, sko... Halda honum rólegum lítur að vera talsvert. Já, hann svo vansæll mikið barnið. Hann svo... Hann veit að það óvissa. Hann sefur illa, borðar illa. Og hann kvíðir því á hverjum degi. Það búið að skjóta 2 vina sem á sama aldur og hann út í Kólumbíu núna á skömmum tíma. Og þegar hann flúði hingað til Íslands þá áttu að fara að munstra hann inn í einhverja skæruliða sveit til að berjast þarna. Það ófremdar ástand sem ríkir þarna í Kólumbíu. Suður-Ameríka. Jæja. Já, en þetta var nú mín ræða. Já, hún var góð. Já, þess að tilefni var ekki gott. Nei, það var ómjögulegt. En við erum konið svolítið fram yfir okkar tíma, það líka allt í lagi. Þessum síðustu myndum hefur vel varið. Hefur ekki bara taka kvöldið? Jó, við erum hérna. Búin að taka okkur til og svona. Smá saman að hitta og komast í skap. Nú þú náttúrulega spyrja eins og allir góði þáttastjórnendur, hvað ætlið þið svo að fara að gera þið farið heim? Mér finnst nefnilega þetta búið að skemma vikulokkin. Þau voru svona alltaf. Já, þau voru nefnilega alltaf svona. Hvernig var vikan hjá þér, svona byrjuð á því? Þetta var svona persónlegt, en ekki endilega pólitík, bara eins og við erum búin að vera að tala saman hérna, sko, svo bara, og hvað svo að gera, Páll Heiðar þegar hann var með þetta var allt annað og mjög vinsælt. Já, svolítið. Það var gaman líka að vita hvað fólk var að bauka. Sumir fóru heima að grilla, aðrir ætlaði að fara eitthvað út á land og svona. Ég ætla nú að fara að ganga upp á Hólmsheiði ef verður ekki komið svarta þoka. Nei, hún bara við sjóinn. Já. Held ég. Hún mun ekki elta því, sko. En Harður Torfason, Ragnhildur Davíðsdóttir og Drífa Sigurðsdóttir. Þakka ykkur vel innilega fyrir komuna. Þetta voru skemmtilegt spjall. Takk fyrir samvinnu. Og svo tekur eitthvað annað við hér að þessu loknum. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þá komið þið sæl og blessuð. Ég var út að ganga daginn þegar ég fór að velta fyrir mér að það færi frekar lítil umræða húsnæðismál þessa dagana og mér fannst það sæta furðu því þegar við gengum til kosninga mánaðamótin nóvember-desember þá voru húsnæðismálin eitt helsta kosningamálið, það var stórt umræðefni og ég fór að velta fyrir mér hvort það væri að skapast eitthvað svona þegjandi samkomulag að við værum bara sátt við það að efnahagur foreldra væri stór og þýðingamikil breyta í því hvaða ungt fólk fær húsnæði í framtíðinni og hvað ekki, þá til eignar meina ég. Við þurfum ekki öll að eiga húsnæði og það væri allt í lagi ef við ættum ekki húsnæði að það væri sæmilega burður leigumarkaður en svo enn og heldur betur ekki og þar skilst manni að verðið sé enn að þjóta upp oft fyrir lítil gæði. Þannig að til að ræða þessar spurningar
og vonandi fá einhver svör. Eru hingað komnir að rauðaborðinu 2 góðir gestir, Guðmundur Hrafn Arngrímsson, formaður Leiðendasamtakanna og vinsalæsti borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir hjá sósíalistum. Þeir eru bæði sósíalistar og voruð bæði í 8 sætum fyrir síðustu kosningar. Verið velkomin. Takk fyrir. Sko, kannski rétt áður en við förum í þetta, Seðlabankinn var í morgun að lækka vexti pínlítið, fá bara svona viðbrögð ykkar á það, við byrjum að þér Sanna. Já, það hefur auðvitað svona verið beðið lengi eftir þessum fundi og hvað kom út úr honum og auðvitað svona narratífan kannski svo að þetta hljóta að vera jákvætt og allt verið betra, en svo sjáum við að það ýmsu haldið fram hvernig breytingar í efnahagsstjórnun muni leiða til breytinga fyrir í rauninni þau sem að mest þurfa á því að halda, en það ekki alltaf niðurstaðan. Þannig að maður þarf alveg að rýna vel í bara hvað þýðir þetta nákvæmlega fyrir fólkið í landinu, hvernig áhrif muni þetta hafa á fólkið í landinu, og það alveg ýmislegt sem þarf að taka tillit til og skoða og rýna í það og sjá bara hvernig þetta muni koma nákvæmlega út fyrir mismunandi þjóðfélagshópa, því það eru fleiri þættir sem að spila inn í, sem að skipta máli, sem ég einmitt vissum að Guðmundur Hrafn hefur svona kannski rýnt nánari út frá svona þeim hópi sem hann mest að tala fyrir og berjast fyrir. En svona sviðsmyndin óbreyttir vextir, gagnvart því að þeir lækkuðu 0,25%, þitt take á það? Já, ég meina manni finnst þetta allt frekar sérstakt, sko. Manni líður ekki eins og það sé verið að vinna fyrir almenning í landinu. Þú veist, bara hvernig þetta hefur allt verið í rauninni á síðustu mánuðum og síðustu árum. Sko, hefur viljað svo meiri lækkun? Já, að það sé einhvern veginn almenningur sem sé látin borga brúsan í formi vaxta eða gjalda eða gjaldtöku. Þannig manni líður eins og sé ekki alltaf svona hljóðmynd sem farið saman hver er að bera byrðirnar. Einmitt. Getur stýrivaxtalækkun haft neikvæð áhrif á leigumarkaðinn? Já, hún hefur haft það alveg frá því ég hef skoðað þetta tíma frá hruni, 2011 reyndar svona elstu tölur sem til leigumarkaðinn. Það sjáum við það er sterk fylgni á milli stýrivaxtalækkana og aukinar hækku húsalegu. Þetta vegna þess að lækkun stýrivaxta, hún hjálpar eingöngu þeim sem hafa annað borð möguleika að komast í eigið húsnæði, eru gjaldgengi til húsnæðislána og eiga fyrir útborgun og þess háttar. Svo hjálpar þetta verktökunum. Við erum náttúrulega með kerfisvanda sem að þetta snertir ekkert. Það er að segja að við erum með einokun á bygginga og húsnæðismarkaði sem að stýrivaxtalækkun, hún breytir því ekkert. Það er að segja þessi markaðsöflin sem að ráða ferðina á húsnæðismarkaðnum, þau fara ekki að hegða sér öðruvísi þó að stýrivexti lækki 0,25%. Þau herða bara tökin á húsnæðismarkaðnum með því að hugsanlega bara þetta hefur gott fyrir slíka aðila vegna þess að það lækka fjármagnskostnaðar hjá þeim. Það er engin hvati til þess að auka framleiðslu til þess að koma á jafnvægi vegna þess að það ójafnvægið veldur því að skapar hann mikla auð. Þannig að stýrivaxtalækkanir og þessar miklu stýrivaxtalækkanir sem hófust þarna kringum 2015 og enduðu í 2021 að húsaleiga hækkaði með miklu meira allan þann tíma heldur hann hafi nokkuð tíma gert áður og og úr algjöru samhengi við allar aðra hagstærðir. Þannig að stýrivaxtalækkanir hafa ekki góð áhrif á leigumarkaðinn. Það er alltaf verið að segja við okkur að leigumarkaðurinn sé háður stöðu stýrivaxta. Hann er það ekki. Það er alveg sama hvað er sagt að hafi áhrif á húsaleigu og hvernig leiguverðið er. Það eru engar hagstærðir sem að er hægt að miða húsaleigun við. Hún er stjórnlaus og hún er rauninni bara miðast við eiginlega bara svona hálfgert siðferði og bara hversu mikla sjálftöku leigusalinn ætlar að stunda. Já, þessi markaður er í höndum trölla. Já, það er bara kúreka menning hérna úti. Já, miskunnulaus. Já, áhugavert. Sko, hérna, þið heyrðum í eingangnum ræða þessa tilfinningu sem ég er með að við séum ekki að ræða húsnæðismál sem skildi. Það sem hefur breyst hjá þér síðan í kosningunum er að þú ert komin í borgar meirihluta og þar komin með embætti. Geturðu sagt okkur hvort einhverjir góðir hlutir hafi gerst í húsnæðismálum síðan við gengum til þingkosninga mánaðamótin nóvember, desember?
sko húsnæðismál, þetta auðvitað eitt af mikilvægasta sem við verðum að einblína á. Þetta auðvitað grunnurinn bara að allri annarri velferð og því að við getum fungera í samfélaginu að húsnæðismálin verða að vera í lagi. Við vitum það að ef þú hefur ekki öruggt húsnæði þá lítið annað sem öruggt í þínu lífi og þú getur ekkert byggt góðan grunn á því og við vitum einmitt bara hvernig staðan og það kemur alltaf óvart að hafa ekki verið talað meira þessa hluti af því að þetta svo rosalega bara stórt mál í lífi margra og hefur áhrif bara á, framtíða kynslóður, hvernig þú elst upp og ef þú ert alltaf flakki að því að mitt leigu verða svo hátt. Þannig að mér finnst við eigum að tala meira þetta og síðan að sósíalistar fóru í þetta samstarf meiri hlutan og þá hefur verið uppfærð húsnæðisáætlun þar sem við erum að skerpa á því að 35% nýrra íbúða eigi að vera óhagnaðardrifin. Þetta var alltaf svona óskýrt, það var talað 35% verði óhagnaðardrifið, vistvænt jafnvel og maður spyr sér ok, þó eitthvað sé kannski vistvænt, það þá líka alltaf óhagnaðardrifið eða félagslegum forsendum, þannig þetta alveg skýrt núna, við erum að tala 35% nýrra íbúða, það markmið að það verði óhagnaðardrifið, af því það rosalega mikilvægt að einblína á það og einmitt einblína á stöðu leigjenda og að byggja svona borgina út frá þeim sem að einmitt skoða í rauninni fókusa á það hópa sem eiga þurfa mestan stuðning á að halda, þurfa í rauninni húsnæði og réttlátt húsnæðiskerfi og réttlátan húsnæðismarkað. Við hefum líka þar sem að sósíalistar settu áherslu á var að fjölga félagslegum íbúðum, leiguíbúðum á vegum Reykjavíkurborgar af því okkur finnst mjög mikilvægt að sveitarfélagið sé sjálft í því að byggja eða kaupa húsnæði en það auðvitað ýmislegt sem að þarf að rýna þar í varðandi bara hvernig það verið gert hvernig það sé að fjölga þeim íbúðum. Þú vilt auka miðlæg áhrif hins opinbera í þessum viðbröðum? Eða bara að þið opinbera taki stærri skref í húsnæðis uppbyggingu, í húsnæðismálum, í útvegun húsnæðis og það bara fullkomlega eðlilegt eins og við sjáum í borgum í kringum okkur og við höfum að tala Vínaborg, þar sveitafélagið bara með aðkomu að því að útvega húsnæði fyrir sína íbúa. Og svo líka auki samstarfi verkalýðshreyfinguna. Það sem sagt að eiga sér stað núna með þessum nýja meirihluta. Það sem sagt auki samstarf og vera að skoða bara hvernig hægt að vinna meira með verkalýðsfélögunum, hvernig hægt að skoða jafnvel með aðkomu lífeyrissjóðana að uppbyggingu, af því þetta þetta bara allra mikilvægasta og við höfum kannski ekkert það langan tíma núna, sveitarstjórnarkosningar eftir sirka ár, en með þessu þá maður auðvitað vonast til þess að sé þetta stíga skref og festa ákveðið svona verklag í uppbyggingu, þar sem það bara eðlilegt að vinna meira með verkalýðshreyfingunni í uppbyggingu, þar sem það eðlilegt að borgin sé að leita allra leiða til að fjölga félagslegu leiguhúsnæði og passa með þetta sé bara góðar vandaðar íbúðir á viðráðanlegu verði. Þannig að þetta það sem sósíalistar lögðu mjög mikla áherslu á. Já. Ég nefndi áðan að tilfinning mín væri svo og þá get ég borið saman marga áratugi aftur í tíman því ég svo gamall en ég nefndi að tilfinning mín væri svo að við værum að sætta okkur betur við að bara sumir myndu eignast húsnæði og við værum að sætta okkur við þá hugmynd að það myndi velta á efnahag foreldra þegar kemur að ungu fólki og eignar húsnæði sem kannski þá í fyrsta skipti á minni ævi ef rétt Ertu með einhverja tilfinningu fyrir því hvort þarna ég að tala bara eitthvað út í loftið eða hvort það eitthvað að breytast í svona jafnaðar hugsjón Íslendinga? Ég held að sé kannski svona tvær skoðanir sem takist á. Ég held að sé alveg ákveðin hópur sem einhvern veginn hugsi bara svona þetta og svona mun þetta alltaf vera og svona hefur þetta alltaf verið. Þú verður einhvern veginn bara að eiga ríka foreldra til að komast inn á annan markað og við vitum að staðan þannig í dag. En ég held að sé orðin meiri svona umræða það að þetta ástand sé ekki eðlilegt, að það sé bara ekki eðlilegt einmitt að maður verði að eiga ríka foreldra til að komast inn á húsnæðismarkaðinn og jafnvel meiri umræð það bara byrju hvað fólk sem maður kannski vill eiga. Þessi séreignarstefna hefur verið ráðandi svo lengi á Íslandi að mér finnst vera meiri umræð það bara byrju ef að leigumarkaðurinn væri eðlilegur, að þá væri bara eðlilegt að leigja húsnæði. Þannig ég held að þetta sé alltaf svona tvískipt. Já, Guðmundur Hrafn, ég vitna stundum til könnunar sem að mældi það alþjóðleg könnun fyrir nokkrum árum að Íslendingar væru á pari með Rússum þegar kemur að trú okkar á það að tengsl umfram annað skapi okkur framgang og lífsviðurværi í framtíðinni og ég heyri stundum á ungu fólki
bara krökkum undir 20 að þau að tala tengsl og klíkur og hvernig þau geti komist inn í þessa hópa til þess að auka líkurnar meðal annars á að fá þak yfir höfuðið. Já, ég nú 5 barna fæðir og búin að eiga á 3 krakkar sem unglingar eru að komast á fullorðinsár. Þannig ég þekki náttúrulega þessa stemningu, þannig fyrir flest barnafólk svona allan í minni stöðu, þá höfum við ekki nokkra einstu möguleika að aðstoða krakkan okkur inn á sérreglamarkaðinn og ég veit bara það að sonur minn og svona hóparnir í kringum hann, þeir spá mikið í þessu, bara hvernig eigum við að geta komið okkur úr foreldrahúsum á okkur skikkalugum tíma á æviskeiðinu og þá mikið rætt bara að menn verða hreinlega bara að gangi það að stofna byggingaverktakafyrirtæki, gerast verktakar og fara bara að leysa málin sjálfur vegna þess að það er engin möguleiki að komast inn á sérreglumarkaðinn ef þú átt ekki efnaða foreldra sem geta tekið lán og svona út á skuldlausar eignir. Þannig að staða ótrúlega margra mjög slæm og þetta eins og Sanna benti réttilega, þetta svo hættulegt fyrir félagslega þróun að því að svona efnahagsleg staða fólks svo mikið grundvöllur fyrir allri annarri velferð. Við getum eiginlega rauninni sagt að peningarnir sem við eyðum í annars konar velferð með því að vera að taka móti einstaklingar á hinum endanum með alls konar sálfræði aðstoð og félagslega aðstoð og alls konar bætur og svona tilvísanir inn í kerfinu. Það ótrúlega kostnaðarsamt. En með því að skapa húsnæðisöryggi, þá að tala húsnæðisöryggi sem ekki endilega þannig að allir eigi sitt heimili vegna þess að sem vilja það ekki, þó að það sé nú reynda þannig, ég verður að benda kannski líka á það vegna þess að þetta ekki eitthvað sem bara svona gera svona í bláin. Við erum átt okkur á því að það kannski hátt í 1000 manns að vinna við að spá í húsnæðismálinu í Íslandi 5 vikunar, 52 vikur á ári og þannig að þetta gerist ekkert óvart. OECD gaf út skýrslu þar sem hún endurtók hvatningu sína til allra aðildarríkja að tryggja það að það sé stór hópur á leigumarkaði vegna þess að það er nauðsynlegt að vera með færanlegt vinnuafl. Þannig að það undir niðri stefna að skapa húsnæðisóöryggi fyrir stóran hópa fólki vegna þess að fólk sem býr við húsnæðisöryggi miklu ólíklegra til þess að færa sig set ef að nýtt álver á Reyðarfirði þarf á því að halda. Og þetta bara í skýrslu OECD, step by step, Building Policies for the 21st Century heitir þetta. Þetta fá aðildarríkin og það bara að tala þetta. Residential mobility. En þetta þarf ekki að vera svona, ef við værum bara með sæmilega vel uppbyggt félagslega reiki húsnæðiskerfi bara allt land. Þetta þarf ekki að vera markaðsvara sem á að gefa fólki kost á að auðgast gríðarlega. Hún sagði það húsnæðisborgarstjóri Vínarborgar og það stendur á heimasíðu Vínarborgar að húsnæði í þeirra augum vegna þess að húsnæði hefur verið fyrir utan markaðslögmál í Vínarborg eiginlega í næstum heila öld. Alveg sama hvaða stjórnvöld hafa verið og ráði Vínarborg. Vegna þess að húsnæði ekki markaðsvara og hegða sér ekki eins og vatn í kranunum. Nei, þetta bara hegða sér ekki eins og markaðsvara. Af því að skortur húsnæði leiðir ekki til aukinnar framleiðslu. Heldur eingöngu til hækkaðs verðs. Og þetta sama sagan alltaf. Þannig við verðum að tryggja það sé önnur lögmál á byggingamarkaði. Við höfðum framundir aldamót 3 aðila stóra inn á byggingamarkaði. Það voru sveitafélögin, voru samvinnufélögin og svo voru einkaaðilar, sirka með 3 hver. Nú voru einkaaðilar með 97,3% af markaðnum. Það þetta gat. Þetta kerfislægur vandi, þetta ekki vandi sem að sprettur upp einhvern veginn núna í dag eða að gerast í kringum einhverja vaxtahækkanir eða komið fleiri túrista til, þetta kerfislegt. Þetta ekki tíðarendin sem að einhvern veginn afhjúpar óvart eitthvað sem gerðist svona allt í einu. Nei. Meðvitið ákvörðun markaðsvæðingar húsnæðis. Já, hún leiðir þetta af sér. Og af því að þú svo mikið búin að vera í velferðarmálunum sem eiginlega allan þinn pólitíska feril, er ekki rétt hjá mér?
Get ekki sagt það. Er þá mjög sterk fylgni á milli þeirra sem eru í fjárhagslegum vandræðum og leita til þín og þess að þeir eigi ekki þakk yfir höfuðið? Já. Ég fæ mjög mörg símtöl varðandi bara að fólk er að missa húsnæði sitt, manneskjur að reyna að sækja félagslegt leiguhúsnæði en komast ekki á lista þrátt fyrir að vera í mjög erfiðri stöðu, eru jafnvel kannski búin að vera á biðlista einhver tíma en fá bréf þess efni sem þau uppfylli ekki lengur skilyrði þrátt fyrir að mjög lítið hafi breyst í þeirri stöðu, þannig að bara flest allt sem að fólk leitar til mín með varðar húsnæði. Það er fólk sem að fullorðið fólk sem að býr inni á fjölskyldu meðlimum í bara óviðandi aðstæðum, er að flakka á milli, býr einhvern veginn bara í töskunni sinni eða er að flakka á milli með dótið sitt og er bara svona, hvað verður mig, hvað á ég að gera, hvert á ég að leita, hvað get ég gert og þetta er eitthvað sem að þarf að sveitafélög þurfa að standa sér betri í og velferðaráð sem ég er í og að skoða bara þessar reglur, bara erum við að ná utanum og ná til fólksins sem við eigum að vera að vinna fyrir, af því að við erum með ákveðin svona skilyrði hvað þú þurfur að uppfylla til þess að geta sótt húsnæði til að byrja með, svo kannski ert á þessum biðlista heil lengi, þannig að það er rosa svona mikil áhersla hjá okkur sósíalistum að einmitt fjölga félagslegu leiguhúsnæði, en ég vil líka nefna að það er ekki nóg að fjölga óhagnaðardrifnu og félagslegu, það þarf líka þetta hinum einn frá að vinna gegn glóðabraskinu, af því að ef við ætlum ekki að takla það, þá bara höldum við áfram með eitthvað kerfi þar sem að aðilar komast upp með að græða sem mest á uppbyggingu á kostnað þeirra sem að þurfa á íbúðunum á að halda og þetta er eitt sem er í samstarfssáttmála að vinna markviss gegn glóðabraski og þar erum við að einblína á einmitt þessar svona tímabundnu uppbyggingarheimildir þannig að borgin geta haft meira það að segja ef að það er ekki hafin uppbygging innan einhvers ákveðins tíma, þetta er sem sagt komið í skipulagslög apríl síðasta ári og það þarf bara að útfæra þetta hjá borginni og líka svona einhvern veginn hvernig getum við takmarka þessa endursölu lóða þannig að lóðir sé ekki endalaust að ganga kaupum og sölum þar sem að þetta bitna bara á íbúðunum síðan setna meir þegar að uppbygging loksins hefst þetta bitnar á okkur öll þessi þróun ef hún fær að grassera áfram og mér þú nefnir þetta því að þetta var eitt af því sem að vakti viðbjóð í hjörtum okkar kjósenda fyrir síðustu kosningar og þetta er náttúrulega svolítið eins og að ríka fólki sé að kaupa upp allt vatnið ef við höldum áfram að líkja húsnæði bara við vatn, neysluvatn sem við sannlega þurfum til þess að lifa að það voru mjög ábyrjandi fyrir svona hálfa ári fréttir þetta brask sem þú ert að nefna að fáir aðalar var að kaupa húsnæði til þess að græða á því og taka þá resursana frá öðru fólki. Hefur ykkur orðið eitthvað ágengt, þú segir að þetta er það sem þið eruð að gera og þið eru að horfa til framtíðar en eru einhver svona teikn á lofti það að þetta sé eitthvað að verða geðfeldara? Núna er þetta hjá umhverfis- og skipulagsráði sem er bara að skoða hvernig setjum við þetta inn í samninga, hvernig útfærum við það og það er bara áherslu atriði og ég er bara spennt eftir að geta kynnti að það verður tilbúið útfært og geta bara talað það vonandi hér. En ég glemdi líka að nefna áðan því þú varst að tala hvort það hefði orðið einhver breyting frá því að alþingiskosningarnar voru. Ég bind bara mikla vonum við það því að borgin leggur áherslu á það og ég vona bara að það sé sömulegis hjá ríkisstjórninni með Airbnb íbúðirnar og þessar svona tómu íbúðir og skoða bara við erum íbúðir sem voru byggðar upp fyrir almenning sem að býri af hverju eru þær allar að fara í eitthvað annað þannig að ég vona að það sé líka eitthvað sem að við getum náð árangri með. Maður sér að Íslendingar eru ekki alveg á pari við sumar nágrannaþjóðir okkar í Evrópu. Það er svona meiri siðvitund leyfið mér að fullir það gagnvart því að þú sért að svindla á húsnæði með því að í þessu Airbnb, það er eins og svolítið eins og hér bara ef þú getur grætt að þið, gerðu það. Er þið sammála því? Já, við búum í rauninni að mörgu leyti við svona öfug alræði. Það eru peningaöflir sem að stjórna okkur sameiginlegu stofnunum. Þannig að við komumst aldrei áleiðis með þessar stefnumarkandi aðgerðir sem eiga að breyta kerfinu eins og sem að vinnur á móti almenningi. Vegna þess að peningaöflin hafa svo mikið vald. Við sjáum það að peningaöflin standa í vegi fyrir því að það sé farið fram venjuleg eða minnst okkur uppbygging á húsnæði
sem að svara þörfum íbúana vegna þess að þau græða á því að skapa skort og þá geta stjórnvöld ekki gripið inn í sveitafélagið, Reykjavíkurborg eða sveitafélagið höfuðborgarsvæðinu geti ekki gripið inn í og gert þetta bara sjálf. Þau geta það ekki og eða bara hreinlega þau meinað að gera það. Við höfum hort upp á þetta, þessa fjárfestar sem teljandi á fingrum handana sem hafa keypt upp flesta þéttingareiti í borginni vegna þess að vita það og borgin gaf það bara út 2014-15 að það yrði hvergi byggt í Reykjavíkurborg nema þéttingareitum næstu áratugina. Og þá sjá náttúrulega menn sem að spá í Excel-skjölinu á hverjum einasta degi og að reyna ávaxta bundir sitt, þeir vita hvað framundan. Já. Og þá bara fara þeir að sanga til sín lóðum, hægja á uppbyggingunni til að skapa ennþá meiri skort, til þess að hækka húsnæðisverðið ennþá frekar. Það þetta sem að gerast, þannig að það engin teikn það, nema við stöndum að almennilega kerfisbreytingu, að við náum þessi gegn, vegna þess að svona smáskamtalækningar eins og Airbnb, þetta mjög mikilvægt, bara sem prinsipmál að ná í þessar 1000 íbúður hérna í Reykjavík sem eiga ekki vera inn á Airbnb og ég nokkuð viss það að eftir að umræðan hófst svona hávar þetta fyrir svona 1,5 til 2 ára síðan, þá hefur dregið úr þessum ólöglegu íbúðum inn á Airbnb. En það bara heilminguna þess konar vandamáli vegna þess að flestar íbúðurnar eru þó innan rekstrarleyfis 2 sem að í fjölbýlishúsunum sem voru kynnt á glærusýningum í Ráðhúsinu misseri eftir misseri uppbyggingar verkefnin í Stórholti og vestur í bæ og meðfram öllum umferðarvegunum. Megnið af þessum íbúðum voru keyptar upp af fyrirtækjum sem eru með þetta í svona íbúða hótelgistingum. Þannig að það stærra vandamál en Airbnb. Og það bara vandamál. Ég skil ekki hvernig Reykjavíkurborg hefur geta farið á svig við skipulagslög og byggingarreglugerðir og veitar hennilega rekstrarleyfi fyrir svona starfsemi í íbúðarhúsnæði og í íbúðarhúsnæði sem búin að segja við almenning, þetta að koma hérna á markaðinn, það að koma 120 íbúðir eitthvað hérna í Stórholtinu, gjöru svo vel, þetta likar, en svo kemur eitt fjárfestur og kaupir bara 75 af þið. Þessum tíma lokið svona? Ég held þetta sé að við þurfum að stoppa að svona geti gerst, en við þurfum líka einhvern veginn að finna leið til að vinda ofan að sem að geti gerst. Já. Og það ekkert, það ekkert eitthvað sem bara gerir yfir nóttu. Ég með að velta fyrir mig, hver þessi kerfisbreyting sem þú ræðir að þurfa að verða? Við þurfum bara að vera með eins og alla síðustu öld á stærstu uppbyggingarskeiði Reykjavíkurborgar, að því að stærstu uppbyggingarskeiði Reykjavíkurborgar var frá 1960 til 1974, langstærsta. Við voru heilmikið færri íbúar, voru byggðar jafn margar íbúðir, actually. Þannig að rauninni framleiðslan heilmikið meiri. Þá voru þessi kraftar inn á byggingamarkanum. Af því að þá rauninni samkeppni. Það sveitafélög, það eru óhagnaðardrifin samvinnufélög. Þess að óhagnaðardrifin félög segja okkur ekki neitt. Alma leigufélag óhagnaðardrif. Skilar eiginlega aldrei neinum hagnaði vegna þess að þeir skulda móðurfélaginu sínu svo mikla fjárhæðir að þeir sína aldrei hagnað. Það ekkert mál að reka heimavellir eftir að fengu íbúðunar og íbúðarlánsjóði voru óhagnaðardrifin leigufélag fyrstu 4 árin. Þeir voru bara með félög við hliðina sem rukkuðu þjónustu gjöld innan úr leigufélaginu. Þannig leigufélagi skila aldrei hagnaði. Þannig að óhagnaðardrifið, ef það ekki búið skilgreina hvað það það hefur enga þýðingu. Að því að flest félög kalla sig óhagnaðardrifin. Þú taka bara arðin út á öðrum stöðum. Við þurfum að vera með svona samvinnufélög. Samvinnufélagin byggðu heilmikil fleiri íbúðir til dæmis heldur en verkamannabústaðakerfinu. Heilmikil fleiri. Síðast af samvinnufélagsverkefnið voru blokkjur út af Granda sem á byggingafélag unga fólksins byggði aldamótin. Voru 20.000 íbúðir hérna á höfuðborgarsvæðinu byggðar í svona kerfi. Á meðan það voru bara rétt 11.000 verkamannabústaðar íbúðir. Þannig við þurfum að vera með kerfi þar sem við erum með sveitafélögin sterk og það engin skömm að því að sveitafélögin fari og byggi húsnæði. Það gera þetta öll sveitafélög meira og minna alla Evrópu. Það er búið að svona demonisera það að búa í félagsleg húsnæði vegna þess að undanfarin 20-30 ár, eða svona 30 ár hefur félagslegt húsnæði verið byggt þannig að standi
eins og minnisvarði fátækt þeirra sem að búa þar. Í Grafarholti til dæmis, það eru öll íbúðarhúsnin 3 hæðir. Nema félagslegu blokkinnar, það eru 8. Það eru ekki með almennilegum svölum og það standa svona svo turnar sem minnisvarðar og vitar og áminningum fátækt og jaðarsetningu sem þeirra sem þar búa. Þannig hafa sveitafélögin verið að sinna þessu hlutverki sínu með uppbyggingu á félagslegu húsnæði, menn þeir láta fólk vita það. Það er óæskilegt að búa þarna. Þetta á ekki vera þannig. Það á bara að vera 3/4 af öllu húsnæði að vera félagslega rekið, algjörlega félagslega rekið, þar sem að eina markmiðið að leigan endurspegli raunverulegan byggingakostnað að vera að borga hann niður á einhverjum áratugum. Ekkert annað. Þín sjónarmið í þessu? Já, við þurfum einmitt óhagnaðardrifið á félagslegum forsendum og sko gott húsnæði, öllum hverfum, ekki að það sé eitthvað svona, skapist eitthvað svona Getto. Þú veist, mér finnst sko, ég vil frekar sko þetta hinum einn frá, þú veist, ég vil ekki hverfi þar sem það bara ríkt fólk býr þar, að því mér er svo oft fókusinn sko þegar við tölum félagslega blöndun, það finnst mér oft vera fókus settur á að það megi ekki of margt fátækt fólk búa saman í sama hverfi. Ég vil sko þetta hinum einn frá og bara við eigum ekki að vera með hverfi þar sem einungis ríkt fólk býr, þú veist, það er ekki góð hverfi þar sem að þú ert bara með fólk í kringum þig sem að hefur það rosalega gott fjárhagslega, því að mér finnst aldrei leiðilegt hvernig fókusin kannski settur á bara hefur verið hjá hinu opinbera þó sé þetta mikilvægt að tala að þú veist það sé alls konar tekjuhópar í öllum hverfum, þá finnst mér svona leiðilegt hvernig fókusin oft settur á fátækasta fólkið, að það sé einhvern veginn slæmt ef að fátækt fólk búið saman á sama stað. Það þarf að vera bara gott húsnæði, það þarf að vera flott húsnæði, það þarf að vera, þú veist, með öllu sem að telst bara eðlilegt í húsnæði og bara fallega byggingar með svölum, nógu stórar byggingar, með geymslu, bara þú veist, við eigum allir rétt á því, en mér finnst samt athyglisvert. Það er aldrei að tala sko skort á félagslegri blöndun þegar við erum með fullt af íbúðum sem að, þú veist, bara ríkasta fólki kaupir. Af hverju sá stimpill aldrei settir? Nákvæmlega, hvað er allt félagslega blöndunin þar? Þannig ég vildi bara nefna þetta er svona umræðan sem er almennt úti í samfélaginu finnst mér, að félagsleg blöndun alltaf beitt í rauninni gagnvart þessum fátæku og það er, þú veist, bara ég veit ekki hvort það sé búið að breyta en það er alltaf þau sömu dúkarnir hjá félagsbústöðum að kannast við þess að drafflutu dúka, sko, þú veist Ég fundist þetta með mjög skrítið, sko, þessi aðferð hjá Reykjavíkurborg með því að, sko, vera að tala við ætlum að tryggja félagslega blöndun, þess vegna getum við ekki byggt sjálf, þess vegna verðum við að kaupa bara á markaði í staðinn fyrir að byggja sjálf íbúðarhúsnæði í gegnum eigin byggingafélag eða bjóða út á evrópska efnahagsvæðinu og selja þá bara 80% íbúðan halda 20 eftir og veist, af hverju þurfa Reykjavíkurborg að fara og á Bíðilsbjörgssonum til einhverja verktaka og segir, viltu selja mér þessa, ég ætla að fá að kaupa eina íbúð í þessari blokk Reykjavíkurborg byggir bara íbúðin alla blokkina og selur það bara og hagnast á því og getur það bara rekið frekari uppbyggingu á þessu. Ég skil ekki þetta að vera eftirláta þessum ólígörkum og þessum fantakapitalistum Rányrkjukapitalistunum. Já, þetta gríðarlega mikilvæga grundvallar atriði okkar lífi, það er að eiga heimili. Nei, og meir en að segja það vind og hana. Ok, sláist Lee Cooper gallabuxurnar. Megið fara og business-tast með það. Látið húsnæði í friði. Þetta er eitt af því sem ég að nefna bara, getum við bara skoða þetta sem að bara getur ekki félagsbústað bara byggt og ef við viljum ekki að það sé þú veist heil blokk þar sem að fólk í erfiðri stöðu sé saman, selja eitthvað út til að fjármagna frekar uppbyggingu, þú veist þetta er bara eitt af því sem að verður alveg að skoða bara hvort við getum gert þetta og mér finnst líka sko, veitu hvað ætla ég að segja, já þessi áhersla þess að félagsbústaðir hafa unnið út frá ákveðnu verklagi að það sé ákveðna margar íbúður og stigagangi sem sé félagslegar og auðvitað þú veist bara í öllu þá á alltaf að vera finnst mér mismunandi, þú veist tekjuhópar mismunandi félagslega bakgrunni svo við fáum sem fjölbreyttis hverfin en sko þú veist má ekki endur sko samt þessi viðmið þú veist mega kannski vera 2 íbúðir á stigagangi sem eru þá félagslegar ég menna það getur líka verið styrkur því bara talandi á reynslu það er erfitt að vera eina barnið á stigaganginum í félagslegri íbúð því allir vita þú og mamma þín er í félagíbúðinni skilur þannig að stundum hefur verið styrkur eða hefur verið önnur félagslega íbúð og líka það er ekki þú veist ég sé það ekki sem vandamál að fólk sem að annað
annars væri án húsnæðis fái húsnæði. Það lítur alltaf að vera betra út af fólki húsnæði heldur en að sé að bíða á biðlista. Og þegar að vera að tala kannski, það er oft talað eitthvað svona vandi sem að myndist þegar að það sé ekki verið að dreifa fátæku fólki víða, að þá hlýtur vandinn að vera bara skortur á stuðningi því þó þú sér komin í húsnæði sem ódýrari leigu þá ertu kannski ennþá í bara viðkvæmri stöðu því þú ert öryrki eða fátækur eða eitthvað þannig að það er ekki nóg að bara útvega húsnæði stundum þarf meira stuðning þannig ofta ef við verðum að sjá kannski eitthvað svona vandamál þá er kannski sagt já að því að það eru svo margir sem að búa saman sem eru fátækir en vandamáli er kannski að vantaði meira stuðning við þurfum alltaf að huga að þessari svona blöndun en við þurfum líka finnst mér að skoða bara svona fleiri þætti og hvaða hugsunarháttur eru ráðandi í því þegar við lítum á eitthvað sem vandamál. En myndur þú sjálf skilgreina þinn meiri hluta núna sem vinstri sinnaðan? Ég myndi gera það. Ég myndi segja að við séum með þessar félagslegu áherslur. Og er þetta sem þú ert að segja, á þetta sér mikinn hljómgrunn inn í meiri hlutunum? Eru þið öll svona að róa í sömu átt hvað þetta varðar að þínum mati? Sko ég veit að Píratar eru ekki í þessu vinstri hægri en ég myndi segja að þetta sé þessi félagshyggja sem við erum að einblína á. Við erum að einblína á hvað sameinar okkur í þessu að markaðurinn er ekki að koma með lausnirnar og við viljum byggja félagslegum grunni, já. Sko það kemur stundum hérna fólk til mín og segir mér að það búi við alveg ömulegan kost bara því ég er blaðamaður og hérna ég hef heyrt af 12 íbúðum í pínu lítilli íbúð og ég segi ég vil ekki bara koma við til nei, það skamma sín fyrir það og það er eingrún skömm og svona sömt sem bendir til þess að þetta gangi erfiðir og eitthvað svona sé að verða milli kynslóða. Er þetta eitthvað sem að þér hefur fundist vera að færast í vöxt? Að fólk svona vilja ekki stíga fram? Já, að fólk skammi sín fyrir sinni félagslega stöðu og jafnvel að hún sé að erfast á milli kynslóða? Sko, félagslega staða, hún erfist, það er staðreynd, það er bara þannig. Og hérna, en mér finnst akkurat öfugt, mér finnst fólk meira að vera að stíga fram og segja bara að þetta er staða mín. Þú veist, þetta er ekki hægt og það sé einmitt svona að segja bara að þetta er ekki mér að kenna og mér finnst það bara mjög gott af því maður á ekkert að skamma sín fyrir eitthvað sem er ekki, þú veist, það er ekki fólk að kenna að það sé einhverju húsnæðis erfiðleikum. En það er gott að heyra að Já, en það er nefnilega akkur ekki fólkinu sjálf að kenna. Það eru sveitafélögin og ríkið, það er bara hvernig húsnæðisstefnu hefur verið hagað hérna undan fyrir svona 30-35 ár, er að það búið að koma í þetta fyrir að ef þú ert í félagslega húsnæði þá hlýtur að vera í eitthvað svona gjörgjastli á sveitafélaginu. Bara svona alveg bara á horriminu, það er eitthvað vandamælun á heimilinu, það er eitthvað svona tráma og það var, sko þetta er búið að gera svo mikið stigma í kringum þetta vegna þess að þetta er svo fáar íbúðir, þetta er svo fáar fjölskyldur, þetta er fólk þar eins og Sanna bendi hérna á, það þarf að uppfylla ákveðin kvarða í sko svona áföllum í lífinu bara til þess að vera gjaldgengt inn á biðlista. Það er ekkit land í Evrópu sem haga sér svona. Mér sem Margaret Thatcher sem ætlaði sér að ganga til milli bóls og höfuð á félagslega húsnæðiskerfinu í Bretlandi, henni tókst ekki að setja félagslegt húsnæðiskerfi í Englandi niður í 16%. Við erum með sko í kringum 3,4% hérna á Íslandi. Þetta er ótrúlegt. Já, þetta eru langlægsta talan held ég í öllum heiminum. Þess að Bandaríkjamenn eru með tölvöld meira af svona project byggingum sem ég kannski ekki að mæla með. En Og þú varst að sýna mér hérna áður en við löpum inn í stúdíó eða sko bara litlar íbúðir konar á 400 skall í hérna á leigumarkaði. Og slegist þetta. Það eru svona cirka 5 fjölskyldur hverja lausa íbúð. Þannig að þú getur rétt ímyndaðir. Það var gerð frægar rannsókn á með Coca-Cola flöskur. Það var að segja sko að hvert verðmæti væri á Coca-Cola flöskum þegar það varu 5 einstaklingar 5 flöskur og þá var það bara mjög svona eðlilegt verð með allt annað en þegar þú tókst eina Coca-Cola flöskunni í burtu þá hækkaði verðið á öllum Coca-Cola flöskunum svona endalaust í svona bara í einhverju svona veldisfalli. Þannig að sko það er það sem að býr þetta stóra vandamál til. Það er það er búið að búa til þennan svona skort. Var aðeins og kósi samband á milli fyrri stjórnvalda og verktakanna og hins einkarekna kerfis? Var þetta meðvitað eða var þetta slys? Nei, þetta er meðvitað. Fyrsta kannski ástæðan fyrir því að fara út í þessa þéttingastefnu er þessi hugmynd að vera með borgarlínu eða svona
nýja hugsun, nýtt kerfi í almenningssamgöngum. Ég styð fullkomlega. Ég vann nú við almenningssamgöngur og skipulag þeirra í Kaupmannahöfn árabil, þannig ég bara styð það fullkomlega. En að skilir það alla uppbyggingu Reykjavíkurborg á þessum erfiður uppbyggingareitum sem eru bæði seinlegri til að byggja, þeir eru dýrari og og eru bara til dæmis bara gefa ekki kost á þeirri sjálfstjáningu og samfélagsuppbyggingu sem að svona fyrri ára uppbygging leiddi til. Þannig að ég held að þetta hafi verið vanhugsað. Hvernig átt að fara út í borgarlínu framkvæmdina og þéttinguna og skilir alla uppbyggingu Reykjavíkurborg á þessum tíma við þessa þéttingariti, en ef ekki að sinna rauninni þörfinni. Þetta rauninni bandamálið. Og það verður að byggja á nýjum svæðum. Það verður að gera það líka og það það sem við erum með í þessari yfirlýsingu, að skoða Úlfarsárdal, Halla og Hamrahlíðarlönd, það verður að skoða líka ný svæði. Það til skipulag til dæmis fyrir Úlfarsárdal, vegna þess að þegar ég var að vinna skipulagsmálum fyrir Reykjavíkurborg 2007-08, þá náði Úlfarsárdalur, það sem sagt eins og hann lítur út í dag, hann 1/3 af því skipulagi sem til. Það eru tvö svæði, nánast jafn stóra Úlfarsárdalurinn í dag, sem eru sem sagt austur af því sem byggt í dag og upp að Hafravatni. Þetta skipulagi til. En það var hætt við það snarlega þegar eftir hrunið. Þá var ákveðið vegna þess að þá var svo erfitt í Úlfarsárdal og þá voru byggingarsvæði í mörg ár, þá ákveðum við að við skulum bara hætta við restina. En þetta alveg til og auðvitað bara vera hægt og sígandi verið að byggja upp þessi hverfi og þá líka byggja upp þessi hverfi þannig að þau séu ekki bara einhverju hænsnabúr fyrir fólk sem eða einhverju svona geymslukassar eða svefnbox fyrir fólk sem fer niður í bæ á morgnana. Þá búa til samfélög þarna og það það sem borgin hefur líka vanrækt, að það að tryggja það að séu sjálfbar samfélög í öðrum postnúmerum heldur 105 og 101 og 107 til þess að fólk sé ekki á eilífri ferðalagi borgina til þess að leita sér að lágmarksþjónustu. Rétt áður við förum í pólitíkina síðustu mínúturnar og aðalfund sósíalista næsta laugardag. Eitt orð frá þér heilsu þeirra sem búa í leiguhúsnæði miðað við þá sem eiga sitt eigið húsnæði. Já, það eru til fjölmargar rannsóknir sem að athuga með andlega heilsu og svona, já, bara almennt andlega heilsu og sálarheil þeirra sem að búa við húsnæðsöryggi eða ekki. Og þá náttúrulega eru leigjendur, það alltaf hægt að sjá þýði leigjenda, eigenda og þeir sem búi í foreldrahúsum og þess áttar. Og það kemur í ljós, ég var að lesa nýlega bandaríska rannsókn sem var tekin eftir COVID, þar sem var að athuga með hvernig væri sálarheill almennings í landinu eftir þessu ósköp, þessu lokun samfélagsins og einangrun og þess áttar. En þá kemur í ljós að þeir sem að búa við húsnæðisöryggi á leigumarkaði, þeir eru með rúmlega heilmikið verri andlega heilsu og heilmikið fleiri hlutfallslega með mjög slæma andlega heilsu heldur en þeir sem búa í eigin húsnæði. Og jafnvel þeir sem búa í eigin húsnæði og eru ekki öruggir með slíkt vegna vanskil og þess áttar, þeim leigjendur líður líka miklu verra heldur en þeim. Og það líka til einn stærsta rannsókn sem hefur verið gerð að þessu leyti yfir sænsk rannsókn sem var gerð eftir bankahrunið sem stóði yfir í 5 ár og fylgdi eftir 12.000 einstaklingum og 5.000 manna svona varaúrtaki ef ég skildi rétt rannsóknina og þá kemur í ljós að þeir sem að búa við húsnæðisöryggi sem að gildir oftast leigjendur, sérstaklega leigjendur í Íslandi sem eru með hæstu flutningstíðni í Evrópu og hafa verið með frá því að mælingar á þessu fyrirbæri hófust. Lang hæstu. Það er meðal til 22 mánuðir meðal dvalartími leigjenda í leigu íbúð á Íslandi. Þá kemur í ljós að þeir sem búa við húsnæðis óöryggi, þeim er 4-falt líklegri til þess að falla fyrir eigin hendur en aðrir. Já. Það eru að tala þetta stórkostlega hættulegt lýðheilsu vandamál sem að stjórnvöld ekki bara vanrækja, heldur íkja með ákvörðunum sínum framkvæmd og framvindu. Ég myndi segja bara örsnögt, markaðsvæðing húsnæðis vandamálið og við þurfum félagslega lausnir við því vandamáli. Einmitt.
Lítum þó aðeins til framtíðar, pólitískt. Sko, það fundur, aðalfundur sósíalista þing á laugardaginn. Já. Og þú ætlar að bjóða þig fram til framkvæmdanefndar? Nei, kosningastjórnar, Sósíalistaflokks Íslands og til að leiða flokkinn og hreyfinguna pólitískt áfram. Já. Staðan þetta bara í samfélaginu og hún þannig að svarið við vandanum sósíalismi og ég tel mjög mikilvægt að við einmitt náum árangri fyrir fólkið í landinu sem að treystir á okkur því að einmitt eins og ég segi við þurfum félagslegar lausnir við þessum vanda sem í dag sem að rústa okkur sem samfélagi og ég bara hlakka til aðalfundarins, hlakka til að sjá félag, hvet alla félaga til þess að mæta við þurfum sósíalisma. Já, eigirðu einhverja von það að breiðfylking vinstrimanna verði undir hatti sósíalista með þeim hætti til dæmis að fólk sem áður kaus Vinstri græn komið til ykkar eða hvernig sérðu fyrir þeir svona vaxtar möguleika sósíalista? Ég held að sósíalistar hafa alveg tækifæri núna til þess að svona dálítið tala inn í þetta tómarúm og svona vera þessi rödd sem að leiðir í rauninni þessar áherslur áfram og það alveg tækifæri að við bara erum einbeitt á það sem að skipti máli en auðvitað bara þarf þessi umræða að fara fram á meðal félaga varðandi bara þú veist hvernig við viljum haga næstu skrifum og við minna á sveitarstjórnarkosningar eftir minna en ár og þar hefur ýmislegt verið nefnt einmitt, ef að leita til þeirra sem voru í VG eða ef við bara minna á að sósíalistaflokkurinn fyrir öll þau sem að vilja berjast gegn óréttlætinu og það sem sameinar okkur og öll séu velkomin til að starfa undir þeim merkjum því það þetta markmið okkar að berjast gegn óréttlætinu og svona einblína það sem að sameinar fólki í landinu. Hafa deilurnar undanfarið skaðastarfsemina? Það þetta ekki beint jákvætt þegar þetta fer fram í fjölmiðlum en ég vil svona einblína á bara hvernig við getum haldið áfram að vinna og hvernig við getum haldið áfram að vinna fyrir fólkið í landinu og fyrir samfélagið og bara, Nú var það Gunnar Smári sem stofnaði sósíalistaflokkinn, er ekki rétt hjá mér? Ég var líka eitt stofnfélagi og fleiri. Við vorum stofnfélagar flokksins, þetta alveg hópur eins og í öllu, það engin einmanneskja sem að gerir allt einn. En hann svo sagt komin, hann rennur út á tíma samkvæmt einhverju lögum það ekki? Við erum með það þannig að það ekki hægt að vera meira en 8 ár formaður stjórnar. Já, og þá þitt kepli að taka við? Ég að bjóða mig fram til kosningastjórnar en ekki framkvæmdastjórnar, það önnur stjórn. Já. Sérðu einhvern fyrir þeir sem geti tekið við af embætti Gunnar Smára? Já, bara fullt af upplöfu fólki. Já, einmitt. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel á laugardaginn. Þetta verður spennandi. Mér fundist pínulegilegt að svona fylgjast með þessum deilum. En Guðmundur Hrafn, sko þú ætlar sjálfur að bjóða þig fram til trúnaðarstarfa, verður það ekki á laugardaginn? Jó, ég ætla að gera það svona í fyrsta skipti sem að ég býð mig fram í trúnaðarstörf fyrir flokkin. Ég var oddviti í Norðvesturkjördæmi fyrir síðustu alþingiskosningar. Ég hef alltaf litið á mig sem aktivista og ég hef alltaf verið sósíalisti og starfað með ungum sósíalistum miðjan 10. áratuginn. Svo voru mjög öflug og mikil hreyfing á þeim tíma og ég svo sammála Sönnu, það svo mikilvægt að sósíalismin sé minnstakosti með sterka viðveru í samfélaginu vegna þess að sósíalista talar mjög oft og kannski eina stjórnmálafólk sem talar pólitík, talar sín og stefnu og það því miður voru þannig að mikið ungu fólki það svona kannast ekki við þetta tala hugmyndafræði og stefnu og framtíð heldur henni bara eitthvað svona viðbrögð við vanda dagsins sko. Þannig að ég held að sé mjög mikilvægt að sósíalistaflokkurinn verði mjög með mikla nærveru bara í íslensku samfélagsumræðu og ég held að flestir Íslendingar það slá í þeim sósíalist hjarta vegna þess að þetta snýst manngildi og réttlæti vegna þess að við viljum öll búa í samfélagi réttlætis og ég hef oft sagt að svona 95% af öllu fólki eða líknir aftur augunum og sér fyrir sér fyrirmyndarsamfélagi sem þar myndi vilja búa að þar sjá flesti fyrir sér sósíalist samfélag. En af þessu nótum sko þá hef ég
verið hluti af sósíalistaflokknum alveg frá upphafi og ég meira að segja var hluti af þessum hópi sem að hittist svona í heilt ár áður en að flokkurinn var stofnaður. Ég hef svo ekki starfað mikið innan flokksins, ég hef verið aktivisti á alls konar vettvangi fyrir hverfi sem ég bjó í, fyrir náttúruvernd og fyrir leigjendur og fyrir sjálfsákvörðunarrétti smáþjóða og ég hef alltaf álitið mig sem aktivista og mér fundist mikilvægt að séu til góðir aktivistar og stundum hefur fundist leiðilegt að sjá góða aktivista farin á Alþingi og hverfa þar undir svona hálfgett svona eitthvað flokksparkett og svo heyrist eða sést lítið til þeirra meira. En ég ætla hins vegar að starfa með flokknum og ég ætla að gefa kosta á því að vera í svokallari baráttustjórn. þar sem að við ætlum að reyna að finna leiðir til þess að efla hagsmunabaráttu almennings þarna úti. Vegna þess að Sósíalistaflokkurinn var stofnaður með það sem eitt af helstu markmiðum sínum, að það er að efla og stuðla að hagsmunabaráttu almennings fyrir hagsmunum sínum. Og þetta hefur svolítið minnkað undanfarin áratug og við sjáum mörg samtök til dæmis eins og félag einstæðra foreldra sem voru gríðarsterk hérna fyrir svona 20 ára síðan. Og mörg svona samtök sem að gátu barist fyrir hagsmunum sínum og við þurfum meira svona. Það verður spennandi að sjá hvernig þetta gengur hjá ykkur. Ég óska ykkur hamingju og velfarnaðar og Sanna, þú hefur náð því langt skeið að vera vali eða kjörinn sá borgarfulltrúi sem að flestum líkar vel við og það verður gaman að sjá hvernig það nýtist þér inn í þessari framtíð. En kærar þakkir fyrir spjallið húsnæðismálin og núna í lokin rétt pólitíska framtíð og spennandi tímamót. Við höldum áfram hér með rauðaborðið eftir andartak, ekki fara langt. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, við ætlum að ræða aðeins meira bresk stjórnmál. Við gerðum það hérna aðeins í síðustu viku en komumst varla yfir meira heldur en að ræða hvaða fyrirbrigði verkamannaflokkur Keir Starmer væri eiginlega. Það sem að hann hefur fært flokkinn æði mikið til hægri, bæði í efnahagsmálum, afstöðu til innflytjenda, í öryggismálum. Hann er með að knýja í gegn skerðingar á velferðarkerfinu og annað slíkt sem að er eiginlega bara í anda Íhaldsflokksins. En það er eiginlega ekki hægt að ræða bresk stjórnmál aðeins að ræða umbótaflokk Nigel Farage og Guðmundur Auðunsson sem er fréttaritari okkar í London. Þá er komið honum Guðmundur, hvaða fyrirbrigði er þetta? Reform er eiginlega popílskur hægri flokkur sem að er í mjög mörguleiti svipaður og til dæmis sambarilegi flokkar í Evrópu og svona trumpistar í Bandaríkjunum. En reyndar á hann mestuleiti rætur sínar að rekja í hreyfinguna gegn veru Bretlands í Evrópusambandinu. Rætur flokksins liggja á 10. áratugnum þegar flokkur sem var kallað UKIP, United Kingdom Independent Party, var stofnað fyrir 30 árum og hafði það á markmiði að Bretland yfirgæfi Evrópusambandið. Þessi flokkur náði nú ekki miklum áhrifum þó að hann væri styddur af milljarðamæringum, sérstaklega náunga sem heitir Goldstone og þessi flokkur svona starfaði í bakgrunninum án þess að ná neinu svona breakthrough. En einn af þeim sem kom inn í þennan flokk var náungi sem heitir Nigel Farage og hann var fljótlega, þó hann hef ekki verið stofnandi flokksins, þá var hann fljótlega svona helsta andlit flokksins út af við. Svo þegar að Íhaldsstjórnin átti við fyrir svona 10 árum, átti Íhaldsstjórnin í Bretlandi í vandræðum með háværan minnihlutahóp innan flokksins sem vildi ganga úr Evrópusambandinu og þeir töldu sig geta leyst þetta með í eitt skipti fyrir öll að vera með þjóðaratkvæðagreiðslu Evrópusambandið sem að enginn taldi væri mögulegt að þjóðin myndi samþykkja en allt kom fyrir ekki og
flokkurinn, þjóðaratkvæðagreiðslan, hún leiddi til þess að Bretland ákvað að fara úr Evrópusambandinu með 52% atkvæða gegn 48%. Og þá kemst þessi flokkur sem þá hét ennþá UKIP, kemst á fullt og hann fór í gegnum breytingar og var stofnaður flokkur eftir Evrópusambands það var ákveðið að fara úr Evrópusambandinu. Þá var stofnaður Brexit-flokkurinn. Hann bauð meðal annars fram til síðustu Evrópuþingskosningana og náði mjög góðum árangri, var stærsti flokkurinn. Og allt þetta gerist líka þegar íhaldsstjórnin að aukast í óvinsældu smátt og smátt. Það var svona stoppað aðeins fyrir hrun íhaldsflokksins eftir að þeir náðu tilbaka mikið af þessu fólki sem hafði yfirgefið flokkinn til Brexit-flokksins og með Boris Johnson sem var mikill Brexit-maður og var formaður flokksins og hann vinnur ágætan kosningasigur 2019. Með því meðal annars að þá bauð Reform eða þá var nýbúið að breyta Brexit-flokknum yfir í Reform og hann bauð meðal annars ekki fram gegn í kjördæmum þar sem íhaldsflokkurinn var sterkur, þannig að það var svona óformlegt bandalag milli íhaldsflokksins og Reform í kosningunum 2019 sem meðal annars leiddi til stórsigurs íhaldsflokksins. Svo fór svona fjara undan íhaldsflokknum, Boris Johnson gekk fram af eigin flokksmönnum og rökklaðist frá og þeir fóru í gegnum stuttan tímabil þar sem ultra nýfrjálshyggjumenn komast til valda en eftir að efnahagskerfið hrundi eftir 2-3 vikur þá var Liz Truss sem þá var forsætisráðherra, hún var flæmd brott úr embætti og þá var nýr formaður íhaldsflokksins kosinn, Rishi Sunak sem var svona meira svona sambland af nýfrjálshyggjumanni og svona aðeins íhaldsmanni á gamla skólanum. En þessi óvinsældir íhaldsflokksins jöku stórlega og flokkurinn meira og minna hrundi. Það sem gerðist í kosningunum fyrir ári síðan þegar að verkamannaflokkurinn vann stórsigur með tiltölulega lítið af atkvæðum, kynum að 35% atkvæða en fekk yfir 200 þingsæta meirihluta í breska þinginu vegna einmenniskjördæma. Það sem gerðist þá var það að íhaldsflokkurinn hrundi, Brexit-flokkurinn vann góðan sigur, fór yfir 20% en náði bara 5 þingmönnum af rúmlega 500 þingmönnum. Þannig að þá var orðið nokkuð ljóst að íhaldsflokkurinn var frjálsufalli og Reform sem að þá var komið nafnið, náði ágætis árangri, náði samt bara 5 þingmönnum en meðal annars tókst þeim að vera næststærsti flokkurinn í mörgum kjördæmum, bæði það sem verkamannaflokkurinn vann og líka það sem íhaldsflokkurinn vann. Þannig að staða hans var orðin tiltölulega sterk. Nú fyrir bara nokkrum vikum voru sveitarstjórnarkosningar. Það eru sveitarstjórnarkosningar í Bretland á hverju ári þar sem bara hluti af sveitarstjórnunum kosin. Þetta skipti var svona þriðjungur af landinu í Englandi sem fór til kosninga, engar af stærstu borgunum, en þetta var svona helstu svona vígi íhaldsflokksins. Og íhaldsflokkurinn hrundi í þessum kosningum. Þeir töpuðu næstuði 700 sveitarstjórnarfulltrúum, duttu niður í rétt rúmlega 300. Reform aftur á móti bætti við sér næstuði 700, fengu 677 og frjálslyndir demokratar sem eru svona spila bæði til hægri og vinstri, þeir náðu mjög góðum árangri sérstaklega í svona ríkari svæðum Englands vegna þess að óánægja með íhaldsflokksins hefur aukist ef eitthvað eftir kosningatapið þeirra seinast. Og verkamannaflokkurinn hrundi, hann fekk ekki nema 98 sveitarstjórnarfulltrúa, tapaði 187
litlu meira heldur en græningjar sem fengum 80. Þannig að þessar kosningar gefa til og Reform fekk meðal annars yfir 30% af þessum atkvæðum sem reyndar aðeins skekkt atkvæðum í kosningunum vegna þess að þetta eru svona frekar hægri sinnu kjördæmi og vantar stóru borginnar inn í þetta. En þetta staðan eins og hún í dag og margir stjórnmálaskýrendur og eru á því að þetta geti leitt til þess að í næstu kosningum verði keppnin á milli Verkamannaflokksins og Reform frekar en Íhaldsflokksins. Og Reform, ef að uppsveifla þeirra haldi áfram, þá möguleiki að þeir gætu náð meiri hlut á þingi, þó það sé frekar ólíklegt, þeir þurfa nú að bæta við sig svolítið til þess að gera það, en út af einmenniskjördæmunum, núna þegar að atkvæðin dreifast á svona marga flokka, græningjar eru stækka, frjálsleiti demokratar á miðjunni, græningjar lengra til vinstri og þegar það svona margir flokkar dreifast atkvæðin í einmenniskjördænum, þá alveg hægt að ná meirihluta. Verkamannaflokkur var stórsigur á 35% fylgi, það hægt að sjá fyrir sér að meirihluti geti náðst á 30% fylgi í þingkosningum. Þannig að staðan í miklu uppnámi núna svona pólitískt séð. Við má aðeins fara aftur í söguna vegna þess að þetta er löng saga og löng þróun að svona í upphafi er það kannski hreyfing bara svipað á heimsýn sem að vill halda Íslandi sjálfstæðu frá Evrópusambandinu, eitthvað slíkt sem að þróast og er bara með rödd og kannski reiknar ekki með að ná neinum sérstökum árangur á pólitíska sviðinu en gerir það samt nógu mikið til þess að Íhaldsflokkurinn honum finnst að hann þurfa að taka tillit til þess og þá skapa svona tækifæri fyrir þessa hreyfingu að þrýsta á að svona sitt fólk komist til áhrifa innan flokksins og sömuleyti var Nigel Farage mjög svona klókur í því, hann spilaði eiginlega þann leik og eins og þú varst að benda á að hann fór í framboð þar sem að það var hægt að splundra fylgi Verkamannaflokksins til þess að tryggja framgang Íhaldsflokksins, þannig að hann var mikilvægt svona hjálpartæki fyrir Íhaldsflokkin til þess að ná árangri. Alveg rétt. Já, en svo gerist það að allt í einu að þá opnast eiginlega tækifæri fyrir því að þetta hjálpartæk verði eiginlega aðal drifkrafturinn. En til þess að geta gert það, að þá dugar kannski ekki það sem að hefði verið í lagi fyrir 10 árum eða 20 árum að vera raunverulega eins máls flokkur, að þá þarftu eiginlega að segja hvað það að gera í bara ólíklegustu málaflokkum. Og gætirðu þá útskýrt fyrir mér hvers konar stjórnmálaflokkur umbótaflokkurinn, hvað vill hann gera í velferðarmálum eða öryggismálum eða í efnahagsmálum, þetta nýfrjálshyggjuflokkur eða hvað svona fyrirbrigði þetta? Þetta nefnilega mjög góð spurning. Sko, pólitískt þetta popúlískur hægri flokkur. Það að segja, þeir spila inn á óánægju. Þeir segja voðalega lítið stefnumál almennt nema sko svona, þeir spila svolítið svona rasíska hundaflautupólitík. Fordóma gagnvart útlendingum, þeir eru mjög sterkir á því og meðal annars rætt Verkamannaflokksins til að fara í skelfilegar aðgerðir eins og við ræddum í seinustu viku. Það svona stóra málið þeirra. Þeir hafa verið að berjast eins og Trumpistar í Bandaríkjunum mikið gegn svona vókumræðu og hafa reyna að spila inn á ímyndastjórnmál að svona breskgildi séu í hættu bæði vegna erlendra menningaráhrifa og vók menningaráhrifa innan samfélagsins. Þannig að þetta svona aðal pælingarnar. Varðandi bein stefnumál að þá segjast þeir vilja vernda velferðarkerfið en samt lækka skatta. Þetta svona taktísk, svona klassísk popúlísk hægri stefna. Þeir segja Nigel Farage hefur talað mikið og ef maður skoðar pólitísku leiðtogi umbótasveinaflokksins eða Reform, hann búinn að tala fyrir einkavæðingu á velferðarkerfinu í árafjöldi ef ekki áratugi. Meðal annars vill hann taka upp tryggingakerfi í heilbrigðiskerfinu í staðinn fyrir það sé fjármagnaða ríkinu sem auðvitað gífurleg tilfærsla á
fjármagni frá þeim ríkustu, frá þeim fátækustu yfir til þeirra ríkustu og þeir vilja lækka skatta á fyrirtæki, lækka skatta, þeir segja almennings, þeir þýðir venjulega að þeir vilja lækka skatta á hálaunafólk og láglaunafólki kemur til með að borga. Þannig að efnaðslega eru þeir mjög mikla hægri stefnu. Þetta er miklu líkara miðflokknum heldur þetta til dæmis flokki fólksins sem að stundum gæti maður líkt til þess flokki fólksins við danska þjóðarflokkin eins og hann var á tímabili, en þetta er fyrirbrigði sem er miklu líkara miðflokknum. Já, þetta efnaðslega eru þeir ekki með svona eins og hefur verið finnst í Evrópu að þeir séu með svona velferðar við svona frekar vinstri efnahagspólitík með hana svona einangruna sinnaða og fordæmafulla útlendinga og velferð og innflytjendapólitík. Þetta alls ekki það. Hægri stórum hluta þeir eru líkari Trump í Bandaríkjunum að því leyti að þeir vilja keyra púra hægri stefnu á efnahagsmálum og þó að þeir tali eins og Trump líka tala það að standa vörð velferð og svo framvegis en þá þeir eru ekki með neinar hugmyndir það hvernig á að fjármagna það og einu svona konkrét lausnina sem á að komið fram frá þeim eins og frá Nigel Farage eru svona púra nýfrjálshyggju hugmyndir í efnahagsmálum. Þannig að þetta er fyrirbæri en á móti það sem gerist það að vegna þess að verkamannaflokkurinn hefur færst svo mikið til hægri að þeim tekst að fá fylgi frá verkamannaflokknum reyndar verkamannaflokksfylgi að flýja í allar áttir það að flýja inn á miðjuna til frjálslyndra það að fara til vinstri og græningja og líka yfir á Reform-flokkin sérstaklega í svona minni sveitafélögum, svona minni bæjum á riðbeltinu í Englandi sem hafa farið vest út úr alþjóðavæðingu fjármagnsins. Og þetta, en þeir samt, þetta fólk mjög sérstaklega þeir sem eru svona á þessu riðbelti sem hafa oftast kosið verkamannaflokkin að þeir myndu vakna upp við vondan draum þegar að fara að skera niður velferðarprógram ef að Reform kemst til valda en vegna þessara gífurlega óánægju með tvo stærstu flokkana verkamannaflokkin og íhaldsflokkin að þá ná þeir að fá mikið til sín af óánægjufylgi sem að líka kannski falla fyrir því að vandamálin sem að breskt samfélag býr við, til dæmis gífurlegan húsnæðisskort, langa biðlista í heilbrigðiskerfinu og þetta sé einhverjum hátt útlendingum að kenna. Þannig að þetta það sem að flokkurinn spilar á og þeir svona sérstaklega vegna þess að þetta einmenniskjördæmi þá eru menn að keyra mismunandi baráttu í svona ríkum svæðum suðaustur Englands sem Reform hefur náð miklum árangri. Þar talaði skattalækkanir og en á riðbeltinu þar talaði allstaðar talaði innflytjendamál innflytjendur en þeir eru að tala skattalækkanir og anti-woke svona á ríkari svæðunum en tala svik við almenna borgara á svona riðbeltasvæðunum að þetta bæði íhaldsflokkurinn og verkamannaflokkurinn hafi gersamlega brugðist þessum svæðum. Já, svipað á má svo sjá hjá öðrum svona flokkum eins og til dæmis Trump að hann eiginlega með kannski 3 efnahagsstefnur í gangi eina sem svona miðuð að kjósendum sem að komu til hans frá úr riðbeltunum, annað fyrir hina ríku og auðugu, þannig hann að halda uppi bæði svona nýfrjálshyggju en líka vera með einhver aðgerðir sem eiga styrkja þessar byggðir sem að urðu halloka í alþjóðavæddum kapitalisma og þar undir götuna. Þannig að stundum erfitt að átta sig á þessu því það hluti af populísmanum að þú getur haft eiginlega 2 gagnstæðar stefnur. Það má allt til þess að komast að völdum. En má ég aðeins spyrja einu vegna þess að við fylgjum svolítið með þessu kannski fyrir svona ári síðan þegar leit út fyrir að sambærileg breyting gæti átt sér stað í íslensku stjórnmálum að miðflokkurinn tæki einfallega fram úr Sjálfstæðisflokknum
Og þá fylgdist maður með þessu og sá að sameiginlegt fylgi þessara flokka var alltaf það sama. Þannig að miðflokkurinn tók eiginlega bara frá Sjálfstæðisflokknum. Þetta það ekki alveg þannig, en svona í heildina, einhverjir fóru annars staðar frá, en svona í heildina þá var þessi barátta þessara flokka ekki að stækka mengið. En það hefur augljóslega gerst í Bretlandi að einhver leyti nær umbótaflokkur Farage út fyrir það sniðmengi eða það mengi sem að íhaldsflokkurinn hefði nokkuð tíma geta náð í því að nú umbótaflokkurinn efstur í öllum skoðanakönnunum allan þennan mánuð og en samanlagt fylgi þessara tveggja flokka svona 45-50 plus sem kannski ég veit ekki, kannski á svona góðum degi fyrir íhaldsflokkin á móti óvinsaldri ríkisstjórn Verkamannaflokksins hefði geta sést í skoðanakönnunum en samt frekar ólíklegt. Þannig að það eins og að umbótaflokkurinn nái inn á okkur svæði sem að íhaldsflokkurinn nær ekki, nema kannski eins og þú varst að lýsa á þann, kannski íhaldsflokkur Ben Johnson hefði náð. Já, ég held að þetta sé Boris Johnson, ég ætla nú ekki að heim saman. Ben Johnson var þekktur tungumálasérfræðingur englendinga á 18. öld. Ég ekki að glæða saman. En það sem að gera, þetta rétt að hluta. Það rétt að samanlagt fylgi Reform og íhaldsflokksins að hækka, en þeir eru samt valla yfir 45% fylgi. Þannig að samanlagt fylgi Verkamannaflokksins, Frjálslyndaflokksins og græningja sem eru svona andreform, andhægri stefnu, allavega formlega, ennþá vel yfir 50%. En það hefur verið það lengi. Meira að segja, þegar að Boris Johnson vann sinn stórsigur 2019 þá náði hann rétt yfir 40% fylgi. Þannig að það er ekki endilega nýtt að Thatcher var aldrei með meir en svona 44-45% yfir á sínum mektardögum. Þannig að vegna þess einmenniskjördæma kerfis að þá fá stæðstu flokkarnir bónus. Eins og í seinustu kosningu þá fekk Verkamannaflokkurinn hér með 35% fylgi en þeir voru með miklu meira fylgi en íhaldsflokkurinn sem var í öðru sæti. Þannig að þannig náðu þeir inn. Þetta rétt. Ég held að ástæðan fyrir þessu það að Verkamannaflokkurinn er búin að tapa allum trúverðugleika. Ólíkt því sem má segja hafi verið á Íslandi. Að vinstrið var eða það sem að svona miðju vinstrið var með frekar sterkan trúverðugleika í seinustu kosningum. Þannig að það var lítil hætta á því að það fylgi færi yfir til dæmis til miðflokksins. Og svo líka svona félagslegra sinnara fólk sem að kannski hafði áhyggjur af innflytjendum á Íslandi að það hafði alltaf valkost í flokki fólksins sem er engin sambærilegur flokkur til dæmis í Bretlandi. Þannig ég held að það hafi verið ástæðan að þetta harða hægri fylgi á Íslandi sem að þú réttilega bendir á var í kringu 30% að það breyttist ekkit mikið. Það fór svona milli Miðflokksins og Sjálfstæðisflokksins en ekki mikið meira en það. Í Bretlandi sækir allt óvanaði fylgið, ekki allt. Það má ekki gleyma því að frjálslyndir eru í betri stöðu núna en þeir hafa verið lengi. Þeir hrundu næstu því, hurfu næstu á þingi eftir að fór í samsteypustjórn með íhaldsflokknum fyrir 15 árum. Og þá hurfuðu næstu á þingi, fóru nú í 6 þingmenn. En þeir eru svona að bjarga sér upp vegna þess að þeir hafa bæði til svona Evrópusinnara efnastjætta á svona svæðum sem eru klassísk íhjálpssvæði og líka geta þær höfða til vinstri í sérstaklega svæðum svona sem eru mjög félagslega sinnuð en kannski frekar efnuð eins og Oxford og svæðinu og því. Og græningjar eru virkilega ná fótfestu, eru til dæmis komnir í meirihluta ef ég man rétt í Bristol
í Breitlandi sem frekar stór, eina af stærri borgum landsins. Þannig að græningjar eru að ná fótfestu, þannig að verkamannaflokkurinn eru að tapa í allar áttir. En á mörgum svæðum, sérstaklega á riðbeltinu, að þá íhaldsflokkurinn fyrir utan smá svona blimp í kringum Boris Johnson, hann var með populíska hægri stefnu, íhaldsflokkurinn alveg hræðilega toxic brand sem að sletti aðeins. Og þeir eru svona eitrað vörumerki. Svipað og sjálfstæðisflokkurinn í hættu að verða hér á Íslandi. Nákvæmlega. Þannig að menn geta hugsað sér að kjósa reform bara til vegna þess frekar til þess að refsa verkamannaflokknum. Fólk sem myndi aldrei kjósa íhaldsflokkin. Þannig að það þetta stór hluti af fylginu á þessum sérstaklega riðbeltunum í norðrinu. En ég tek annað dæmi hérna heiman, það sem að voru svona leit út fyrir að gæti orðið þessi svona pólun hægra megin sem að sumir þú ert að segja að geti jafnvel byrst í næstu kosningum þar sem að umbótaflokkurinn taki yfir fórusuna hægra megin af íhaldsflokknum að svona það var möguleiki á því það var kannski ekki sem að var raunverulega spáð í hérna í aðdraganda síðustu kosninga þá að tala þeirra voru kannski 2 og 4 og 6 mánuði til kosninga en þegar á leið og þegar kosningarnar voru svona farnar að nálgast að þá sá maður að hluti af þessu fylgi sem hafi farið yfir á miðflokkin rataði aftur heim til Sjálfstæðisflokksins og maður mata annarkvort var það þannig að miðflokknum tókst ekki að birta nógu svona öfluga lista sem var mikið vandamál hjá Farage í síðustu þingkosningum að þú manst að hann var spurður út í svona, maðurinn í þessu kjördæmi, þetta nú gamall nínazist og svona, þá sann ég veist að það svo margir sem að bjóða sér fram fyrir hann flokka og ég bara veit ekki hverjir þetta eru, sagði hann og bara neitaði alltaf að fara að verja eitthvað þessu sem voru í framboði og þar lefndi fenguður kannski ekki sama árangur og hefði byrt öfluga lista sem að einhver leiti þeim tókst í síðustu sveitarstjórnarkosningum að gera betur, en hérna heima þá velti maður fyrir sér að þeirra svona áreindi að þá væri Sigmundur Davíð einfaldlega ekki nógu sterkur stjórnmálamaður, þótt hann sé góður áskorandi og fleira og mönnum finnst gaman af honum þegar að atast í hinn og þessu að þegar að fyrir að draga nær alvöru kosninga að þá það ekki sko staðan sem að sogar að sér atkvæði. En það sem ég ástæðan fyrir að spyrja leggja þetta svona upp hvers konar fyrirbrigði Nigel Farage því að sumuleyti þegar maður að fylgjast með honum núna þá virðist hann vera forystumar í stjórnmálum sem að gæti sko fyllt flokknum sínum í mark að hann ekki bara þessi áskorandi sem hann var kannski á Evrópuþinginu og annað slíkt, heldur hann orðin sko talsmaður óánægju Breta með stjórnarstefnuna undanfarna áratugi. Það alveg rétt, hann minnir margt á Trump. Hann fyrrverandi verðbréfabraskari sem að einhvern veginn tekist að selja sig sem mann fólksins. Það venjulega algengt að sjá hann í tweedjakkafötum með haldandi á bitterbjór í pubunum, þar sem hann að tala við fólkið. Þannig að hann hefur náð að byggja upp svona sæmilega persónu í kringum það. Það eru nokkur vandamál sem hann á að við að eiga. Sko. Eitt af því sem voru að segja það að sko, mannavalið innan flokksins hræðilega dapurt, sko. Það mjög ólíklegt að þeim takist að manna skítsæmilega frambjóðendur í öllum kjördæmum sem að höfði til kjósenda. Þetta gæti hugsanlega, það gæti þýtt að hægra fylgi gæti farið sérstaklega, það eru ákveðnir þingmenn innan margir þingmenn og sem meðal annars formaðurinn kemur í Badenoch, þau að spila á populíska hægri stefnu og anti-vókisma. Þannig að fólk sem svona svermir fyrir því að það geti alveg sætt sig við það að þótt að hafi verið órætt með ríkisstjórn, íhaldsflokkurinn hafi verið að tapa öllu vegna að þá gæti það hugsað að segja ætla sér ekki bara best að kjósa íhaldsflokkin eins og ég og öll fjölskyldan búin að gera í senustu 300 ár. Þannig að það líklega það eina sem getur bjarga verkamannaflokknum í næstu kosningum, þess að hann geti hangið inni með því að hægra fylgið að í staðin fyrir að reform færi yfir 30% og íhaldsflokkurinn dytti niður í 15% eða 14-15% að þá myndu báðir vera með rúmlega 20% og þá gæti verkamannaflokkurinn komist inn þó þeir myndu detta niður í 30%. Þannig að þetta vel mögulegt. Eitt af því sem að stort vandamál fyrir
fyrir Farage og sérstaklega það sem hann var að byggja upp hann var að byggja upp svona, hann væri góður vinur Trump og tók þátt í anti-wokeisma baráttu í Bandaríkjunum og ætlaði að spila á þessari popúlísku uppsveiflu sem að Trump skapaði. Vandamáli fyrir hann núna að Trump orðinn algjörlega toxic eða eitraður í Bretlandi líka. Þannig að þeir hafa ekki búin að tala Trump bara allt þetta ár eftir hann komst til valda og þeir pössuðu sig á því að minnast ekki á Trump allu þessu ári þegar þeir fóru inn í sveitarstjórnarkosningarnar. En þannig að þeir verða að skilja sig frá því vegna þess að það er engin leið að breskir kjósendur fylki sér einhvern sem að þeir sjá fyrir sér sem breskan Trump vegna þess að þessi America First populismi virkar auðvitað ekki þegar að þú ert ekki í Ameríku heldur ert í Bretlandi. En hver er staða Nigel Farage? Ég meina það þannig að það eru 30% kjósenda sem að telja hann vera bara í lagi og bara fínan en 70% telja vera algjörlega afleitan. Er það þannig eða er þetta maður sem að gæti myndað ríkisstjórn með öðrum flokk því að það er svolítið kunst fyrir þessa áskorendur að fara úr þeim ham yfir því að verða, ég veit ekki hvað að tala, svona landsfeðurlegri. Það þarf eitthvað meira háttar að gerast í næstu kosningu til þess að reform nái meirihluta, en aftur á móti gætum við setja upp með þing þar sem að við værum með tiltölulega stórar blokkir við værum með 2 flokka til dæmis eins og Reform og verkamannaflokki milli 200 og 300 en síðan værum við með íhaldsflokkin eitthvað með 100 þingmenn, frjálslyndir eitthvað 80 græningjar gætu tekið stökk upp á við og komist upp í 10-20 og jafnvel aðrir vinstrimenn, óháðir vinstrimenn, það eru 5 óháðir vinstrimenn svona undir forystu Jeremy Corbyn fyrrverandi leiðtoga verkamannaflokksins á þingi, það gæti aukið stórlega. Þannig að þá er erfitt að sjá fyrir sér að það sé hægt að mynda meirihlutastjórn vegna þess að íhaldsflokkurinn yrði þá í þeirri stöðu ef að íhaldsflokkurinn og Reform náðu meirihluta saman sem er ekkert einu sinni víst í slíku dæmi að þá þarf íhaldsflokkurinn raun og verulega að samþykkja að fara inn í ríkisstjórn sem litli bróðir. Og það er líklegra að eina leiðin að Reform vinni stórsigur er það íhaldsflokkurinn hrynni enn meira í næstu kosningum. Það er alveg á hreinu. Má ég spyrja aðeins þann flokk Kemi Badenoch sem að ég vil nú geta þess að ég held að þetta er ekki 4. konan sem að íhaldsmenn velja sem leiðtoga. Verkamannaflokkurinn aldrei gert það. Og hún er blökk á hörund eins og sagt er. Og verkamannaflokkurinn aldrei valið slíka mannesku sem í sitt leiðtogahlutverk. En hennar verkefni að taka við íhaldsflokknum eiginlega í verri sárum heldur en hann hefur verið nokkru sinni. Hvaða leið er hún að reyna að finna út úr þessu vanda? Hún er að reyna mörgu leyti held ég að outpopulisera Farage og Reform að segja það að við erum eini alvöru við erum þeir einu sem að við erum í alvöru losa okkur við innflytjendur við erum hinn alvöru og anti-woke hún spilar svona á hún kemur frá hún kemur frekar efnum bakgrunni en svona mjög trúðum þannig hún er með svona kristilega nationalisma sem að hún er að spila inn á og hún er ekki mjög vinsæl hún er meðal svart fólks í Bretlandi þeir hrista hausinn yfir henni margir íhaldsmenn gera það líka ég held að það sé litið mörguleiti á hana sem svona stopgap vegna þess að og það í raun og veru hennar eina útspilað það að anti-woke bara ganga lengra heldur en verið Reform í svona
hundaflautumálum. Já, svipaðu kannski Bjarni Benediktsson reyndi að gera þegar að sko sóknu miðflokksins á fylgi Sjálfstæðisflokksins var sem mest að hann reyndi að vera meiri miðflokkur heldur en miðflokkurinn. Já, en það sem að meiga auðvitað og það spilar auðvitað inn í það að sko Rishi Sunak var af indverskum vættum sem var seinasti forsætisráðherra Bretlands og hún svört. Þannig að það sem þeir spila á þegar þeir eru að spila og þeir eru sko íhaldsflokkurinn meira í svona menningarlegum svona fordómum. Það að segja, þeir eru að koma að eyðileggja breska menningu frekar en það að þeir séu ala á kynþáttafordómum per se. Er þetta ekki það bara gegn Íslam frekar heldur en að þetta sé rasíst að öðru leyti? Þetta bara rasíst en bara að Íslamsfólki. Já, nákvæmlega. Þetta svona menningarrasismi frekar en blóðurrasismi sem að þú finnur virkilega auðvitað innan reform. Það finnur þú virkilega. Já. Herðu, það óvinnsal ríkisstjórn Keir Starmer og ég meina hann líka að reyna að outshæna reformflokkin í útlendingamálum, að taka upp harða stefnu þar og íhaldsflokkurinn líka. Maður myndi þá ætla að það myndi skapa sko umtalsvert rými að vinstra megin eða svona mannúðar megin við þessa flokka. En þegar ég renni svona bara yfir skoðanakannanir að þá var það þannig að græningjar og frjálslyndir náðu samanlagt 21% í síðustu kosningum og þá er ég að meta sko fylgi sem þessi flokkar hafa. Þetta ég veit alveg að svona virkar þetta ekki í einmenningskjördæmunum, þetta skilar þeim ekki þeim þingmönnum. En ég sé ekki að samanlagt fylgi þessara flokka sé að slá upp fyrir bara 25% í könnunum sem eru gerðar í þessum mánuði. Þannig það er ekki að sjá að sé eitthvað svona sveifla þar yfir sem að manni fannst að sömuleyti að geta séð ég veit ekki, í Ástralíu eða Kanada, þar sem að kemur svona eitthvað svona andstaða við stefnu Trump og svona að svona menn rökkvu upp og segja, heyrðu, við þurfum að fara að verja svona bara grundvallaratriðin í okkar samfélagi, lýðræðið og mannúðina og manngildið og eitthvað fleira. En maður sér þetta ekki í tölunum enn sem komið Hvað að frétta af þessum tveimur flokkum? Er hvorugur þeirra sem nógu öflugur eða sterkur til að geta stigið fram og tekið að sér einhver svona forystu hlutverk í stjórnmálum? Já, ég held að það sé ekki í kortunum. Vandamálið það að það er mjög erfitt að brjótast í gegn í einmenningskjördæmakerfi og græningjar þó það séu vinstri flokkur að mörguleyti, þeir eiga voðalega erfitt með að komast út úr því að þeir séu svona millistéttaflokkur. Þeir eiga mjög erfitt með að þeir ná svona mikið að fylgi meðal stúdenta, meðal millistéttafólks sem að telst vinstri í pólitík. Þeim gengur illa ná fótfestu í svona norðrinu og þeim gengur eiginlega best að ná fótfestu í söður og söðaustur Englandi. Frekar en verkamannaflokkurinn höfum við hans hefur venjulega verið í norðurinn og gengi illa ná í gegn þar. Þeir eru með svona millistéttastimpil á sig. Frjálslyndir hafa verið bara lengi, bara svona má segja möguleiki fyrir fólk að kjósa eitthvað annað heldur en verkamannaflokki. Orðaðan þannig að þeir geta náð ágætum árangri í borgum í norðuri þegar vegna þess að kjósendur verkamannaflokksins hafi verið óánægðir eða á ríkari svæðum söðurinu vegna þess að íhaldsflokkurinn óvinsælli. En ég sé ekki að þeir náðu að brjótast í gegn sem einhvers konar ríkisstjórnarvalkostum, hvorki græningja nema þeir. Og þetta auðvitað gerir það að verkum að það mjög erfitt þannig að þetta hjálpar auðvitað verkamannaflokkur á ákveðnu leyti þar sem þeir eru alltaf að benda á þeir séu eini raunverulegu valkostur gegn hægri öflunum en núna eru þau komnir það langt til hægri að möguleikin sem ég sé, helsti möguleikin það að græningjar fari í einhvers konar kosningabandalag með óánægðum þingmönnum verkamannaflokksins sem eru kannski, það má kannski segja að það séu 50 til 100 þingmenn, allavega 50 þingmenn sem eru mjög óánægðir með stöðuna eins og hún í dag. Þannig að það væri hugsanlegt að sjá fyrir sér einhvers konar vinstra bandala sem gæti hugsanlega brotist í gegn en það eina leiðin sem ég sé
sé fyrir mér í þeirri stöðu. Má ég spyrja eitt í viðbót, því þú nefndir græningina að þeir væru svona millistéttalegir og ættu ekki erindi inn í riðbeltin þarna fyrir norðan og maður þekki það líka bara frá kosningabaráttu Corbyn að svona unga kynslóðin sem kom úr borgunum að það virðist verið þau ættu bara ekki erindi þarna norður að fólk þar leita á þetta sem fólk sem ætlaði að fara að segja sér að flokka á sorp og hafa vit fyrir sér og hafi bara engan skilninga og lífsbaráttunni sem að þar var. Og þetta sambarlegt sem kannast við bara frá umræðunni í Bandaríkjunum hverju það voru sem að voru að kjósa Trump og svona almenn trú á því að það hafi verið verkalýðsstéttin sem að færði sig til hægri frá vinstri. En þegar þetta er skoðað í Bandaríkjunum þá er þetta ekki alveg rétt. Það á við tiltekið svæði sem að höfðu verið skilin eftir, eru fórnarlömb svona alþjóðavæðingarinnar, höfðu mist störf frá sér. En þetta á ekkert við verkalýðsstéttina í borgunum, þar sem að hefur verið einhver uppgangur og þar sem er meira frjálslyndi bara í afstöðu til ýmissa hluta, að þar verkalýðsstéttin ekki íhaldssöm í einkamálum, ekki á móti þungunarrofi eða giftingum samkynhneigðra eða ekkert sérlega anti-woke. Á þetta ekki sama við Bretlandi, í Bretlandi að til dæmis verkalýðsstéttin í Liverpool eða í London og fleira, að hún gæti alveg á góðu degi kosið græningja eða fólk með slíkt viðhorf, þó svo að sá málflutningur myndi aldrei ná neinum árangri í riðbeltunum. Nei, þetta mörguleyti rétt. Þegar þú lítur á borgirnar, þá þegar ég tala riðbeltina, þá mjög auðvelt að þegar ég er að tala riðbelti þá það fyrst og fremst minni bæir á það sem voru iðnaðarsvæði í norðurinu, gamlir kolabæir, gamlar verksmiðjur sem hafa verið lokað og þetta en í borgunum eins og Manchester, Liverpool tökum sem dæmi Manchester og Liverpool, það engin leið að hvorki Reform né íhaldsflokkur fái nokkra þingmenn á þessum svæðum. Aftur á móti mögulegt fyrir eins og þetta segja græningja eða sérstaklega einhvers konar bandala græningja við einhverju heimafólk, óanægt heimafólk, gætu náð að taka fylgi af verkamannaflokknum á þessum svæðum. Það er alveg rétt og líka það að þessi anti-wokeismi og svona fordóma gagnvart innflytjendum, sérstaklega fordóma gagnvart innflytjendum, ekki miklir hjá verkalýðsstéttunum í borgunum. Þetta fólk vant í að vinna við hliðina á fólki af öðrum menningarheimum og sér ekkert að því. Og London annað gott dæmi vegna þess að Reform hefur ekki náð að brjótast í gegn þar heldur. Þannig að svona anti-wokeismi og anti-innflytjendastefna sérstaklega á ekkert upp á pallborðið hjá verkalýðsstéttinni í svona stærri borgunum þar sem að allavega eitthvað efnahagslíf til að tala ólíkt því sem að gerast í borgum og líka það að það eru í raun og veru 2 hópar þar sem svona útlendingafordómar og útlendingarandóður mest. Það annars vegar á þessum riðbeltum og hins vegar það á ríku svæðum í suðaustur, svona millistéttafólki, svona snúti millistéttafólki í Bretlandi sem hefur alltaf kosið íhaldsflokkinn og mikið að kjósa Reform núna, að þar hefur alltaf verið mjög sterk útlendinga- og kynþáttafordómar, kynþáttafordómar og jafnvel klár rasismi. En það finnur ekki eins mikið í borgunum, það alveg rétt hjá. Það vel mögulegt að einhver valkostu gegn verkamannaflokknum frá vinstri gæti náð árangur á þessum svæðum en Reform og íhaldsflokkur ná ekki til gegn það. Má ég taka eina aukaspurningu. Það að því ég var að tala við Ragnar Hjálmarsson sem var fréttarittur okkar í Berlín þýsk stjórnmál og það kom fram að það skiptir máli í þýsku stjórnmálum að kanslarinn hafi forystu hlutverk í Evrópu. Og maður sér að Keir Starmer náttúrulega í mjög slæmum málum, hann með lítið fylgi og flokkurinn hans í frjálsu falli í skoðanakönnum þótt að sé með hennan sterka meirihluta á þingi og maður sér það bara hvernig hann að breyta stefnu þar sem hann hálf örvæntingafullur. Og það birtist meðal annars fram í svona löngun hans til þess að verða svona eitthvað svona statement á alþjóðlegum vettvangi. Það þannig að í Bretlandi að fólk horfir til forsætisráðherra og vill að hann sé svona virkur þáttakandi í alþjóðastjórnmálunum, hann sé röddin í Evrópu,
að hann tali jafnfætis við forseta Bandaríkjanna. Er það krafa breska almennings eða vill breskur almenningu bara að forsætisráðherrann drattist til þess að bæta sín lífskjör? Það er alveg rétt að ég held að það hefur verið mjög sterk skoðun innan Bretlands að Bretlari eigi að vera forysturíkja heimsbarðinni. Það er ekki, hefur aldrei, sko þó að Brexit er ekki, það mætti margir myndu reynda að túlka Brexit það menn vildu bara loka sig af á eyjunni sinni, en það er ekki alveg rétt. Það voru margar ástæður fyrir því að fólk kaus Brexit, en svona meðal annars andstæðu elítur og svoleiðis og elítu stjórnmál. En það sem að, sko, Bretar líta til forsætisráðherra sinn sem eigi að vera forystumaður og það er búin að vera allt brjála og ég held að það var komið að stað smá frumkvæði að fyrsta skipti bara frá upphafi þjóðarmorðana í Palestínu virðast Bretar eitthvað verið aðeins bara að standa í lappirnar og það var nefnilega ein af stóðunum að það var orðið svo, fólk var orðið svo þreytt á því að þessa þjónkun í Ísrael að Bretar tóku sig saman við Frakka og Kanadamenn og reyna eitthvað að mótmæla aðeins og jafnvel hóta Ísraelum að ef að ekkert verði gert til að afstýra hungursneyð þá munið hugsanlega vera slegið á hendina á þeim og sagt skam. Þannig að það er svona, þó þetta sé svona í mýflugumynd, að það er svona frumkvæði sem Bretar vilja sjá. Og þjóðarmorðin í Palestínu er alveg gífur óvinsæl hérna í Bretlandi, sérstaklega meðal yngri kynslóðana, þannig að mér sýnist að verkamannafólk sé bara að uppgöta það að þeir sé að tapa heilli kynslóð burtu frá sér ef þeir gera ekki neitt í þessu. Og ég held að það hefur eina af aðalkötunum í því að allt í einu er eitthvað aðeins farið að sjá einhverja smá anspyrtu gegn ógnarstjórninni í Ísrael. Já, þannig að utanríkismál skipta raunverulegu máli í bresku stjórnmálum. Já. Herðu, Guðmundur, takk fyrir að taka síman og fræða okkur aðeins stöðuna í bresku stjórnmálum sem eru spennandi og munu verða áfram, þannig að ég býst að ég fá að heyri í þeir fljótt aftur. Alltaf velkomið og alltaf gaman að vera á samstöðinu. Já, kærar þakkir. En við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið að reyna að skilja þennan heim sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Við ætlum að halda áfram að ræða skipulagsmál. Þau hafa nú eiginlega bara nánast verið daglegt umfjöllunarefni síðustu vikur, enda hafa borgarbúar miklar skoðanir á skipulagsmálum. Sum okkar er að ræða bílastæðin, en önnur okkar er að ræða byggingar og ljót hús. Ég held ég geti fullyrt að mörgum borgarbúanum létti hérna í vetur þegar tveir arkitektar í fréttatíma Stöðvar 2 minnir mig að hafa verið frekar en Ríkisútvarpsins sögðu að það veri vandamál að við værum ekki að byggja nóg falleg hús og mætti spyrja hvernig okkur liði í því umhverfi sem hefur orðið viðurkennt hér undan farið. Nú, sumir vilja meina allt sé afstætt. Ég sá að Dagur B. Eggertsson, hann skrifaði status á Facebook daginn þar sem hann sagði að hús sem þætti ljótt í dag, það gæti þótt fagurt síðar. Fagurfræðin breyttist frá tíma til tíma. En mér finnst margt vera grátt, ljótt, eintóna og heimskulegt. Það er bara mín persónulega skoðun. Og svo heyrir maður að hljóðvist sé ekki sem skildi, það sé ekki verið að huga því. Og það var einnig borið á því að ljósleysi kunna vera vaxandi vandamál. Og maður spyr sig hvað þéttingin er að kosta okkur og hvort það er jafnræði lífsgæða. Og til að ræða þessi mál eru komnir 3 mjög góðir gestir, allir sérfræðingar getur maður sagt á sínum sviðum.
Þetta Hildigunnur Sverrisdóttir arkitekt. Þú varst hérna hjá mér daginn. Við vorum aðeins að tipla á þeim málum sem ég kynni hér í inngangnum og hérna svo það Ólafur Hjálmarsson. Þú ert verkfræðingur sem ert sérfræðingur í hljóðvist. Já, hljóðverkfræðingur. Og Ásta Logadóttir, þú ert, getur maður sagt að þú ert sérfræðingur í ljósi eða birtu? Já. Og verkfræði mentuð einnig? Já. Verið allir velkomin. Takk. Ef við kannski að byrja á því að henda til ykkar bara svona almennt opinni spurningu það hvort þetta alveg rétt sem Dagur segir að hérna fagurfræði, hugmyndir okkar fagurfræði sveiflist frá tíma til tíma og hérna það sé kannski bara tíðarandi dags í dag sem að leið til þess að okkur finnst húsin sem nú verða að byggja kannski ekki alveg nógu góð. Verður fólk komið allt þar að skoða eftir 10-20 ár? Við byrjum á þér. Mitt sérsvið svona, ljósið, þannig að í rauninni þá breytist það ekkert því við þurfum á ljósuna að halda. Já. Þannig að það er í rauninni bara, við erum að sjá það að nú erum við byrjað að byggja rosalega djúpar byggingar og við erum að minnka dagsljósið inn í byggingunum okkar. Þannig að fegurðin af að hafa ljósið inn í íbúðunum okkar og vinnustöðum og svoleiðis, þar erum við bara að missa eins og við erum að byggja í dag. Og það mun ekki held ég að breytast, það verður bara konstant, basically, af því að við erum ekkert að fara að finnast allt í einu einhverjar myrkra hólur bara æðislegar. Einmitt. Ég vann einu sinni á Fréttablaðinu á Hafnartorgi og við fórum stundum út á svalirna þar og við vorum að velta fyrir okkur hvort þetta væri ekki of þröngt og þétt og svoleiðis. Bara svo byrjar á að segja mér hvað þið finnst um þann reit. Já, hann er of þéttur. Það eru einstaka svæði það eru svona á mörkum þar sem að koma svona samskeyti. Að þar eru í rauninni koma bara ágætlega út nokkru íbúðir. Við vorum eitthvað búin að skoða það okkur sín tíma. En jú, það er bara of hátt og of þétt eins og á mörgum öðrum reitum. En það er líka af því að við erum ekkert að hugsa dagsljós þegar við erum að gera þéttingarreiti. Við erum með byggingarreglugerð þar sem að þeir sem fara eftir henni, þeir þurfa ekki að reyna neitt á sig. Þetta er bara 10% gler á gólfflöti. Þetta er bara einhver þumaputtaregla sem passar vel þegar maður er að byggja eitthvað staðar út í sveit, basically, og þegar við vorum ekki að byggja svona þétt, þá henda þetta bara einstaklega vel. En núna þá erum við bara komin í það umhverfi þar sem við þurfum virkilega að vanda okkur. Þannig, og við vitum það hvað ljósi núna, vitum við hvað ljósi hefur áhrif á heilsuna, sem að við vorum ekkert meðvitið fyrir 20 árum síðan. Þannig að núna er þetta bara, við erum bara ekki að standa okkur nógu vel. Er þetta þá eitthvað tengt því að áður voru við fá með óbúslega mikið pláss og er það þess vegna sem að menning okkar eða siðir eru einhvern veginn aðrir en þá nágrannar þjóðana sem horfa til meira til þessara mála eða hvað? Ég held að einhver reytir að það, en svo er það líka bara að það er bara ekkert mikill vilji til breytinga. Ég er búin að horfa á breytingu í byggingarreglugerðinni og það er búið að gera gífurlega mikið af breytingum á byggingarreglugerð. En þegar við erum að reyna að biðja að breyta byggingarreglugerð til hins betra fyrir ljósvistina, þá tekur það rosalega langan tíma. Og núna er sem sagt í samráðsgáttinni, það er búið að heyra í, það er komið 9 umsagnir og það eru allar mjög jákvæðar. En þetta gerist bara á hraða sníilsins, Við erum alveg bara, það gerist gífurlega hægt. Geturðu sagt mér hverjir breyta byggingarreglugerð? Það er ráðherra. Þannig að núna er það á höndum Ingu Sæland og hún er mjög jákvæð fyrir þessar breytingu. En það þarf til þess að gera svona breytingu, það þarf að undirbúa og það þarf að vera til ykkur gögn til þess að fara eftir og skilja hvað breytingan hafi í för með sér. Þannig að við getum bara komist vel út úr þessu. En það er ekki byrjað að vinna þær leiðbeiningar. Það er það sem að þetta gengur svo gífurlega hægt alls saman. Og núna allavega, ég veit ekki til þess að neitt sé með þann bolta að undirbúa þessa breytingu. En það er ekki hægt að breyta fyrir en að gögnin liggja fyrir. Og þar að leiðandi er bara allt bara á pásu. Það bara gerist ekki neitt. Og myndirðu ganga svo langt að segja að lífsgæðum okkar borgarana sé misskipt í þessum efnum út frá ljósi? Já. Alveg hygglust. Þarna þegar við erum byrjað að þétta svona mikið, þá erum við að fá lúxusíbúðina sem eru á efstu hæðunum og fá bara
frábært útsinni og frábært dagsbirtu, en svo ertu með neðstu hæðarnar þegar þú ert með bara gífurlega stutt bil á milli bygginga og háar byggingar í kring, þá erum við bara í rauninni komið með kjallara íbúðir alveg upp á 3. 4. hæð, sko. Þannig að þá dettur mann í huga þessi skammsýni leiði af vissu leyti til aukinnar stéttaskiptingar. Já. Það er alveg hægt að segja það. Það er hægt að segja það. Já. Komum betur að þessu á eftir. Mér finnst það mjög áhugavert að heyra þið tala um þetta. Og Ólafur, hljóðið, því hefur ekki verið sinnt sem skildi heldur eða? Nei, ég vil nú að því þú byrjaði með spurningum um fegurina, ég held að þessi best að láta Hildikonu að svara því. Já. En sko, mín reynsla með sjón og heyrn er að það er mest að furða hvað maður getur vanist því sem manni finnst ljótt í upphafi. Já. En vondu hljóði venst maður ekki, það fer á sálinu á manni. Já. Og eins og ég var að segja hérna fyrir þáttinn, ég satt í Laugalæk í gær og var að fá mér ís í blíðirinu og horfði á konundar í hverfinu með galopið út á svalir, sinna blómunum á svölunum, í sæmilegri kyrrð og hleypa vorin inn í íbúðuna sínar. Þetta er alveg borin von fyrir þessar íbúður onni í stofnbrautunum. Það er miljandi hávaði og loftmengunum leið og opna glugga. Og þegar þú opna glugga þá getur ekki talað í síma. Þannig að það virðist vera eins og það hefur verið tekin ákvörðun að tróða með skóhorni niður íbúðabyggð í alla lausa reiti og ekki huga nógu vel að hljóð og ljósgæðum og fegur bygginga. Og það er rosalega blóðugt. Sérstaklega því þú nefndi nú Dag, hann er nú menntaður læknir. Það er svo blóðugt að horfa upp á það að við erum að þétta byggðina á höfuðborgarsvæðinu með heilsuspillandi húsnæði. Og sem að leiðir til stéttskiptingar. Það er alveg klárt. Og heilbrigðisvandamála. Það er bara ef þú færð ekkert ljósin í íbúðinni þína og við erum svo mikið inni, þetta er ávísun á þunglindi og leiðindi, sko. En sko, keyptum við ekki svolítið þessa stefnu á grunni þess að heimurinn væri að fara til helvítis í umhverfislega og við þyrftum borgarlínuna og við þyrftum að hugsa allt okkur upp og nýtt og við þyrftum að menga miklu minna en við höfum gert og kannski bara sást það ekki fyrir hvaða var mikil áhersla á umhverfisþáttinn að hitt fekk bara einhvern veginn, hitt fjall á milli skips og bryggju. Sko, ég reyni ofta að skilja af hverju við erum á þessari leið. Mér finnst eins og þetta hafi verið bara tekin ákvörðun að við þurfum að ná svo miklum þéttleika byggðar til þess að borgarlínan beri sig vel. Já. Og þetta sé bara svona Excel-töflu ákvörðun. Og það er ekki gott í skipulagsmálum. Þú byrjar á að teikna góð hús og í mannshæmandi umhverfi. Og aðeins að því að menn spyrja mig hvað þá, sko, ef við ætlum að nýta þessa reiti næst stofnbrautunum sem ég hef mestar áhyggjur af, þá byggjum við atvinnuhúsnæði þar og íbúðurnar í Skjóli. Já. Af því að það er ekkert mál að vera inn á loftræstum vinnistað, það er bara vaninn. Það sem er loftræstikerfi og tryggir næga loftun. Og það er hægt að opna glugga í smá stund, af því að þannig fólk í vinnunni en ekki að reyna að sofa. Já. En að vera með loftræstikerfi eins og núna er farið að tíðkast í íbúðum og geta ekki opna glugga, þetta er annarsflokks íbúðir með tillit til hljóðvistar. Það er bara þannig? Það er bara þannig. En er ekki einhverjir staðlar sem að sko komi veg fyrir það að slysin? Jú, en sko vandinn er sá að reglurnar eru óljósar og það er gefið undir fótinn með það að það megi setja í deiliskipulagsskilmála ákvæði vegna hljóðvistar. Já. Og til dæmis ef að hljóðstíð við götuhlið fari yfir 65 decibel, þá er ákvæðið skjólhlið, sem sagt að ein hlið íbúðar minnst snú út í skjólið, en það er bara ekki hægt. Horníbúðurnar er ekki með neinar skjólhlið og þá tala menn að það megi nota yfirbyggðar svalir til þess að tryggja skjól út í hávaðan. Og ég var að mæla núna nýverið við Bústaðaveginn og þar eru 60 decibel á svölunum þó allt sé lokað og bara loftunarraufarnar. Þannig að þetta er hvorki gott umhverfi til þess að sitja í sólinni eða til að grilla, sko. Því miður. Og þegar þú ert að gera athugasemdir við þetta, finnst þér að þú mætir ekki skilningi? Sko, ég hugsa að sé eins með fagsvið okkar Ástu, það sárvantar menntun okkar í stjórnsýsluna. Það er rosalega mikill misskilningur á ferðinni. Eitt sem ég hef heyrt frá stjórnsýslunni eða embættismönnum er að það er að fara í svo kallaða byggingatæknilegar aðgerðir til að láta þennan hávaða hverfa. Þetta væri eins og fyrir börðarsverkfræðingin, hann ætti að láta vindálæðið hverfa
Þetta álag sem skellur á húslið og það hjálpar ekkert að setja einhver gróður á húsliðina, hávaðin siglir áfram inn gluggana þegar þeir eru opnaðir og það vandinn. Og þú veist, ég var að mæla til dæmis í nýju blokkina þarna við Hlíðarenda sko, þegar að umferðarbylgjan fer framhjá þá 76 decibel þarna við húslið og þetta ekki góðu staður til að búa á. Og þarna var teiknað atvinnuhúsnæði og einhverja hluta vegna því breytt og þetta alltaf kostnað verðandi íbúa. Og það rosalega sko, ég fór nú í Kveik þarna daginn þegar tóku þetta mál upp og ég var þakkláttur fyrir það til að vara fólk við en það rosalega erfitt að vera ráðgjafi fólk sem dottið í pittinn, búin að kaupa allt og hávara íbúð og líður ekki vel og það má ekkert segja því að þá verðfellur í húsnæðið. Þannig að þetta sannkallaði drullupittur að detta í að kaupa þessar háværu íbúðir. Og skapa svona þöggunar og skammarmúr kannski í kringum slysinn. Já, svolítið. Já. Hver leiðin út? Ég held að það væri, sko það náttúrulega hópur arkitekta núna sem að beita sig fyrir betri byggð. Ég held að það væri rosalega gott að blása til málstofu þetta og fá sameiginlega skilning á hvað góð byggð og hvað ekki. Já. Eins og ég nefndi með konurnar á svölunum í Laugarneskerfinu í gær, í góðviðrinu. Þannig vil ég öllum líði í íslenskri byggð. Þeir geti farið út og notið góða veðursins en sé ekki læst inn í íbúðum með lokaða glugga því að hávaðinn svo mikill fyrir utan. Hildigunnur, ég nefndi ljótleikann fyrstan hér í inngangnum en þetta sem þau að segja það alveg gríðarlega áhugavert og mikilvægt líka að ræða og ég hugsa að þetta sem að þau tvö hafa nefnt núna, ég held að þetta komi bara mörgu fólki á óvart. Algjörlega. Það ekki? Jú, það held ég og sko ég held líka að það sé ákveðin hvað ég segja, aftur við erum svo ungt borgarsamfélag og ég hef á tilfinningunni að almenningur beri ákveðið traust til yfirvalda og þeirra sem samþykja byggingarnar að til dæmis þessi hlutir séu í lagi. Að fólk gerir ráð fyrir að svona hlutir séu ekki undir. Þó að ljótleiki sé þú veist, mig gruna það. Og annan alltaf líka svona nú ætla ég að fá að spyrja þig, Ólafur, eins og þessar hljóðmannir sem verið að byggja upp. Það ekki bara svona eins og vatn sem skellir svo bara, þú veist, ná hljóðmannir eins og það sem eru hraðbrautir eða stoppbrautir eitthvað, ég meina það kannski tempra eitthvað en sem fer ekki svo bara talsvert yfir munina og... Jú, sko, aðeins ég má skjóta því að til þess að segja svona söguna. Ég var þarna í því erfiða hlutverki að vera ráðgjaf íbúðan í Garðabæ við breikkun Reykjanesbrautar þar í gegn. Já. Og það lýsir því vel hvað þarf mikið til að ná hljóðinni úr 75 decibelunni í 55, þessi rosalegi Kínamúr sem þar Einmitt. Núna erum við að byggja bara íbúðuna við Gásheiðarbrún, Stofbrauta. Sjáðu hvað við erum týnd. Og sko, og vandinn við hljóðmannir sá að við náum kannski bara að verja fyrstu og mögulega aðra hæð. Hæðirna þar fyrir ofan verju ekkert. Skiljið, hljóðið, þetta bara setið bara eins og skermur ef við hugsaum okkur sem ljós og hljóðið sem geislar yfir skermin að það náttúrulega, það ekkert varið. Og það líka sem með þetta hljóð og það líka það sem þarf að fara svo varlega sko, þegar við erum komið með hljóðvarnir sitt hvorum megin við götu. Að þá eru hljóðvarnirnar handan götunar farin að skjóta hljóðinu yfir varnirnar hinum megin. Þannig að þetta sko, þannig að ég sé ekki mikla lausn í þessu almennt séð. Miklu skynsamlegra að byggja bara atvinnuhúsnæði næst götunni ef við viljum nýta þessa byggingareiti og hafa íbúðurnar þar í skjóli fyrir aftan. Já. Ég nefni þetta vegna þess að ég hef einmitt verið að berjast í Garðabænum hvað þetta varðar, sko, bara fyrir hann íbúa þar. Sko, ég þannig ég held að þetta til dæmis sé svona einhvers konar tricks, ég veit ekki hvort að pólitíkustunir sjálfur trúa á þetta. Ég skoðaði til dæmis graf yfir hljóðu og sá bara mitt að í staðin fyrir að fyrstu húsin fengi hljóðu þá bara skalla á aftari húsunum fyrir vikið og aftur sko fólki út í sal það
ég ekkert vissum að það hefði verið læst á svona teikningar. Nei. Og ég ekkert að gera lítið úr fólki en mig gruna að við værum ekki mörg í hópnum sem hefðum í rauninni kannski menntun til þess að rýna í þessi skjöl, hins vegar var okkur bara sagt að þetta væri svona og það annars svona held ég tricks eða mannþekking sem að pólitíkin notar til þess að fara aftur í þennan átrúnað almennings á að yfirvöld séu að tryggja ákveðin gæði. Og ég svona mun örugglega endurtaka mig svolítið frá síðast en sko... Sem allt í lagi? Já, ég mun það. En aftur þetta með sko fegurina, því að tala fegurð, að við töluðum líka svolítið daginn allavega fyrir mér, að það sem fallegt make a sense og það sem make a sense fallegt. Og inn í því líka, sko, það ekki bara sjónin sem að í rauninni nemur fagurfræði. Menn sum okkar hafa pröfað að sleikja marmara til að finna bragðið af honum eða jafnvel ljósastaura í gamla dag. Sko, öll þessi efni hafa í rauninni sko endurvarp hafa, hvort sem það er ljósi eða hljóði, sko rýmið og rýmis hvað ég segja svona dimensjónirnir að hlutföllin hafa gríðarlega áhrif á það hvernig okkur líður, hvernig við getum mublera, þannig við getum búið til staði fyrir fjölskylduna. Þannig að þetta kemur allt beint inn í fagurfræðilegt samhengi. Já, þetta veraldlegri hlutir en svo að við getum skýrt á bara með smekk og allt sé afstætt. Já, veistu það smekkur, jú, auðvitað smekkur og það alveg að vissilega rétt sem að Dagur segir og við komum inn á það síðast líka að mikið af því sem að áður var talið bara hræðilegt innlegg inn í borgar hvað ég segja borgina núna byggingar sem við erum alveg greiðlega ánægð með og það svo áhugavert að jafnvel byggingarnar á Grensásvegi og Múlunum sem að bara fyrir smá tíma þóttu bara alveg hræðilegar. Þar á milli teiknaðar bara virkilega fínar byggingar og fólk farið svona að skoða þær byggingar frá öðru sjónarhorni. Já. En þær það venjulega sko vel mótaðar byggingar með fallegum hlutvöllum og úrfallegu efni. Það sem langar að segja hins vegar, að því nú að tala að Dagur sé læknir, að það var annar læknir í byrjun aldar, Guðmundur Hannesson, sem barðist fyrir sko heilsu samlegu húsnæði ásamt arkitektum og verkfræðingum og gerði allt sem hann gat til að tryggja að nýtt skipulag og nýjar svona, hvað ég segja, svona ný leiðsögn fyrir þessari nýju borg byggðist fyrst og fremst á réttu sólarljósi, ekki bara sko fjarlæg heldur líka hvernig sólarljósi fylgdi, sem sagt, hvað ég segja, flæði íbúðanna í gegnum daginn. Loftun, það margar af þessum litlu svölum sem að vera stundum að hugsa býtu hvað eiga þessar svalir að vera, það varla hægt að grilla á þeim, það varla hægt að sitja þær eru fyrst og fremst hugsaðar til þess að fá húsapestin út að þessi hægt að lofta senguður og annað slíkt. Þannig að og eins og segi, þessi fyrstu arkitektar og það er ekki talað Guðjón Samúelsson heldur næstu kynslað eftir, að þetta fólk sem innblásið og hefur allan hug á að taka þá ábyrgð sem sérfræðiþekking þeirra býður upp á. Það horfður til fleiri þáttar heldur en þeirra sem mest hefur verið litið til núna undanfarið eða eitthvað? Já, alveg, sko, ég meina það var bara hort komplettlega allar þáttarna og þar lögð ákveðin grunnur að hugmyndinu að íslenskt veðurfar og lega Reykjavíkur til dæmis bjóði ekki upp á mikið hærri íbúður en 3-4 hæðir og ákveðin sko góðan fjölda, góða fjarlæg á milli einmitt til þess að ná að ég meina nú kemur sólin bara upp 6 gráður yfir sjóndeildarhringinn þar sem hún lægst á veturna þannig að það var tekið inn í að það þyrfti ljós fyrir alla og eins og við tölum líka síðast að það má þétta borgina ansi duglega bara upp í 3-4 hæðir með andrými á milli. Þannig ég held að borgarlínan sem slík og þéttingar
viðmið í sjálf, eða hvað ég segja, þéttingar stefna, bara eins og við tölum síðast, það alveg gríðalegt innviðakerfi, bæði fráveita vatn, rafmagn og annað slíkt sem við erum að borga þessi fámenna þjóð miklu meira fyrir heldur en aðrar stórborgir út af því hversu strjált við búum en svo bara því miður og þar komum við inn á fagfræði, ég veit ekki hvort að við tökum þann punkt eða bolta aðeins aftur og eftir, ég var alveg til það. Já. En við vitum bara að hvatinn að byggingu, hvatinn að skipulag, hvatinn að byggingu algjört lykilatriði og því miður að þá hleyptu við bara, og þetta segi ég ekkert að því að sé eitthvað sérstaklega mikil vinstrimanniski, held ég myndi alveg sama hvar ég stæði, væri þetta bara svo augljóst að nýfrjálshyggjan og upplausn til dæmis þess húsnæðiskerfi sem var áður hefur algjörlega í rauninni siglt þessu skipi nú bara í þrot. Hvað var það lífskeið? Já. Við tókum mjög mikilvæga hluti út úr umræðinni á þessu skeiði sem við köllum nýfrjálshyggjuna og gildi okkar breyttust heilmikið og ég enn að reyna að finna eitthvað gott sem kom út úr þessari stefnu en ég hef ekki fundið það. Þannig að ég tek bara undir þetta. En Ásta Lofadóttir, af því að þú ert sérfræðingur í ljósi, geturðu sett fingur á það hvenær við sáum svona fyrstu merki óheilla þróun í þessum efnum? Hvað er þetta langt skeið sem að við erum að tala og geturðu nefnt einhver svæði svona, þú veist, eitthvað þar sem að hefur tekist enn verð til en á öðrum stöðum, eða er þetta bara svo viðkvæmt að enginn þorir að nefna slysin? Góð spurning. Þegar ég var að koma heim frá Danmörku, þá sá ég að það var, þessi þéttingarstefna var bara að byrja, þetta 2017, það var svona, fór ég eitthvað í Reykjavíkurborg og maður svo sá bara vá, ok, það verið að fara að hækka og þétta og þá byrjaði ég eitthvað að skrifa í blöðin, þú veist bara við byrjum ábyrgð og eitthvað svona vekja athygli á þessu. Ég talaði fyrir mjög daufum eyrum, það var enginn sem hafði áhuga á þessu þá, það var og var þetta óumbeðin gagnrýni? Algjörlega, þetta var bara, ég bara kom frá Danmörku, þar sem ég bara upplýði að það var bara mikið virðing borin fyrir faktakingum sem ég átti þar. Þannig að þú veist, þar var bara stjórnvöld komið bara, heyrðu það verið að diskutera byggingareglugerðina, það eitthvað áhugavert, þannig að við viljum borga ykkur fyrir að skoða þetta og koma með tillögur hvernig við getum gert betur til að koma til móts við þetta ákall borgarbúa Þetta ennþá draumurinn minn að þetta væri staðan í Íslandi í dag, að það væri borin virðing fyrir vinnun okkar, að það væri bara vilji til þess að kalla okkur að borðinu, bara heyrðu við erum að fara þetta, þið hafið þekkingu sem er mikilvæg í þessu og væri þið til að koma að hjálpa okkur og bara þú veist, það væri spæði hvað það væri gaman, þegar við getum bara verið saman í liði og bara, hvernig gerur þetta vel og þú veist, það væri bara þvílíkur draumur en það sem ég upplifði hins vegar bara að maður stendur á kantinum og maður gefur vinnuna sína þú veist bara, og please nenni að nota það sem ég gef af vinnunum minni, þannig að það bara, virðingin er 0 bara, og maður er bara heppinn að maður fær samtal og fær leyfi til að koma og tala við eitthvað sem hefur eitthvað að maður segja. Þetta er svona, það er einhvern veginn. Er þetta embættismannakerfið? Bara, ég veit ekki hvað það er, ég er ekki búin að greina. Eina sem ég veit er bara að þetta er staðan sem að, og eins og ég þetta er mín upplifun bara, frá því að vera þarna í Danmörkur, það sem að bara, þetta var, þú veist bara, vinnur með ljós, vá, það er svo mikilvægt. Svo komum við til Íslands, ég vinn með ljós, er hægt að vinna við það? Í alveg, það er bara þannig. Já, en það hefur margt breyst, að því ég meina græna gímaldið, eins hræðilegt og það þá er búið að opna augu almennings fyrir því að ljós er mikilvægt. Þannig að það er alveg algjörlega, eitthvað sem. Sko, þú nefnir græna gímaldið og þegar ég var að sofna í gærkvöld og var að hugsa þennan þátt, ég ætlaði að undirbúa hann sem best. Þá rak ég augun í frétt í Mogganum, þar sem að segir leyfi til að gera ljótar byggingar er mikið á Íslandi. Og þetta var haft eftir skipulagsfulltrúa græna gímaldið.
Já, ok. Hvað finnst ykkur þetta? Það þá, ég veit því. En áður en ég skýt hérna orðinu til ykkar, þá aðeins áfram, þú nefnir 2017. Já. Verða þá svona einhver ströngur? Já, þá kemur þessi þekkingarstefna allavega fyrir, kynnist ég henni, sko, en svo erum við náttúrulega bara, þá byrjuðum við og við byrjuðum að gera flotta reyti eins og þú veist, rúfreiturinn hann er bara eftirleiti, bara virkilega flottur og góður reytur, það er bara, við höfum reiknað, þetta er bara margt mjög gott þar. Já. Svo fyrir við bara og við byrjum að taka skrefin áfram, við fyrir að þétta meira, við fyrir að hækka byggingarnar, við fyrir að þrengja þessa garða í rauninni í miðjunni, við erum róa mikið að vinna með svona randbyggðir ykkurar og og þú veist, við skoðum í hópnum híbýlaauður, þá skoðum við í mars í hönnunarmars í fyrra, þá vorum við að skoða svona hvernig þróun þéttingarita hefur verið og þá kom sem sagt Ártúnshöðin, þá fengum við bara smá í magan, að því þetta var, við tókum eitt dæmi þar sem það var orðið gífurlega djúpur kjarni. Garðurinn í miðjunni var bara allan neitt, ég geti ímyndað mér neitt gróður geti vaxið þar. Og hvað er maður þá að horfa á, í rauninni þeir sem hafa íbúið sem snúa inn að garðinum, þá ertu bara að horfa inn til nágrannans og svo, já, eitthvað steip, ég veit ekki hvað það verður hérna í miðjunni. Þannig að þú tekur svo mikið lífsgæði úr því og svo er þetta bara já, við erum bara svolítið stöðunnið í að þétta allt of mikið. Við vorum að kuppa núna niður í híbýlaauði, við vorum að kuppa sem sagt, það er leiðin okkar til að sýna fram að þéttinguna, mjög skemmtilega leið, og við vorum að kuppa sem sagt kringlureitin, því hann á nú að vera mjög góður. Ljóslega séð þá var ég ekki að sjá að við sem neitt að gera mjög góða hluti þó svo að sé búið að brjóta þetta aðeins upp og eitthvað svona og setja smá hallandi þök, erum við ennþá með of djúpa kjarna og við erum með of þétt og við erum með of háar byggingar. Almennt séð. Við eigum bara að fara eins og hildikunum veit næði. Þú veist, bara, það var í aðalskipulagi Reykjavíkurborgar 1966. Það stóð bara, við erum búin að prófa að byggja hátt. Við eigum ekki að fara yfir þessar 3-4 hæðir. Við erum bara búið að prófa þetta hérna á Íslandi og þurfum ekki að gera það meira. En við erum bara búin að missa sjónar á þessu og við erum að skoða, þú veist, 9 hæðir sem betur fyrir að stundum vera að spá í hvað átt þetta snýr og hvaða skyggir á þá. En það er bara ekki alltaf. Við fundum til dæmis eitthvað turn þarna í Ártúnshöðinu sem var bara sett, ég held að vera 12 hæðir til suðurs og svo var þarna kjarninn fyrir aftan. Það er stundum bara eitthvað, já, bara gleymist. Ljósið er ekki ofarlega á dagskrá og það þarf bara að breyta því. Má ég skjóta hans inn í? Að því að í aðalskipulagi til 2030 þá var bara lagt upp með að heilmikið af uppbyggingu borgarinnar ætti bara að vera 3-4 hæðir. Já. En sko, er Reykjavík á verri stað en nágrannasveitarfélögin? Nei. Þetta er ekki bara vandamáli Reykjavík. Nei. Þetta er bara þéttingar. Tíska. Já, bara það er hægt að græða meira og bara byggja meira á þessum reitum og það er lendi bara, það er ekki hægt að fara út og þá fer maður bara upp. Ef ég má aðeins koma inn í þetta að þið veit að nefna þróunina, Ástæður að segja hún hefði komið með þessu 2017, ég skrifaði borgarstjóra kurteislegt erindi 2015 og eina sem ég fór fram og ég vakti athygli á því sem Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hefur verið að gera í þessum málum sem hefur verið að leggja áherslu á að fækka íbúðum mjög miklum hávaða. Eina sem ég bað dagum var að gefa mig viðtal við þann fulltrúa borgarann sem helst með hljóðmál og þéttingu byggðar að gera. Þetta var þegar þéttingi var að komast á dagskrá. Borgarritari staðfesti móttöku erindisins. Ég sendi ítrekkun eftir 3 vikur og hef ekkert heyrt síðan. Þannig að það er bara ekki hlustað. 10 ár liðin. Það er bara ekki hlustað. Og það er líka það sem er svo áberandi með þessa nýju byggð. Og þetta er svo erfitt sem hljóðverkfræðingur og ljósverkfræðingur og alltaf lýsingarverkfræðingur líka. Það er búið að ákveða allt þegar að koma á borðinu. Það er búið að teikna húsin. Við erum að reyna að bjarga einhverju sem ekki verður bjargað. Og þetta er rosalega blóðugt. Og að þið nefnuð útvarpsreitin, að ég var nú að mæla þar daginn, það sem ég hef ágjör á þar eru húsin alveg ofan í Bústaðavegi sem eru bara með tiltölulega mjög lítilli
hljóðdeyfri loftrás sem alls ekki nægileg fyrir loftun og það er svo áberandi þegar maður kemur inn í þessar íbúðir það óloft það ekki næg loftun og þegar opnað þá bara svo mikill myljandi hávaði að maður verður að loka til þess að geta að tala saman Óloft, ljósleysi, hljóðmengun þetta hljómar eins og við séum að fara bara aftur í tíman í stað þess að þróast til betri vega. Og eitt sem við erum að gleyma þarna, það sem fólk að upplifa gífilega mikið núna, að því að það er svo gott veður úti, það hitinn inn í byggingunum. Það eru til lögum atvinnuhúsnæði þar sem að við eigum að sitja að jafna í 22 gráðum. En það svo sannarlega ekki svoleiðis að því að það við erum byrjað að byggja svo gífulega djúpt og þá verið þá þarf glerið að vera gífulega mikið til þess að uppfylla þessi lágmarkskröfu 10% af golffleti. Þannig að við erum með bara risa glerfleti sem að hita síðan bara byggingarnar okkur upp í stórum stíl og fólk að sitja þarna í 27 gráðum jafnvel á skrifstofuhúsnæði og það bara bæði það rosalega óþægilegt og svo það líka bara afköstin bara minnka gífurlega mikið við þetta. Þannig að það enginn að græða. Og ná þessar öfgar þá líka til frosthörku á vetratímum? Við náttúrulega hitum bara gífurlega mikið. Kannski minna. Við erum með úrræði við því en það fátt sem getur lagað þetta. Hittasveiflu. Já, við höfum ekki verið að hanna byggingarnar okkar með tilliti til þessa. Þannig að við þurfum bara að fara aðlagast Evrópu ef við ætlum að fara að byggjast á þennan hátt. Við þurfum bara að fara að hugsa þetta út frá bara veljiðan fólks inn í byggingunni í heildsinni sem að bara þessi innivist. Það þýðir ekkert að við erum með æðislega hljóð og frábæra lýsingu en allir eru bara að deyja úr hita inn í byggingunni. Þá er ekkert góð upplifun hann inni, Við þurfum að hugsa þetta svona heildrænt. Og það hægt að bara reikna þetta, bara hönnunarstigi, bara út frá bara hvað glera á að velja, hvar á að staðsetja það, hversu stórt á það að vera og svo stundum þarf að nota kerfi til þess að hjálpa til. Er ekki líklegt að eitt sem spilar inn í sem ástæði þessar þróunar sé gríðarlegur fjöldi innflytjenda sem hefur komið hér að höfuðborgarsvæðinu á skömmum tíma. Við höfum þurft að breyta okkar systemi og þar á undan er náttúrulega óbúslegur miklu fólksflutningar frá landsbyggðunum hérna yfir á höfuðborgarsvæði. Kann það ekki vera að embættismenn og sérfræðingar hafi reiknað út, við þurfum bara að gera alla hluti einhvern veginn rosalega hratt og intensíft, eða er þetta bara eru engar slíkar skýringar sem getur leiða baki? Ég veit þetta ekki en mér hefur þótt þetta snúast rosalega mikið peninga. Lóðirnar eru allt of dýrar og þá segja byggingaraðilinnar við þurfum að byggja svo og svo margar íbúðir til þess að komast sleppa frá þessu og það þýðir að niðurstaðan verður þessi allt of þétt og allt of nálægt stofnbrautum. Má ég grípa þennan bolta aðeins að þetta er svo mikilvæg spurning. Mér langar bara að vísa aftur í hvað gerist hérna miðöld. Þar sem að var þessi gríðarlegi flutningur í bæina. Þar tóku yfirvöld sér bara hreinlega saman þvert á flokka og ákveðu að byggja vandað húsnæði fyrir fólk sem vandaði húsnæði. Þetta er í höftum, þetta er þegar borgin á vallakrónu, hvað þá ríkið. Við erum rétt að skríða undan dönskum svona fjár yfir á þeim. Þetta er engin afsökun og alveg eins og þetta húsnæði almennamarkaði þú getur alveg byggt jafn hratt góðar íbúðir. Það er ekkert vandamál. En vandamálið er að þú ætlar að fá fleiri íbúðir út af því að hvatinn er að byggingin skili arði til þeirra sem byggja en ekki eins og var áður. Ég meina, borgin var ekki að hugsa arð. Þeir sem byggðu sínar byggingar, einbýlishús og annað, auðvitað voru þau frekar að hugsa góða byggingu til endursölu en ekki arð. Ef hvatinn er sem mestur arður, þá sjáum við djúpar, vondar íbúðir, þétt upp við hver aðra og meiri segja þannig
að við arkitektar komum líka seint að borðinu af því að í skipulagi þá komin ákveðin draugur sem segir það má byggja svona langt, sem sagt svona nálægt götu, það má byggja 4 hæðir upp. Síðan koma verktakar eða sem sagt, þeir sem hafa fjármagnarbyggingarnar og pína upp eina hæð en pína hlutina eins lengra þannig að draugurinn sem við komum að hönnum inn í er í rauninni ekki sá sem að var endilega í skipulagi og sko þetta er svo alvarlegt að okkur vantar einmitt og mjög grunar að það sé ekkit endilega hljóðverkfræðingur í borginni sem að þú hefði getað mætt, ég veit það ekki en ég hef talað við nokkra stofnanir þar sem ég get ekki mætt sérfræðingum og mér langar svo að það er tvennt sem mér langar að bæta við ef við höfum tíma að sko Ásta er sem betur fer partur af fyrirbæri sem betur fer til sem heitir Híbílauður þar sem við höfum alla okkar fremstu sérfræðinga nema Ólafur er ekki með þar sem eru sko ekki bara Ásta sem er með doktorsgráðu í þessum fræðum, heldur líka arkitektar sem hafa verið að byggja þetta. Það eru arkitektar sem hafa reynslu af því að vinna inn á stjórnsýslunar með gráði að skoða íbúðarhúsnæði, félagslegt húsnæði. Við erum með hönnið, við erum með innanhúsarkitekt, við erum með fjármálasérfræðing. Ég leyfi mér að fullyrða að það sé ekkert fyrirbæri á Íslandi. Engin stofnun, ekkert embætts eða sérfræði sem sagt fyrirbæri sem kemur nálægt í að hafa þennan gríðarlega þekkingarauð innanborðs og ef að stjórnvöld og stofnanir leita ekki héðan í frá algjörlega villt og galið í þessa sérþekkingu að þá erum við bara í rosalega, hvað ég segja, þá erum við að sko, fara svo illa með okkar fjármagn. En má ég bæta aðeins með ljótubyggingarnar, því ég náðu ekki að koma að þér síðar. Ég ætla að taka einn rúnd núna í lokina á því að sko það sem að þið hafi sagt mér núna, það skilur eftir hugtökin fúsk, skammsýni, græðgi í mínu höfði sem mögulegar skýringar á óheillaþróun sem hér hefur orðið og það átti einmitt að vera við þurfum að enda þetta núna sko, hvernig tengist það þessari tilfinningu með ljótleikan líka ef við bara tökum hringinn og byrjum á eða hinn meinta ljótleika og byrjum á þér Ásta. Ef ég tala bara frá hjartanu ljótleikin sem ég upplifi, það er í rauninni þegar allt er orðið eins. Mér finnst bara gaman að sjá tilbreytingu. Mér er alveg sama þó að eins og fyrir Hildikunni að make sense stundum er ég bara, þetta myndi bara ekkert sense en það er bara skemmtilegt en það er að því það er bara eitthvað út úr kú en hins vegar þegar að ég er farin að sjá, ég rati ekki lengur að því ég upplifum að ég sé í sama hverfinu en það er bara í einhverju öðru sveitafélagi og mér finnst allt orðið eins þá er mér farið virkilega leiðast umhverfið mitt og það örfa mig ekki á nokkurn hátt og þá langar mér bara helst að vera eitthvað staðar annars staðar. Og að þú talar örfun, sko, er það bara ég eða er þessi grái tónn alltof yfirgrifsmikill í mörgu af því sem við erum að gera? Ég er alveg með þér, ég var mjög til í liti, sko, það er bara, það var bara dásamlegt. En þetta er bara eitthvað, við Íslendingar erum eitthvað, höldum oft aftur á eitthvað, hvað var það lítið? Samt svo skrítið að því að hér ekki alls fyrir löngu þá var maður alltaf að tala við túrista sem voru að benda á húsþökin okkar að þau voru í öllum heimsins litum og það var svo gaman að fljúga frá Akureyri til Reykjavík og sjá einmitt þökin og þannig að, þú veist, maður hélt að við höfum allavega átt skeið þar sem við værum svona. Það er rétt. Bara á ellest ég einhvern veginn í litavali Er það ekki að koma aftur núna? Jú, ef ekki kalla eftir því En Ólafur kannski Já, sko, ég viljum kannski spara stóru orðin en ég held að skammtíma fjárhagshagsmunir ráði allt og miklu og með ljótleika það til dæmis komið ný fjölbýlshús alveg vestast á Seltjarnarnesi sem er í engu samræmi við byggðina sem fyrir svona rosalega djúpar og byggingar sem að virka illa og þarna voru einhver önnur sjónarmið heldur en að byggja gæðahúsnæði og svona eru dæmin fjölmörg en ég veit að orðið er til alls fyrst ég veit ekki hvenær við komumst út úr þessu óhellaþróun
Þú nefndi málþing áðan sem kannski upphafa einhverju. Já, eða málstofu. Málstofu. Já. Og það alveg ljóst að sko í mínum huga að ég vil ekki nefna hverfiðarnafn en þau eru svo illa hönnuð mörg að þetta endar sem slömm. Þetta er mjög sko áhugavert að heyra hvað þið takið djúpt í árinni. En þú mátt eiga síðast orðið, Hildigunni. Já, takk. Ég vil, að því ég náttúrulega ansi gagnrýnin, þá vil ég bara segja að það eru inn á milli mjög góð og falleg hönnun og þá hvaðinn annar. Og mér langar líka að segja að ég held að litaglið okkar verði alveg áfram jafn sterk í byggingum þar sem ytra byrði talið lifandi. Byggingaköppar eru alltaf lifandi og þar sem maður með timburbyggingar, bárujárn og annað slíkt, þá munum við alltaf halda áfram að mála. Vandamálið þetta að nýlega þá var komist að þeirri niðurstöðu að það sé betra að einangra byggingar að utan á Íslandi heldur en innan. Það gera það verkum að ef við höldum því striki þá augljóslega ekki hægt að hafa steypuna utan á því að þá einangrun komin inn í. Þess vegna að sjá allar þessar álbyggingar út allt og litirnir held ég komið mikið til að því að enn einu sinni á að vera sem sagt komið efni sem að þarf ekki að viðhalda. Þetta innbrendast þarna ál eða hvað það fólk telur og það reyndar hefur það aldrei virkað í íslensku samhengi. Það eru grenjandi flísar, það sko alltaf komið nýja lausnin en í íslensku samhengi bara, þú veist. En núna munum við bara sjá heilu kynslóðunar af byggingum klæddar áli, við erum bara virkar ekki nógu vel hérna. Ástæðan fyrir þetta svona grátt að ef þessar byggingar eru litaðar til framtíðar að þá kannski örugast að þær séu í þessum daufu litum en ekki að við búum til rautt hús sem rautt til framtíðar. Þannig mig grunar að þessi daufu litir séu tilkomnir af því að fólk að reyna að vera skynsamlegt eða skynsamt til framtíðar. Og meðan það engin pressa, þá bara, ekki meiri pressa og meðan að stjórnvöld og embættismannakerfið gerir ekkert og talar ekki við hípilauð og Ólaf og aðra sérfrænga, þá bara verður þetta svona. Þá mun bara kapitalismin bara ráða þessu. Sláandi, en kæra þakkir fyrir að mér fannst mjög dýnamískar og áhugaverðar umræður sem að hafa sett margar hluti í nýtt ljós fyrir mér og ég vona að það sé eins með hlustendur og áhorfendur. Ásta Logadóttir, Ólafur Hjálmarsson og Hildigunnar Sverrisdóttir. Takk fyrir, kæla. Takk. Og við höldum áfram rauðaborðinu, ekki fara langt, nýr kapli eftir andartak. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og verið velkomin að rauðaborðinu í Færeyjarfréttir. Við erum með mjög góðan fréttaritar á línunni. Það Karl Jóhann Jensen, stórskáld, rithöfundur frá Færeyjum, sem ætlar að og hefur komið hingað að rauðaborðinu í gegnum nútíma tæknibúnað til þess að segja okkur svona helstu fréttir frá Færeyjum. Ertu þarna á línunni, Karl Jóhann? Já, ég hérna. Já, takk fyrir að koma. Það nefnilega það var svolítið, ég fór nú til Færeyja daginn og fekk svolítið æði fyrir Færeyjum og svo bara var þá líka, voru Færeyjar mjög mikið í fréttum að því að Kristrún Frostadóttir fór þangað í heimsókn. Já, tók eftir því. Já, þú tókst eftir því. Hvað fannst þér nú svona þann fréttaflutning? Já, þetta svona algengt þegar erlendar heimsóknir eru hafsettra manna eins og forsætisráðherra og öðrum. Það alltaf gerst eitthvað mikið út úr því En það langt síðan íslenskur forsætisráðherra heimsótti eigana Ég man ekki hvernig það var síðan. Nú það sjaldgæft. Og fannst þér það? Og svo mætti hún þarna landsfundi og jafnaðarmannum líka. Það var nú erindi svona fyrstu
Það finnst þið staðar mest kost. En lastu þú svona, það sem haft var eftir henni hún var nú að tala mikið dást að jarðgöngunum og dáði svona að Færeyjum. Hvað fannst þér hennar svona málflutning? Kynntur þér hann eftir fundin? Ekki sérstaklega mikið sko, en ég tók eftir hún var eitthvað að fjalla þarna öryggismál og samstarf öryggismál og slíkt. En ég tók nú ekki sérstaklega eftir að hafa neitt verulega svona markvert sem kom fram þarna. En núna hefur við... Kurteisis hjal líka eins og gengur og gerist í svona heimsóknum. En mér finnst að það hafi nú pólitíski tilgangur hafi nú eiginlega bara verið að mæta á þennan fund sem var haldið þarna, hvernig var það, miðvikudaginn, minnir mig, síðastliðinn. Það sem fjallað var öryggismál og fleira. En við höfum rætt hérna á... Það var svona norrænt fundur þarna á alltíðinu. Já. Danir og grænlendingar og færingar og norðmenn og Íslendingar, það að segja með henni Kristrúnu. En núna höfum við rætt, Karl Jóhann, svolítið sko sem sagt nýlenduhyggjuna og raunverulega sjálfstæðisbaráttuna í Færeyjum og þú ert einn af þeim sem sagt vilt bara afdráttarlaust sjálfstæði eins fljótt og hægt. Já, en ekki svolítið írónískt að það skuli vera núna þetta samstarf þessi áhugi Íslendinga á Grænlandi og Færeyjum út frá sko öryggissjónarmiðum eða hvað finnst er þessi varnarmál og öryggismál, hvernig snerta þau sjálfstæðisbaráttuna? Það nú framferði Bandaríkjaforseta gagnvart Grænlandi sko sem hefur kannski menn svolítið slegnir á Íslandi líka. Já. Og það var kannski ástæði til sko, en ég kann nú ekki alveg með það en ég veit ekki alveg hversu mikla ástæðir Íslendingar hafa alltaf óttast að Bandaríkjaforsetum að seilast eftir Íslandi reyna að ná völdum á Íslandi sko. Eins og hann greinilega vill á Grænlandi. En núna heyrði maður fréttir í gær sko af það hernaðaruppbygging sko við landamæri Finnlands sko á hálfu Rússa sko þannig að þetta setur svolítið bara eiginlega stöðu þessara skandinavísku þjóða og líka svo sérstaklega kannski þessara smáþjóða, fyrrum nýlendu þjóða og núverandi nýlendu þjóða í nýtt samhengi svolítið er það ekki þessi varnarmál. Finnst þér þetta sko ítrekka þetta öryggisleysi sem talaður ítrekkar það löngur þína til þess að verða að Færeyjar fái sjálfstæði eða hrökkva sumir sjálfstæði sinnar tilbaka og vilja þá eiginlega vera áfram í skjóli einhverjar herraþjóðar svona? Já, kannski hefur nú borið svolítið á því en ekki voða mikið, ekki eins mikið og ég bjóst við að það myndi. En svo stendur þá eru samningar í gangi við Dani að vika sko heimildir færinga til að ráða sjálfur sko utanríkismálum og þetta er í tengslum við hvað heitir það WTO WTO World Trade Organization já sem heitir á góður íslensku viðskipta eitthvað Já, það er alveg stólið frá mér en það kemur á eftir og diggir hlustendur og áhorfendur eru komnir með orðið og heitið í hugan örugglega En þannig að þetta er nú svolítið samt svona, það eru svolítið tíðindi í þessum, það eru svolítið svona sviftingar í
sko þetta er aldrei svona hrikalegt að það skulle vera allt í þessi áhugi á Færeyjum til dæmis og Íslandi en eins og sérstaklega eins og Færeyjum út frá svona bara hernaðarlegum sjónarmiðum og eins og við höfum oft talað það er lítill áhugi hjá norðmönnum, hjá Dönum eins og þú segir að sinna menningar eða lítill áhugi á menningarmálunum í Færeyjum en það er greinilega meiri áhugi í hernaðarlegu sjónarmiði. Já. Þetta er svolítið svipað var kaldasturinn þess að orðið aftur. En þá munurinn bara sá að þá fór þetta allt frekar lengt, sko. Enginn máttu vita eitt eða neitt, sko. En nú er þetta svona frekar opið. Við áttu vita af bæði bandarískum og breskum kábátum í kringum Færeyjar, sko. En við sáum það aldrei. En núna sjáum við að annars slægi, sko, koma það hérna í Færeyjum og taka vistir og þetta er svona frekar opið meðan við það sem var áður fyrr kaldasturinn. En sér þú eitthvað fyrir þér, svona, þú ert náttúrulega ekki stjórnmálamaður, sko, en sér þú fyrir þér einhverja leið, þú veist, ert þú að pæla í öryggismálum eins og til dæmis ef að Færeyingar fengju sjálfstæði núna frá Dönum, þú veist, er það fyrir þér einhvers konar bandalag með Íslendingum og... Helst með Bretum, sko, Færeyjar eru áhuga svæði Breta, sko, og þetta er búið að vera þannig allt aftur á daga, sko, Napoleonstríðsins. Og ég tölja örugt að koma til stríðs átaka hérna á norðurslóðum, þá komu breskir hermenn til Færeyja, sko, eins og gerðist í seinni styrjöld, heimsstyrjöld. Þannig að þetta með Danina, Danir hafa voða lítið að segja varnarmálinn þannig að norðurslóðum raunum verið. Þeir eru í málunum einfallega vegna þess að þeir á pappírinn eiga Færeyjar og Grænland. En ég held nú að það sé nú frekar Bretar sem ráða okkar svæði og Bandaríkjamenn ráða því sem þeir vilja á Grænlandslóðum. Við hafum náttúrulega kringum. En það er þetta nákvæmlega, sko. Er einhverju, sko, umræða, ég var hérna með rauðaborðu umræðu þarna heimildamynd grænlenska, þar sem var verið eiginlega reikna upp og sýna fram á raunverulega hvað að grænlendinga væri nú ekki í skuld við Dani, heldur kannski frekar öfugt eða þannig myndin svona leyfði áhorfendum að hugsa það og það var svona einhver umræða hérna að það var þessi ömurlega, sko, þakkar skuld raunverulega sem að fólk sem eru nýlendur finna oft fyrir þessari svona lamandi þakkar skuld gagnvart herraþjóðinni sem oft er kannski á misskilningi byggð, sko. Er einhver, finnst þér umræða þú veist, nýlenduhyggju og Færeyinga sem nýlendu og þetta andlega ástand svona, eða að vera nýlend andlegu afleiðingar þess, eru einhverja meðal Færeyinga, finnst þér? Þú eru komið til Færeyja og maður sér alltaf svona danskan blæja öllu og það er eins og talaðum hérna á Íslandi hernám hugarfarsins. Það ber eitthvað á því, en hvort Færeyingar sem öll hópa að hugsa sig sem danska nýlendu, ég held það ekki, sko. Það óháð ósk þeirra sjálfstæði, sko. Ég held ekki að það sé grundvallast á þeirri skoðun að Færeyjar sé dansk nýlenda, sko. Þó að menn vilji losna undan dönskum yfirráði eller yfirráð. Það er svolítið öðruvísi kannski á Grænlandi, það sem bara til, það er alltaf verið svona svolítið vafi rétt Dana til að ráða yfir Grænlandi, sko. Og
og þeir hafa verið mjög meðvitað það. Já. Og til skamms tíma þá var Grænland skráð sem dönsku nýlenda fram til 1952 minnum við. Þá var það gert aftur að amti, sko. Dönsku amti og var það til 79 og svo kom hérna heimastjórn eftir það. Okay. En Danir eyða gríðarlegum fé í alls konar framkvæmdir á Grænlandi, sko. Miklu meira en nokkrum tíma hafa gert í Færeyjum. Já. Þannig að það mjög ólíkt auðvitað, já. En ég verð að segja að í Færeyjum þá finn ég svona, þegar maður kemur, þá finnur maður ekki fyrir neinu dönsku, sem sagt maður bara heillaður af raunverulega landslæginu og maður finnur mjög mikið náttúrulega fyrir tengingunni bara við Ísland, sko, í landslæginu og svo og heillast af því hvað raunverulega allt miklu fallegra í Færeyjum, það eins og einhvern veginn svona virðing fyrir minjum og svona þessum arkitektúr, upprunalega arkitektúr og það svo miklu meiri friðsæld einhvern veginn í umhverfinu. Stundum, já. Mér finnst það nú ekki alltaf, sko, en það sína verðin sig viðsvegar á landir. Það sem virðingi fyrir náttúrunni mjög skorin við nagl, sko. Já. Það best að segja. En maður sé, þetta svona akkurat, maður hugsa með sér að þetta væri alveg upplagt þarna að Færeyingar og stæðu fyrir raunverulega, sko, friði, eins og manni finnst, og Íslandi líka, sko. Maður hugsa með sér að akkur eru Íslendingar að sperra sig að vera með í einhverjum hernaðarbandalögum, þú veist, er þetta ekki bara upplagt að vera að því að þetta eru eyjur að vera svona, leyfa sér að vera dálítið óháðar og bara vona það besta þannig og vera ekkert svo mikið í liði og líka já, og hugsa svona fyrst og fremst að menningunni og hugsa sjálfbæri þróun og svona og þetta finnst manni svo upplagt þegar maður kemur svona sem gestur til Færeyja. Þetta alveg fullkominn staður til þess. Já. En maður sér nú kannski, já, ég veit ekki dönskuvæðingur, maður sér líka bara svona, hvað heitir það, frjálshyggju eða ákveðin svona kapitalisma kannski eins og í bókabúðunum. Já. Þetta áður fyrir voru eingöngu danskar bækur af bókstafum, sko, og var hylla með færskum bókum svona einhver út í króki eitthvað. Já. Það nú breyst aðeins, en það koma fleiri færska bækur út en áður fyrir. Og svo komnar enska bækur inn í dæmi líka, eins og Íslandi. Já, það náttúrulega, þannig að þar með eiginlega það betra ástand núna heldur en var, af því núna þetta bara svona eins og alþjóðlegar bókabúðir, já, og mjög fallegar, sko, eða þessi sem niður í bæ, sko, miðbæ alveg rosalega falleg bókabúð og Ford bókabúð líka. En ég saknaði samt að sjá ekki, sko, bækurnar þínar voru nú þarna í stóru bókabúðinni en maður saknaði þetta að sjá ekki fleiri, sko, sjá eiginlega bara allar færeysku bækurnar, þú veist, í einhverju svona stórri bókabúð. Já. En þetta ég veit ekki, bókabúðunar ekki eyju danskra fyrir stórfyrirtæki, en það eru svolítið háðar þeim úrval bóka og það fram eftir götunum. Að stjórna svolítið eftir frá hverjum, eða með hverjum þessar bókabúður starfa í Danmark aðalega. Já. Allir innflutningur í jafnvel bóka kemur aðalega úr Danmark, sko, og stjórna þarna. Því að svo fór ég á bókasafnið. Þá myndir þarna með dönskum myndutexta og allt, já. Áður fyrir voru hérna auglýsingar líka á dönsku, en það nú breyst eitthvað, sko, næsta kost, síðast ég fór í bíó í Þórshöfn, þá voru færeyskar auglýsingar og já. Og færeyskar, eða þýddar á færeysku, það voru erlendar, sko.
En ég fór að bókasafnið þarna í miðbænum líka og þar sá ég nefnilega svo margar bækur sem að maður hugsaði með sér og svo fallegar útgáfur og sjálfsútgáfur og þínar einmitt bækur sem að bækur sem ég hef aldrei séð eftir þig þarna voru mjög fallegar og í svona gefnar út í takmörku upplæði það verður gaman líka að vera með bókabúð þar sem þessa bækur svona væri en það á nú líka við Ísland það eru fáar slíkar bækur hér sko það er aðeins byrjað aftur að koma að reyna að vera með svona einhverjar sérstakar bókabúðir það kom nýja þarna í Vesturbæn Skáldar alveg rétt þú fylgist vel með Já, því að mista kosti. En eitthvað að frétta svona, ef ég spyrði bara svona beint út, eitthvað að frétta af þér sem færisku skáldi eða frá Færeyjum svona sem að þú getur sagt okkur sem við sjáum ekki fréttum? Ég er enda að skrifa hérna nýja skáldsögu, kemur væntanlega út í 2026 eitthvað tíma. Næsta ári og hvað er að frétta og Færeyjum, það er aðalega hérna undirsjávargangi til Suðureyjar sem hafa verið á dagskrá síðastliðna viku og það að vera komið eitthvað samkomulag framkvæmdir í tengslu við undirsjávargangin þannig en það fór nú allt upp í lofti hérna á mánudaginn kom í ljós að málið var í uppnámi út af því að það væri eiginlega ekki samkomulag raunverulega samkomulag framkvæmdir og svo voru eftirlaunamál líka tengt málinu undirsjávargöngin og þannig að Já, það er svolítið að gerast í pólitíkinu og maður veit ekki alveg hvort þessi stjórn sem er núna verður áfram. En er það þá sko, þetta er undirgöng í pólitíkinu, þar að segja það er eitthvað svona... Já. En þegar ég var... Stendur völd og fótum eins og stendur stjórnir sko. Hvað segirðu? Ég stendur völd, já. Stendur völd og fótum en að þessi núverandi stjórn sko. gæti farið sko. En ég man að þegar ég var þarna í strætó því það er ókeypis í strætó í Færeyjum og maður bara í Þórshöfn. Í Þórshöfn, já, bara í Þórshöfn, já. En maður fekk þetta að fara sko bara í strætónum alveg yfir í Kirkjubæ og það var eitthvað svo notalegt fannst mér að ferðast þarna og þetta litla sem við ferðumst og þá bara misti maður því svona einhverja hálfgerða rómantík yfir því hvað allt væri stórkostlegt þarna í Færeyjum, en þá mundi ég svo sem eftir því að þú hafði sagt að og þetta sko að Færeyjar eru nú svolítið í eigu nokkura svona fjölskyldna er það ekki og svona stórfyrirtækin eru svolítið þú veist það almenningur Við höfum okkar kvótaborrana Já Heitir bara ekki kvótaborrana en með öllu hérna veiðileyfin En hefur veiðileyfa umræðar á Íslandi haft einhver áhrif heldur þarna? Ekki svo, ég hef tekið eftir. Og það lítið sko, en þá hlýtur einhver að fylgjast með sko og ef eitthvað gerist markvert í þeim málum á Íslandi þá mun það örugglega hafa áhrif heima fyrir hjá okkur. En þegar þú ferð þú ekki alltaf á Ólafsvökuna? Jú. Og já, mér var sagt þarna að þú væri alveg fastur gestur þar sko og heldur henni eiginlega uppi, heldur uppi fjörinu á Ólafsvöku, frétti ég. Já, það fundur alltaf á Ólafsvöku dag. Stað sem heitir Doktoragrund. Eða lóðin. Og já, það er svo kallaði fólkafund. Fundur eða eitthvað, ég veit ekki hvað það á að þýða þetta á íslensku. En
þar hef ég nú tróðið upp sko síðastliðin 20 ár. Ég held 23 ár. Já, það ekki þarna niður í bæi þar sem að æskuheimili Hælisins er? Já, þarna í gamla bænu sko, sem okkar grjótaþorp. Já, einmitt. Þinganes og Reyn, kallað Hraunið. Svakalega fallegt hverfi. Já. En er þá raunverulega sko, ég fekk líka þær fregnir að þú heldur upp í stuðunni en þú væri líka svona, þarna væri á þessum fólkafundi væri dálítið verið að, ég veit ekki, svona blása, hvað heitir það, blása eld í glærur. Já, þetta er ungliða hreyfing þjóðveldisflokksins sem gengst fyrir þessu hverju ár. Já, þannig að þetta er beinlínis pólitískt, sko. Já. Það fyrir ekki að millum málur. Þetta er svolítið... Það er alltaf hluta pólitíska ræður og svo reyði ég upp og svo er einhver tónlist og svona. Þeir klukkutíma dæmi. Ok. En Karl Jóhann, fyrst er þetta ekki svolítið erfiðir, eða fyrir Íslendinga kannski svolítið erfið orð og heiti, þjóðernisflokkurinn og sjálfstæðisflokkurinn? Já, það er kannski það, sko. Það er bara gaman, sko, orðið er ekki notað svona venjulegu tali í færeysku þjóðveldi nema flokkin. Já. Og það var svona tilraun til þess að koma þessu orði inn í færeyskuna en það tókst nú ekki betur upp en svo að það hefur bara loðað við flokkin sko og hefur enginn talar þjóðveldi í öðrum skilningi en að eiga við flokkin sko. Já. Það þyrfti kannski að vera svona, skrifa svona smá neðamálsgreinar eins og þú ert nú gjarnan með í þínum bókum, svona til að útskýra merkingu og samhengi þessara heita. Það ætti að vera lýðveldisflokkur. Já, eitthvað svolítið. En það er kallað republikanske partí. Já. En sko... Þýðingarrepublik. En þá fengið það líka bandarísku republikana merkinguna, þannig að það er líka svolítið flókið. Já. Það er búið að stela öllum hugtökunum, þannig að glæpamennir eru búin að skemma öll fínu heitin gegnum söguna. En Ólafssagan, er hún ekki í júní? Júlí. Hún er í júlí, já. 29. júlí, já, þannig að það er ennþá hægt að kannski... 28. og aðfangadagur Ólafssöku 28. og svo er Ólafssökudagur. Það væri dálítið gaman að fá að heyra í þér þá, fá fréttir af Ólafssöku og helst þyrfti maður náttúrulega bara að fara þangað sjálfur, sko. Já. Það væri mjög gaman. Taka upp. Ekki settir en að fengi eitthvað að taka upp þarna, sko. Já, það væri nú gaman að taka upp bara Ólafssökuna, samstöðin í Færeyjum. Já. En eigum að segja þetta gott í fréttum frá Færeyjum í dag svona, eða ertu með einhverjar frekari fréttir svona sem þú getur sagt okkur núna? Nei, hann er lítið að gerast svona í pólitíkinu, þingið farið í sumarfrí og já, þetta var bara síðast svona auka þingfundur á mánudaginn. Já. Þannig að það er ekki voða mikið að gera svona öðruleyti, pólitist. Þannig að ég ekki bara hleypa þér aftur að fara að skrifa skáldskap sem að maður hlakkar til að lesa og leyfa stjórninni að athuga hvort að stjórnin fellur eða ekki og heyrumst þegar það er komið í ljós. Já. Ef þú ert til í það? Já, ég er alveg til það. Ok, hjartans þakkir fyrir að koma og ræðum Færeyjar við okkur við rauðaborðið, Karl Jóhann Jensen. Já, þakka þessu. Takk fyrir og heyrumst næst og hlustendum og áhorfendum þakka ég fyrir að vera með okkur í Færeyjar spjalli sem við höldum áfram með hérna við rauðaborðið.
enda býst ég við því að hlustendur og áhorfendur hafi áhuga á Færeyjum eins og held ég bara allir þeir sem að maður ræðir við í raun. Það bara synd hvað Íslendingar hafa kannski lítið synd þessum sterku tengslum, menningarlegu og pólitísku. Og maður getur ekki annað en hvatt alla til að fara til Færeyja. Það sannarlega margir möguleikar þar á að ferðast og upplifa fallega náttúru og mannlíf. En þá líka gott að hafa í huga svona samhengið. Þannig að við höldum áfram að segja Færeyjafréttir. Ég þakka Pétri Fjellsteð fyrir að varpa netsamræðunni yfir til ykkar. Við höldum áfram að ræða málin henni við rauðaborðið. Segjum þetta gott í bili og förum í fríminútur. Ég heiti Oddný Eir og takk. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Komið sæl og blessuð og velkomin í enn eitt Bridge-þáttinn hjá okkur á samstöðinni. Við hófum þetta framtak fyrir nokkrum vikum og höfum ekki heyrt annað en að áhorfendum og hlustendum líki þetta vel. Vinsældi þáttarins ná að einhverju leyti út fyrir þann hóp spilara sem að keppa reglulega í Bridge, en það ættu efnistökin að taka með að því að við viljum í rauninni bara ræða við alla Íslendinga í þessum þætti. Hugaríþróttin Bridge hluti af ákveðinni menningu sem að hér hefur þrifist lengi og hlustendur og áhorfendur þurfa ekki að vera sérfræðingar í Bridge til þess að fylgjast með þessum þætti. En það stórt augnablik framundan í íslensku Bridge-lífi. Norðurlandamótið hefst eftir rúman hálfan mánuð. Það verður spilað hér á landi og Bridge-hreyfingin náttúrulega á fullu að undirbúa þetta mót og væntanlega svona adrenalínið aðeins byrjað að hækka hjá landsliðsfólkinu okkar. Við sendum 2 lið, annars vegar kvennaflokk og hins vegar opinflokk, og til að ræða þetta mál og fleiri mál í dag eru komnir 2 góði gestir. Magnús Magnússon, þú ert þú ekki áður komið til mín í spjall. Þú ert hluti af landsliðinu. Já. Vertu velkominn hingað í Bridge-þáttinn. Og Matthías Imsland, þú hefur einu sinni verið hjá mér hérna. Þú ert framkvæmdastjóri Bridge-sambands Íslands. Já. Eigum við ekki bara að vinda okkur beint í þetta stóra verkefni sem framöndan Maggi, ert þú búin að vera fastur landsliðsmaður eða hvernig svona þín sá? Já, eftir ég var einvaldur, þá ég fastur í liðinu, nei. Já, svona frá 99, þá spilaði ég fyrst fyrir hönd Íslands. Þá ertu ungur? Já, þá ég ungur, 26 ára, verða 7. Já, einmitt. Og ég var ekki yngstur. Nei, Makkið minn í dag, Bessi, hann 7 árum yngri, hann var bara 20, 19 verða 20. Einmitt, Sigurbjörn Haraldsson, fullunafni. Og svo áttu við líka elsta mannin ábyggilega að sögunni að spila fyrir hönd okkar, Ásmundur Pálsson heitinn. Hann spilaði þetta mót líka. Nú það? Hann var með yngsta og elsta hann, 99 í Möldu. Magnað. Einmitt. Sko, ég ætla aðeins að víkja talinu í bili að þér núna, Matthías, ef við bara svona byrjum á veraldlegri framkvæmd þessa móts, ekki mörg hvernig að líta? Jú, það þannig að við erum að halda þetta mót núna á Laugarvatni, 5. til 8. júní. Já. Og jú, það þannig, en það líka, það erfitt að halda mót svona á þessum tíma á Íslandi, bara þess að það náttúrulega erfitt að fá gistingu. Já. Og það dýrt. Túristalandið Ísland orðið fullt á þessum árstíma? Já, og það svona ákveðið svigrum sem þeir sem halda Norðurlandamótin hafa varðandi hvað hlutinni með að kosta og það rúmast mjög illa innan þess ramma sem hérna á Íslandi, svoleiðis að það eina ástæðan fyrir að við höldum mótið á Laugarvatni. Og auk þess að við sem vorum á Laugarvatni í skóla, við viljum nú meina það að Laugarvatn sé svona mekka Bridge-sins á Íslandi. Þú lærir Bridge í menntaskólanum á Laugarvatni. Ég gerði það og svo mörgum öðrum og
Svoleiðis að við viljum meina að þetta sé svona, þarna sé nú svona upphafið aldrei að briddsmenningunni á Íslandi þó ég veit nú að þið báður sé nú ekki sammála mér. Nei. Lentur í svona miklum átökum við að velja liðið að þú mætir hérna með kraga hálsinn? Sko það góða að ég hef ekkert það að segja hverju í liðinu. Það þannig að landsliðsþjálfararnir þeir senda mér bara skilaboð og segja þetta liðið og ég kefði síðan áleiðis og svoleiðis að ég hef nú ekkert það að segja. Nei, ég lendi nú bara í því heima hjá mér að ég fekk blóðþrýstingsfall. Já. Og misti meðvutund og datt. Svoleiðis að það var engin falleg saga með það, sko. Ég var nú, mér langaði nú mikið að segja þegar menn voru að spyrja mig hvað hefði gerst, að ég hefði verið í þyrlu og verið að hoppa út á fjallaskíðum, en það var ekki þannig. Ég var nú bara komast á klósitið úr rúminu mínu þegar þetta gerist. Og varstu ekki að hugsa bridds þegar þú fjælst? Já, sko, ég man nú eiginlega bara ekkert eftir því augnablikki. Það var nú alveg líklegt að vera hugsa bridds, en Já, þú ert nú búin að vera vakinn og sofin í þessu og við höfum rætt það áður við fólk sem hefur komið hingað að þetta náttúrulega ótrúlega ástríða sem að þú hefur sýnt og átt mikið þátt í því að rífa upp svona meðvitund og vakningu gagnvart briddsíþróttinni. Ég átt miklar þakkir skilið fyrir það að mínum að segi ég sem virkur félagi í hreyfingunni cirka frá 94. En sko ef ég spyr þig áður en við yfirheyrum Magga sko, hver eru þína væntingar árangur Íslands á þessu móti? Sko, það þannig að þetta er gríðarlega sterkt mót. Já. Og það þannig sérst bæði í kvennaflokknum og opnaflokknum og þá eru þjóðurnar að senda virkilega góða spilara. Auk þess þetta eru þjóðir sem eru yfirleitt með í til dæmis á Evrópumótum og heimsmeistaramótum eru yfirleitt meðal efstu þjóða. Og hafa meiri keppnisreynslu heldur en okkar lið. Já, og þetta er náttúrulega sko eins og lönd eins og Noregur sko, þú veist, þar eru menn bara með sko atvinnumenn í röðum. Hins vegar það þannig að mitt mat sko að við komum óvenju vel undirbúin fyrir þetta mót. Já. Við höfum lagt mikinn metnað í þjálfun og undirbúning. Nokkur að missera skeið. Já, og það hefur verið vel staðið að þessu með hjálp góðra manna líka að svona halda utanum þetta allt saman. Já. Og mínar væntingar eru þær sko í opnaflokknum að þá dreymir mig sigur. Já. Það náttúrulega eru þarna gríðarlega sterklega, ég gerir mig grein fyrir því og þetta getur náttúrulega farið í allar áttir. En í opnaflokknum á dreymum sigur. Ég held að við gætum gert það. Já. Í kvennaflokknum þá það þannig að það náttúrulega eru þarna gríðarlega sterkar þjóðir. Já. En ég held að íslenska liðið gæti á góðum degi eða góðum dögum svona náð góðum úrslitum og þá veit maður aldrei hvað gerist. Nei. Svoleiðis að mínar væntingar fyrirfram, ég ansi bjartsýnn og þá myndi maður vilja sjá allavega einn titil. Já. Sem væri náttúrulega bara alveg stórkostlegt. Já, hann kæmi sér vel vegna þess að sko það hefur verið mikill uppgangur í briddsíþróttinni, nýliða námskeið, öll meira og minna full og margt gengi mjög vel, en svona árangur efst þarna við eigum hann aðeins inni kannski. Já, það þannig að það náttúrulega erfitt fyrir hreyfingu eins og okkar að vera með mjög öflugt afreksstarf. Við náttúrulega við höfum ekki aðgang í raun og veru að þessum afreksstyrkjum sem aðrir hafa og til dæmis var það þannig að til og skákmenn eru með. Já, en það var til dæmis þannig að þegar afrekssjóðurinn í skákinni var samþyktur og í fyrra að þá fylgdi með í greinagerðinni að
þar sem í raun og veru allsherjar og menntamálanefnd var að fela ráðuneytinu að setja sambærilega vinnu í bridge í gang og í skákinni. Við erum að vonast til þess að það verði. Það myndi breyta öllu fyrir okkur að raun og veru fá aukinn stuðning þarna. Og myndi bæði varandi barna og unglingastarf og þú veist og fyrir landsliðin sko, það myndi þetta er algjör breyting sko, ef við gætum verið gefið aðeins í þarna. Það þarf ákveðið magna peningum til þess að geta vænst árangurs. Já, bara það er auðvitað þannig sko, þó að við metum, og eins og maður oft sagt áður sko, við árangurinn sem við metum okkar starf út frá er ekki endilega mældu bara í titlum. Nei. Við viljum það að þeir sem sé að koma til okkar, þeir séu ánægðir, þeim líður vel, það sé skemmtilegt, þetta er fjöldarhreyfing, við viljum að sem verður sé lítið brottfall og við mælum í raun og veru okkar árangur og afreksstarfurinn út frá þessu, út frá heildinni, þess að það er raun og veru það sé fjölmenn að mæta, fólki líður vel, sé lítið brottfall og þó auðvitað að sé þannig að við stefnum á þess að titla að sjálfsögðu, en þá er það þannig sko að afrek er meira heldur bara árangur þegar kemur að því að vinna titla. Já. Nú kæru áhorfendur og hlustendur áður en lengri haldið, þá vil ég segja ykkur það að í næsta þætti, rétt fyrir Norðurlandamótið, verða fulltrúar kvenna landsliðsins okkar, en ég ákvað að einbeita mér að Magnúsi og Mattíasi í dag. Magnús, við þekkjumst nú vel, það er langt síðan við hittumst fyrst á bridgemóti fyrir norðan, við erum báðir norrlendingar. Þú ert töluvert yngri en ég, en sko ég man fyrst eftir þér sem að mér fannst algjöru undrabarni og er ekki rétt hjá mér að rætur þínar eru á Húsavík? Jú, ég er uppálið þar. Já. Og lærði mín fyrstu spor í bridge þar. Já, mér langar til þess að þú farir aðeins yfir svona þína sögu, hvernig þú varðst bridgespilari. Sko, ég myndi nú segja eins og mamma og pappi sko, það var náttúrulega að spila á þessum tíma mikið í heimahúsum. Svona hjón að hittast og ég man eftir því ég var bara 7-8 ára og ég fekk að vaka til 10 kvöldið. Já. Þá var maður sendur inn í rúm sko og svo var pappi með eitthvað blað sko og það stóð standard á því sko. Og þetta fekk maður að sitja og horfa á. Þarna verið að spila bridge sem sagt. Já. Og svo var maður alltaf að spila sko, rommi og allt þetta við ömmu og horfa vist upp á elli heimili þegar langafa mín var að spila, maður bara þú veist, fengi þetta eitthvað í mig þar. Já. Og svo náttúrulega var ég mikið í skákinni og svo leggst skákfélag Húsavík einhvern veginn niður. Já. Það voru einhver ábyggilega máttastólpar sem að fluttu, það var oft flutt frá þessum stöðum. Já. Og ég ákvað að prófa bridgeið og það voru einhverju skólabræði mínu með mér og við fengum að fara niður í bridgefélag Húsavíkur og spila fyrsta árið okkar með forgjöf. Já, með forgjöf? Já, við spilum sem sagt, kunnum ekki neitt og við spilum alla leiki þar sem að í sveitakeppni sko, þar sem við byrjum með pluss 10 impa í hverjum hálfleik sko, en töpuðum alltaf öllum leikum sko. Ég fekk engin Ég held ekki sem fengi meistarasti fyrsta árið mitt sem spilaði bridge sko. En sko nú hefði maður alveg getað vænst þess að í einhverjum öðrum klúbbi hefði bara verið sagt nei, strákar minni, bíðið bara, en þið hafi verið velkomnir. Þarna, já, ég fór nú einhver tíman áður og þá var hann eitthvað aðeins meira hostæl sko, móttakan. Manstu hver var formaður félagsins þannig? Ég held að það hefði nú verið Björgvin Leifsson þarna því ég kom í seinna skiptið. Já, sem hélt nú lengi út í bridge-þætti. Og hann spilaði með fyrsta skiptið. Já. Mamma var að vinna með honum upp í framhaldsskóla og spurði hvort það geti tekið strákinn. Og hann spilaði með hann fyrsta skiptið og spurði mig hvort ég spilaði Standard American og ég náttúrulega vissi ekki hvað var að tala sko. Svo bara þróaðist þetta áfram og við spilum heima og svo fór ég þarna til besta spilarans, hann bauð mér alltaf í heimsókn, þannig að þegar ég átti að vera að mæta í tíma í skólanum, þá var ég bara heima í honum og hann var búinn að gefa spil. Hver er þetta? Hann hét Óli Kristinsson. Hann var svona búðarkall, hann var með þarna í búðina á Húsavík. Já.
og var alveg frábær spilari og hann setti spilin í bakka úr ykkur bók ég kom heim til hans og við meldum spilin bara með vínakerfinu, hann kunni ekkert annað kerfi og svo leta mig spila þess að það er réttan samning sko þá kannski meldum rámt og sagði nú ættu að spila 6 spaða þetta kom ég bara dag eftir dag og hann svona kendi mér að spila úr og ég held ég að lært alveg óhemmi mikið þarna bara á einni önn og skrópaður í skólanum fyrir þetta? Já, og mamma var kennari og mér tókst að skrópa mig í gegnum framhaldsskólan og móðir mín var kennari í skólanum þetta er nú frægt ég leit hann enginn vita á kennarastofunni Það má áætla að sko þú hafir fundið einhverja svona ástríðu þetta hafi verið það skemmtilegasta sem þú gerði Já, og svo fórum við svona í fyrstu mótun okkar þá kynntist ég Akureyringunum sem eru svona æsku vini mínu Skúli Skúlason og Stefán Stefánsson og ég var nú að vinna þarna á Húsavík og svo var bara keyrt til Akureyrar spilaði til 3 nóttina og heim aftur tilbúin 8 morgunin að vinna og það bara, maður var heltekinn Og Anton Haraldsson og Pétur Guðjónsson trúi ég að hafi svona verið þeirra einhverju leyti fyrir mig. Já, það var svona nokkrum árum setna þegar maður fór að geta eitthvað sko. Þannig er maður náttúrulega bara að byrja að læra að spila og eins og Sía skrifaði í bókinni sinni þú þarft að taka svona period, svona tímabil spila óhemju mikið til þess að fá þetta touch fyrir spilinu og ég held ég að gert þarna þegar ég er 18, 19, 20 alveg spila miklu meira þá heldur en ég ger í dag og sennilega býr lengi að fyrstu gerð það er ekki slæmt að þetta gerist á þessu aldurspili ábyggilega mjög gott að byrja þarna þegar hugurinn er að mótast ennþá og þetta er náttúrulega Geturðu sagt mér hvað það var? Sko, nú ertu búin að nefna það að þú teldir og við sem þekkjum mannganginn í skák við náttúrulega, það mætti kannski lýsa því þannig að þetta er auðvitað náttúrulega bara þetta er leikur heilafrumunar og reynir á hann en hvað var það svona í britsinum sem að hérna, þú fjælst helst fyrir? Ég hef aldrei pælt í þessu ég bara fann mig þarna og þetta var eitthvað spennandi Þessi áskorun og Jón Baldursson sagði við mig einu sinni viðtali að þetta væri eins og lífið allt bara verkefni sem þú færði í lífinu nema bara það er bara 6-8 mínútur og það hefur upp að miðju og endi og það er svo gott að hérna geta klárað það og svo kemur bara nýtt verkefni Vel sagt hjá Jóni einmitt Ég man nú eftir því ég spilaði fyrsta skipti í landsliðinu þá var Jón náttúrulega svona algjört súperstar hérna á Íslandi eins og við vitum og það var í unglingalandsliðinu og þá kom hann daginn áður fórum út og hélt svona 20 minna hálftíma ræði yfir okkur og það fylgdi mér rosalega mikið bara að heyra þessa visku eins og að klára leiki vandamál hjá britspilunum það að við sitjum kannski 2-3 tíma og svo gengur illa og þú ert að reyna að vinna upp skaðan algjörlega bannað í sjöttakeppni sérstaklega í landsliðum þar sem eru 2 góð pör og hitt pari getur verið með súperleik þú veist það náttúrulega ekki Nei. og svo líka þú ert með gott blað þá ert hann svo spenntur að fara bera saman og þú ert að fara að vinna leikinn og þá þarf það að halda mesta fókus því að það getur verið hróðalegt hinum með sama þema sko, þú veist ekki hvað að gerast verður að klára leikina og þetta bara svona þessu litli punktar sem hann kom með ótrúlega gaur sko alveg magnaður sko og ég sjálfur fell oft á þessum skyndiprófum bara svo ég segi það sko að hérna ég kannast við þetta að ætla að bjarga vondaspilinu og úthaldið og allt það, þú kannski líka Matthías það náttúrulega líka þannig að þú veist þegar við erum að spila þessa landsleiki og þá erum við að spila við atvinnumenn og þeir vinna bara við þetta þeir spila bara og þeir eru svo miklu rútínumenn og svo eru við með sko landsliða sem menn eru með að vinna á daginn og koma sín á kvöldin þreyttin og það náttúrulega rosalega erfitt til dæmis sem maður sér þessi Evrópumót og svona sem eru kannski í 2 vikur að þeirra líður á þá það náttúrulega þeir sem eru í þessari rútínu náttúrulega þeir með ákveðin svona forskot á meðan við erum kannski með spilar sem ekkert
vanir svona, þetta eru langir leikir og þetta er þreyta. Já. Svoleiðis það að geta haldið út fyrir íslensku spilarinn er náttúrulega gríðarlega mikilvægt og við höfum séð það bara svona tölfræðilega að það hefur oft verið þannig, svo Maggi kannski kemur inn á að íslensku liðin hafa gefið aðeins eftir bæði lokleikja og þeirra líður á mótið. Já. Bara út af þeim þessi þreytu og einbindingu. Já. Og þetta er eitthvað sem sko við erum mjög meðvituð núna og höfum verið að reyna að vinna í. Fyrir ári á Evrópumóti þá var ég að fjalla Magga og félaga í landsliðinu. Þá man ég það að framistað okkar eftir nokkra leiki, kannski 5 eða 10 umferðir. Þá var hún betri heldur en var svo í lokin. Sko, það var þannig sérst Evrópumóti síðast að í opnaflokknum að þá svona komið í einhvernum bylgjum. Sérst opnaflokkunum byrjaði illa en náði sér síðan á strik. Var svona alveg í einhvern svona smá möguleika. Alveg rétt, hann byrjaði illa og svo kom góður. Já, en sko, svo kom góð úrslit á móti góðum þjóðum. En síðan sko komu slæm úrslit á móti þjóðum sem fyrirfram. Lið sem áttum að vinna við töpuðum fyrir þeim. Já. En í kvennaflokknum var það þannig sérst þær byrjuðu mjög vel og bara voru að ná úrslitum á móti þjóðum sko sem voru bara með efstu þjóðum. Já. En síðan þegar leið á og þá gáðu þeir eftir sko og náttúrulega út af kannski þessi einbeitingarleysi og þreytu og spila þarna bara stanslaust við ykkur atvinnumenn sko. Já, reynsluleysi, meira reynsluleysi heldur en gæjar eins og Maggi náttúrulega þraut reyndur. Þannig að Já, algjörlega sko. Já, akkurat. Já, sko, hérna það er ágætt að svissa svona á milli lífsbritsögu þinnar Maggi og þess sem er núna framöndan. En ég ætla ekki alveg að sleppa þér með þetta sko. Þú ert fyrir norðan og það er þessi Ólöf Húsavík sem er algjör galdramaður, örlagavaldur og það eru svona nokkrir sem þú hittir sem eru áhrifavaldar í þínu lífi. Svo flyttur þú suður, eða hvað? Nei, svo bara er ég að spila við 1 ár við Jón Baldursson þegar ég er 25 ára. Já. Þá ertu fann að hlaðin Íslandsmeistaratitlum, ekki satt? Þá vorum við nýbúin að vinna sko 97. Þá vorum við Íslandsmeistarar fyrsta sinn. Þannig Akureyrarsveitin. Já. Ásamt Jónasi Pjælings og Steinari Jónssonis, Steinari Sigfirðingur og Jónas B. var nú Reykjavíkur. Þú, Sigurbjörn, Pétur Guðjóns, Anton og þessi tveir. Já, þeir bræður, Anton og Sigurbjörn, ég var að spila Pétur þá. Já. Lærði líka mikið að sko svona að róa mig kannski hans niður við borðið að spila Pétur. Já. Maður er dálítið æstur á þessum yngri árum. Já. Hann er meira svona, hann var svona hálfgerður guðfæðir eins og vest fyrir norðan. Já. Og ég held að þetta ár sem ég spilaði Pétur og við varum mjög sterkir sko. Unnum Böttlerinn, þetta Íslandsmót 97. Já, vel gert. Og vorum ábyggilega með betri pörum þá. Já. En svo bankaði Jón á mig og ég fór að spila við hann í Bandaríkjunum og svona. Já, þeir fóruð að spila í Bandaríkjunum? Já. Það var náttúrulega ekki að vera að kaupa mig, það var að vera að kaupa hann og ég fylgdi nú bara með sko. En það má segja að þú hafði þá verið atvinnuspilari? Já, frá þessum tíma, þú veist, svona flytið til Svíþjóðar og kynnist konu þar. Já. Þessu kynnist henni í Chicago, í ammali Hjördísar, Eyþórsdóttir okkar. Já. Okkar fremstu britskóla? Já, eiginlega bara fremsta spilaran. Ég meina, hún er náttúrulega topp 10 ábyggli í heiminum af konum. Sko. Sem flutti gaggert í Bandaríkjunum til þess að vera atvinnumanneski og bara tókst það bara 1, 2 og 3. Já. Hún átti ammali og þá kynntist ég sænskri konu og bara, svo sem, var bara einn hana. Ég bara flutti til Svíþjóðar og var þar í 6 ár. Já. Sko, það er hellingur af fólki núna sem veit ekkert hvað það ert að tala um. Hvað er atvinnumennska í Brits? Atvinnumennska í Brits er svona nánast bara þannig að það er sagt, fólk sem á pening, sem að langar að árangri og það er bara borgar góðum spilurum laun fyrir að spila með sér í sveit. Já. Og makker líka, skilur. Já. Eins og Dísa er að gera í Bandaríkjunum, hún er að kalla að spila við Gunnar, sko. Já. Þannig að stundum hringja henni Rauðugu í Magnús Magnússon og
og segja ég skal borga þér x peninga og nennir að koma með mér í þetta mót og þú verður makki minn og svo getur símtalið líka verið þannig ert þú til að koma með þínum besta makker og mér dætti í hug hvort ég og kona mín við getum verið með ykkur í sveit og þið myndir fá ákveðna umbun fyrir það. Þannig þetta er vísu ekki hér á Íslandi. Nei. Ég hef aðeins spilað svona nokkur mót þar sem ég er borgað fyrir sko en þetta er nú voðalega lítið hérna sko. Já. Og í Svíþjóð sko þá var ég að vinna fyrir Sænska bréfskólann sem var alveg gríðarlega stór. Já. Það stæðsti klúbbur í Evrópu, St. Erik hérna í Stockholm. Já. Og þar hérna á kvöldin, sett á daginn og kvöldin og svo spilaði ég líka við hinn og þessa og þá fekk ég bara fyrir svona hvert sessjón borgað fyrir að spila við. Já. Svo vorum við með ferðir svona fyrir eldri borgara svona til Kanari og með Britsbú, þannig að það var bara Brits út í eitt, þannig að jú, maður var náttúrulega atvinnumaður í þessu. Já. Og ertu góður á þessum tíma? Já, þarna er ég var að spila í bestu sveitin í Svíþjóð sko, með sænsku landsliðsmönnum og ég spilaði einn sem hefur orðið Evrópumeistari, Tommy Gullberg og þar held ég að ég hef nú lært mest í mínum ferli. Já. Líka ekki bara britslega sér, líka bara svona hvernig maður á að koma fram við borðið og svona, þú veist, að ekki æsa sér alltaf og þú veist, þetta hefur svo slæm áhrif taka slæmu spilunum eins og sagðir á þann þannig lærði ég helviti mikið þannig lærði ég ansi mikið að spila þannig kall. Ég tók eftir þessu þegar þú byrjar að breytast í borðið, það var eins og kæmið þarna 9 ára aukinn þroski. Þú varst með sko Sigurbirni Haraldsinni, þarna Bessa sem þú núna aftur byrjar að spila við. Já, við spilum frá ég flytt heim 2006 5-6 og þá hann að spila Bjarnar Hólmar sem er svona við landsliðum núna, einn okkar bestu spilurum. Stundu kallaða meistarinn. Meistarinn og við spilum þarna í 4 ár. Já. Hættum svona 2012 þannig að 2008 til 12 og svo ákveðum við þegar Jón fór frá sko, þegar Jón var veikur þá Jón Baldursson ræddi ég aðeins við Jónum það ég erði svona sem er landsliðseinvaldur sem var landsliðseinvaldur undan okkur að vera svona backup og fara að spila í Bessa ef færi eitthvað illa. Þannig að þið prófuðu að taka aftur upp þráðin. Það var erfitt fyrst. Það var langur tími sko, það var mikla breytingar í öllu og maður orðin það gamall sko, komin hann aldur að það er miklu erfiðar að læra öll kerfi og svona núna, ég finn það alveg. Þannig að þetta er miklu meiri vinnu sem það þarf að leggja í þetta núna. Og er Bessi mikill kerfiskarl? Já, en sko aðalatriðin eins og þegar ég var að spila við hann 2008, þá var hann að taka upp eitthvað sem ég var að spila. Já, einmitt. Ekkert mál fyrir mig, en nú er ég að taka upp það sem hann og Jón voru að spila. Já. Akkurat. Það er bara vinna og maður þarf náttúrulega vilja líka og hafa gaman að þessu. Já, einmitt. En þetta er að koma hjá okkur. Og það sem að nýliðar eða þeir sem veit ekkert spilið skilja ekkert núna hvað við erum að tala um. Þá erum við að tala um sem sagt að í sögnum þá geta komið upp nánast óteljandi fjöldi tilvika. Endalaust. Það er endalaust. Og þið viljið vera með svar, þið viljið vera með mótleik, kerfislegan við sem flestum sakstöðum sem geta komið upp í borðið. Er þetta ekki einhver svona tilraun til þess að reyna að lýsa? Jú, flesti sem er að spila sér bara til ánægðina þeir að ræða hvað opnun í fyrstu sögn þýðir og fyrsta svar og svo er það bara búið. Já. Við erum kannski að fara á svona 3., 4., 5. hring. Já. Og þetta er náttúrulega bara svona endalaus minnisatriði og svo er alltaf komið eitthvað upp og bara við varum að spila við Dani núna bara fyrir nokkur dögum á netinu svona landsliðsæfingu. Gekk ágætlega var ekki? Jú, það var alltaf leið. Já, töflega. Við töpuðum með 9 uppum frekar en eitthvað svoleiðis. Já. Og þá kom upp staða sem við bara aldrei rætt, skilur þetta er alltaf að koma upp sko. Þetta er svona, það er líka kannski að skemmtilega við Brits eða að þú verður aldrei fullarður. Nei. Það er bara ekki takt að læra spilið alveg að fullu sko. Ég var nörda staðins, getur þú sagt mér hvaða staða þetta var mannstöðta tilvik? Já,
andstaðan opnaði á Daninni spilaði mjög aggressíft kerfi og hann byrjaði í fyrstu hönd á einu grandi og við spilum það bara flesti hérna á Íslandi sem 15-17 punktar en það var 10-12 hjá þeim sem náttúrulega ekki mikið og Bessi sagði pass og nú kom yfirfærsla þess að hann sagði 2 tíkla sem sýndi hjarta og nú var eina sem var rætt hjá okkur að doblið spilfestist bara sem tígul en við spilum bara sem opnun sem 12, svona 13-14 punkta við vorum með algjörlega órætt hvað 2 grönd þarna inn á þýtti okkur var bara aldrei dottið í hug að ræða það sko þess að punktabilið á því þannig að við ákveðum það bara eftir leik hvað þetta myndi þýða þarna og hvað myndi það þýða gegn veiku gröndi? Við ákveðum 18-20 punktar, ég veit ekki ekkur, við vorum svona bæði gegn veiku og sterku gröndi? Nei, móti sterku gröndi væri þetta alltaf bara lágleitir þú ert að spila á móti hryðjuverka opnun og þú verður ekki að komið að góðum spilum það stóri munurinn þarna Þannig að þegar ég fylgist með þér hérna á Norrlandamótinu ef þessi staða kemur upp þá veit ég það að þökk sé hérna æfingaleiknum í Dani Þarna getur maður á 19 punkta þetta getur verið erfitt að doblið bara 14 og svo makkið 7 og ég var 19 og hann kannski heldur að við erum ekkert game það er gott að geta komið þessu að þegar maður er með svona góð spil Ég hef sagt áður í þessum þætti að ég tók viðtal í Fréttablaðinu við Jón Baldursson þegar hann var orðinn landsliðsfyrirliði og hann sagði ég þarf ekkert að kenna þessum strákum að spila úr en það er í kerfinu sem að allir imparnir liggja og við þurfum landslið sem spilar betra kerfi Já, rúmlega helmingur og alveg upp í 60, 70, 80% af því hvernig leikir fara er í sögnum af því allir spilarnir sem spila í svona mótum eru það góðir að spila úr og í vörn að kerfið og við í réttum samning það snýst rosalega mikið það En var ekki einhver lífskapli þar sem þú svona nánast mistir áhuga á bridge? Jú, ég var alveg hættur í að spila fyrir landslið ég spilaði í svona 6-7-8 ár áður en þetta koma Jón tók þetta að sér þá baða mig að vera svona eitthvað kringum þetta hvað að gera fyrir hann og svo bara kemur áhugin aftur er það ekki bara svo allt annað í lífinu þú veist, finnur hamingjuna kannski og þá getur komið að þið langir kannski bara að fara að spila aftur með landsliðinu og svona Jón talaði oft við mig þetta undur norðursins hver margir öflugir bridgespilarar hefðu orðið til á Akureyri og í nágreinu honum fannst það alveg stórmerkilegt og það er virkilega gaman að því hvað bridgestarfsemin þrátt fyrir allt ennþá nokkuð dreifð og nær út ýmsar koppagrundir, það ekki, Matthías? Jú, það er þannig það náttúrulega spilað víða land og það var til dæmis mjög gaman að sjá það það var Austurlandsmót í sveitakeppni núna fyrir stuttu síðan og það var mjög gaman að sjá svona þarna voru koma sveitir allstaðar af og það var gaman að sjá til dæmis að Vofferingar þeir mættu með sveit og þeir, ég minna þeir hafa voruð í öðru sæti og þarna og Hottfirðingar mættu með 1 eða 2 sveitir og það er svo gaman að sjá þetta sko, það er að koma þarna frá frá sveitafélögunum út allt og þetta sér maður líka á svo stóru bridgesmótum eins og bridgehátíð og fleira sko, þetta er svona ákveðin rómantík í þessu sko, hvað það er spilað út allt og til dæmis eins og núna hef ég 2 sinnum í bikarnum verið dregin á móti sveit frá Hólmavík þar sem maður mætir og spilar í gömlu flugstöðinni og þetta er svona ákveðin rómantík í þessu Já, einmitt Þú segir bikarnum, þegar næsti þáttur okkar hér á samstöðinu Bridge fer í loftið, þá verður búið að draga í bikarkeppninni þannig að það er kannski ágætt að hvetja þá sem ætla að taka þátt í bikarnum að skrá sveiti núna, er það hvað fyrir 30. Já, það verður dregið fyrir 1. júní Já svoleiðis að í 32 liða úrslit svoleiðis að bara hvetja alla til að vera með þetta er alveg stórkostleg skemmtun bikarkeppnin og menn hafa heilan mánuð fyrir fyrstu umferðina til að spila
að sveit frá Ísafirði, hún hérna, ef hún heppin þá fær hún heimaleik og þá gæti hún kannski bara einhver amatörur í Ísafirði gæti bara fengið einmitt Magga og félaga í landsliðinu í heimsókn. Já, veist, og þetta bara mjög algengt, það akkurat svona sko, ég meina í fyrra minni mig að hotfyrringarnir hafi fengið heimaleika á móti betri ferðum með þessum Björn Eysteins sem náttúrulega var landsliðsinvaldur þegar Ísland var heimsmeistari fyrir þeirri sveit sko, en svoleiðis að þetta er skemmtilegt. Mjög skemmtilegt. Og Austfirðingar af því við erum að tala þá, þeir heldur nú aldrei glæsilegt kjördæmamót þarna á Borgarfirði Eystra-daginn og maður bara, ég komst ekki sjálfur en spilararnir ótrúlega ánægðir með það, þannig að þetta ennþá svona eitthvað sem að næri yfir allt landið okkar. Já, þetta kjördæmamót sem minnist á, þetta er mót sem ég spilað einu sinni ári og það eru gömlu kjördæmin pluss Færeyjar. Færeyingar eru með okkur í þessu. Já. Og þá það spilað í raun og veru, þá mætir hvert kjördæmi með 4 sveitir. Og það spilað í raun og veru A, B, C og D-borð. Akkurat. Já. Og það svo skemmtilegt að samstarf okkar við Færeyinga hefur verið mjög gott. Já. Og þeir í raun og veru, við höfum bara gert þá einu kjördæminu hjá okkur. Og í undirdeildi íslenska breytsríkinu. Já, og það bara verið frábært samstarf á milli og til dæmis í hitti fyrra þá heldur þeir kjördæmamótið og þá var bara haldið í Færeyjum. Ég veit það. Þar var ég og fannst mjög gaman. Já, og þá náttúrulega eru bara allir íslensku spilarar að fara til Færeyja að spila íslensk kjördæmamót. Já, akkurat. En Magnús, ég veit ég þarf að sleppa þér, þú þarft að rjúka til annara verkefna, en sko þar þú og Sigurbjörn Haraldsson Bessi, þið eruð sumir segja að þið séuð akkeríspar, en ég ætla nú ekki að setja auka þrýsting á þig og þér kannski ekkert slíkar skilgreiningar gefið, en hver eru hinn tvö pörin? Aðalsteinn Jörgensen og Birgir Jónsson, þingmaðurinn okkar, eða fyrirvændi þingmaður. Já, og Aðalsteinn fyrirvændi heimsumdari. Já, allir náttúrulega búin að vera í þessu forever. Ég held hann hætti aldrei sko. Nei, ég veit. Hann verði ekki bara... Já. Og svo eru Matthías Þorvaldsson og Bjarni Hólmar Einarsson. Já. Og þeir vera kannski með, það ekki alveg 100%. Og svo eru bara, það eru fleiri pöri, við erum með svona landslýshóp sem að Bessi stýri og ég. Já. Þannig að menni alltaf séns sko, við tökum ekkert ákvörðun strax sko, hverju var svo í Evrópuliðinu og svona, þannig að menn að standa sig vel og æfa vel og það kannski alltaf að segja frá því sko að þessi vegferð sem við höfum verið á með opnaflokkin að það þannig að Evrópumótið verið haldið í Lettland á næsta ári og þeir hafa farið á stað í þessa vegferð sem þeirra með Jóni Baldurs og Einari Guðjóns og fleirum að þá var það þannig sko, það var ekkert verið að ákveða hvaða spilarar var að spila, en markmiðið var að á þessu Evrópumóti sem á næsta ári að þá myndu menn toppa og menn myndu þá komast áfram á heimsmeistaramót til að fara að keppa heimsmeistaratitil. Já, það markmið. Og það það sem við erum búin að vinna að sko, svo leys að öll okkar skref hafa verið skref í þá átt að toppa í raun og veru þá þarna 2026. Raunhæft, Maggi? Já, absolutt. Ég trúi því að við munum gera það. Já. Þetta gríðarlega spennandi. Ég finn alveg hvernig ég bara æsist upp hérna núna með 2 vikna fyrirvara. Ég hef alveg ótrúlega gaman að ég fylgjast með. Bara svo fólk viti það er náttúrulega bara endi í topp 7 á Evrópumótum. Já. Og einmitt. Ekki þú ekkert í topp 3. Nei, einmitt. En ég hef alveg rosalega gaman að fylgjast með ykkur og þegar þið eruð ekki sko á BBO, þegar maður ekki að horfa á spil fyrir spil, þá maður alltaf að rífresa skortöfluna og maður búin að skoða spilin hvernig það liggur og svona og ég svo heldtekinn að hérna konana engu sambandi við mig og það alveg slatti af fólki sem að sko hérna algjörlega bara að snýst allt þetta. Já, sko, það sem við höfum séð bara til dæmis í þessum beinu útsendingum sem við erum með á BBO við erum að sýna þá frá einu leik það þýðir að vera að senda frá 2 borðum að við höfum verið að sjá sko allt upp í 1000 manns að fylgjast með á þessum 2 borðum svo að maður hefur oft verið bara mjög hissa á því sko því líka fjöldir að fylgjast með þessum útsendingum.
Maggi, ég veit ekki hvort það má segja að gangi þér vel en ég ætla nú samt að gera það gangi þér og þínu vel og hérna á Norðurlandamótinu fyrst til að byrja með krefjandi verkefni og vonandi bara er það rétt sem Matthías segir að ef hlutirnir falla með réttum hætti þá gætum við aftur orðið Norðurlandameistarar svolítið síðan við hérna náðum því og Matthías Imsland, kærar þakkir fyrir hérna öll þín góðu störf og fyrir að vera hérna með Magga og líka vera gaman að heyra svona hvernig þín forsaga var í britsinum og þökkum fyrir hennar þátt, ég veit eins og í fjölskyldu minni að konan og mamma og pappi þau horfa á þetta alveg og finnst það mjög skemmtilega þáttu þó þau spila ekkert mikið keppnisbritt sko. Já, gaman að heyra. Matti segir sko að það séu 20.000 Íslendingar sem að kunna í manngangin í britsinu. Þetta er stór hópur. Já, svo margir sem hafa sko á lífstegni bara í kaffistofum eitthvað mann, lært svona smá manngangi. Já. Alla sem ég hef heyrt að fólki mjög ánægð með þátt hjá þér. Frábært, takk fyrir og þakka þér fyrir komuna, Matthías. Takk. Og þættinum þá lokið hjá okkur í kvöld, kæru hlustendur og áhorfendur. Rauðaborðið verður hér aftur klukkan 8 annað kvöld. Rétt aðeins að minna á það að ef þið eruð aflögufær og hafið ekki gert styrktaraðilar eða áskrifendur, þá getið þið farið inn á vefslóðina samstöðin.is, hakað þar við flippa sem ástendur áskrift og fyrir aðeins 2750 krónur eru þið orðnir eigendur þessa fjölmiðils sem að hefur notið vaxandi velgengni á Íslandi. Það verður bara að segja eins og að þannig er það og þökk ykkur og hvað þið eru duglega að tala vel um okkur, dreifa efni og styrkja okkur. En ég heiti Björn Thorlaksson, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.